velkomin að Rauðaborðinu, fimmtudaginn 13. mars. Það lífleg umræða hérna við borðið í kvöld. Við höfum von á mjög mörgum gestum. Við erum ekki mjög mörg í spyrjendahlutverki vegna veikinda, en ég spyr og spyr eins og ég get og fleiri. Undir lok þáttarins þá fæ ég Elínu Öglu Brím, þjóðmenningarbónda og heimspeking. Hún segir okkur frá reynslu sinni af Ströndum og úr Árneshreppnum og hvernig eiginlega hún áttaði sig á því hvernig svo polarisering sem að hún upplifði í umræðunni þegar að stóð til að virkja á svæðinu, og sumir töldu að það væri verið að bjarga byggðinu og aðrir væri verið að rústa byggðinni, hvernig svo polarisering eiginlega skýrðist með nýjustu svona heila kvela rannsóknum. Hún setur þetta í samhengi fyrir okkur hérna undir lokin. Þar á undan þá ræði ég við svona mannréttinda fréttaritara okkar við Rauðaborðið. Það Arna Magnea Danks, leikona og mannréttindaaktivisti. Hún kemur og segir okkur frá nýrri mynd sem heitir Ljósvíkingar og hefur farið sigurför heiminn, sem hún leikur í. En við tökum upp þráðinn í umræðinni svona transmálefni í trumpismannum og eiginlega, já, það hræðilegu árásir. Og svo ræðir hún líka umræðinni á Íslandi sem hefur bara orðið svona mun meira hatursfull eða mun meiri haturs orðræða bara síðan í október. Það hefur verið einhvers konar grænt ljós gefið á óhefta hatursorðræðu, bæði á samfélagsmiðlum eins og hún segir okkur frá, en líka eins og með bara þessari fasísku sveiflu í Bandaríkjunum, og eiginlega birtist í umræðu kvennagöngu og kvár sem var haldin hérna á alþjóðlega kvennadaginn 8. mars. Ég ræði við slæðaþráðin til Ísafjarðar. Þar svona mjög áhugavert verkefni í hættu. Það heitir Gróandi. Hildur Dagbjört Arnardóttir fer fyrir verkefninu. Þetta svona samfélagsverkefni og bara stórmerkilegt að heyra af því, en skipulagslega séð þetta verkefni og þetta svæði þarna í hættu, og hún segir okkur eiginlega frá því hvað í gangi þarna á Ísafirði. Og það hægt að sendili mitt athugasemdir í samráðsgátt þangað til á miðnætti í kvöld, þannig að það svolítið í húfi að fylgjast með. Sigurjón Magnús Egilsson ræðir við Helga Gunnlaugsson, afbrotafræðing tálbeitur í tilefni að gefnu tilefni og vondu tilefni vegna hræðilegra glæpa á Íslandi. Og við heyrum síðan í 2 formönnum hópa innan Sósíalistaflokks Íslands. Það hefur verið svona svolítill óró í gangi og endaði með því að það komi fram opinberlega í gær ásakanir, og þær mæta hérna María Pétursdóttir, formaður málefnastjórnar, og Sara Stef Hildar, varaformaður framkvæmdastjórnar, og ræða við mig stöðuna í flokknum, og við ræðum aðeins það bara svona, þetta svolítið flókið að greina þegar það eru ásakanir á bæði einelti, líka andlýðræði, og hérna Sanna Magdalena Mörtudóttir ætlaði að mæta og koma í samræðina til okkar, en hún festist eiginlega á fundi og við vorum búnar að afgreiða málið, en sannarlega ekki afgreiða málið. Þetta mál þarf að ræða þetta betur, en einnig boðaði ég Karl Hléðin eða baðan að koma, en við vorum þannig 3 að ræða þetta mál, og það væntanlega byrjun á samræðu sem að vonandi verður bara farsæl fyrir vinstri hreyfinguna á Íslandi. Ég heyri í Lexí Líndal, plötusnúði og listakonu, og Mána Emmerich Primmel, leikara. Þau ræða reynslu sína af endurhæfingu sem heitir Janus og var í fréttum að ætti að loka bara í vor. Fjárveitingu vantar og eitthvað vantarlega skipulagsklúður, og þar mitt má líka láta til sín taka sem borgari og skrifa undir áskorunum að þessari
endurhæfingu verði ekki lokað. Þarna 25 ára merkileg reynsla af því að vinna með ungt fólk og með ungu fólki með svona fjölþættavanda og sérstaklega einhverfu. Þetta eiginlega einstök endurhæfing þarna á ferð og margt starfsfólk sem bara á heimsmæli kvarða sem að þá og unga fólkið fer á göttuna, þannig að þetta svona svolítið alvarlegt mál. En við heyrum hérna fyrst í Magnúsi Helgasyni, sagnfræðingi og Friðjóni R. Friðjónsyni, borgarfulltrúa. Þeir ræða við Gunnar Smára Donald Trump, hvernig hann að breyta Bandaríkjunum og pæla í því hversu mikla breytingar hægt að gera og hvort að það muni hugsanlega ganga til baka í næstu pólitísku sveiflu. Þannig að þetta sé svona fasísk sveiflar sem að einhver leyti gangi til baka. Svoleiðis að við tökum á ýmsu hérna við rauða borðið ekki fara langt við aðeins tökum smá pásu og síðan byrjar dagskráin. Ég heiti Oddný Eir og með mér í útsendingunni Laufey Líndal Ólafsdóttir. Takk. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Þarftan að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Þá komið að föstu lið hérna við rauðaborðið, það að ræða Trump. Við erum alltaf að reyna að skilja hvaða áhrif hann hefur. Við höfum mikið rætt áhrif hans á öryggismál Evrópu og íslenska öryggisstefnu og heimsmálin, en okkur langar núna aðeins að horfa til hvaða áhrif Trump hefur haft á bandarískt samfélag og hvaða áhrif hann getur haft. Og hingað eru komnir miklir áhugamenn bandarísk stjórnmál, Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi og Magnús Helgason, sagnfræðingur. Verið velkomnir. Hérna, bara í morgun, þá voru 2 fréttir. Annars vegar var frétt af því að svona skilorðs eftirlit manneskja var látin fara fyrir þær sakir að því að hún sagði að hafi ekki veitt Mel Gibson byssuleyfi, en hann hefur verið dæmdur fyrir heimilisofbeldi og ég held að allir viti það að mesta líkur til þess að skotvopnum sé beint gegn annarri mannesku inn á heimilunum. Það við kannski heyrum meiri fréttir af annars konar morðum, að það var það algengasta og kannski skiljanlegt ef á að banna mönnum sem hafa verið dæmdir að fá skotleyfi, byssuleyfi, að það var kannski helst í þessum flokki. Og svo var önnur frétt að maður sem hafi verið í forsvari fyrir mótmæli í háskólalóð, grænakortið, innflytjandi giftur, makinn var bandarískur, vísað úr landi, vísað landi. Þetta hljómar svona eins og, ég leit að segja það sko, þetta hljómar eins og uppgangur nasista í Þýskalandi, þar sem að menn missa líðréttindi sín hægt og bítandi og það sem verið að skilgreina að þú hefur rétt út frá því hvort að það sé hvort að afstæð því sé óamerísk, maður hefur verið að heyra það hugtak aftur sem var mikið notað á McCarthy-tímanum og það sem óamerískt verulega skilgreint eftir því hvort þú sért hliðhollur Trump eða ekki. Ríkið það ég og óvinir mínir eru þá óvinir ríkisins. Ég hef stundum pröfað hérna þegar ég að tala við fólk og stundum er maður að spyrja og stundum kasta maður bara ykkur fram svona til þess að ýta undir umræðu og ég pröfa svona undanfarið að segja, erum við kannski bara einum þinghúsbruna frá fasisma í Bandaríkjunum? Já, þetta eru stór spurningar. Já. Við erum þar, við erum þar. 7. janúar var gerð tilraun til þess að kveiki þinghúsinu getur við sagt. Þannig það er nú eitt af það sem áhugavert. Sagan alltaf endurtekur sig aldrei akkúrat.
En það alveg ljóst að sko, ég held að það sé flestir sem þekkja sko, sögu millistríðsárið í Evrópu heyri og sjáu svona ákveðna tóna. Það er bergmál. Já, og það sko, það svona samhljóm... Vók er hljómar eins og andu nasista á svona frjálslindi væmalífisins. Já, það eru... Nákvæmnis. Já, þannig að það sko í heimsmálunum svona óviss að það upplaust einhvern veginn viðtekina gilda og kerfa og allt þetta og það þinghúsbruni og segir 7. janúar, hvað var það annað en einhvers konar svona þinghúsbruna moment. Sko, hvernig þetta allt sem hann endar, það svo, kannski sko, óþarfi, það er ósnemmt að ræða það núna hvernig þetta endar, því við vitum ekki hvernig þetta endar og millistríðsárin enduðu mismönd eftir hvar maður var í heiminum. Þannig að millistríðsárin eru bæði tímabil uppgangsnasisma, þau eru líka sko, tilurð velferðarkerfisins á Norðurlöndunum. Og í sko, svona krísu eins og Bandaríkin eru að ganga gegnum í dag, augljóslega, að þá sko óvíst það hvað kemur út úr henni. En það alveg klárt mál að sko repúblikanar telja sig að þeir sem styðja Trump telja sig vita hvað komið út úr þessu og þeir eru að búa til þá Ameríku. Og það kannski sko ýmislegt við þá Ameríku sem mönnum finnst líkjast óþægilega mikið því sem þið sjá millistríðsárunum í Evrópu. Hvort að það síðan verður og augljóslega menn endurskapa ekki fortíðina heldur búa til eitthvað nýtt þannig að sko, hvernig hinn trumpíska Ameríka mun líta út svolítið erfitt að segja. En þetta er samanlega í Magnús að ástandið þannig núna að því að hver nútími óléttur á mörgum framtíðum og við erum alltaf með svona í huga svona hvert þróunin getur leitt. Nú erum við komin í þá stöðu að við verðum líklega bara að víkka hugmyndir okkar hvert þetta getur leitt. Jú, aftur, ég meina það sem var óhugsandi fyrir 2 árum allt í orðið hugsandi. Alveg, og ég meina það það sem merkilt finnst mér við þessa sko stundum. Ég held að við allir sem erum að fylgjast með bandarískum stjórnmálum sko, og höfum verið að fylgjast með bandarískum stjórnmálum í einhver tíma séu sko sammála það að sko, það var greiðlega mikið við bandarísk stjórnmál sem að gati einhvern veginn tekið sem vissu. Maður vissi svolítið hvernig svona hluti spiluðust út, svona hafaði spiluðust út, svona virka hlutin í Ameríku. En það ekki lengur. Þannig að sko svona þess vegna sko að spá fyrir á framtíðina byggt á fortíðinni núna dálítið erfitt af því að það búið að svo mikið af þeim reglum sem gildu hefur Trump sannað að gilda ekki lengur eða þá að hann hefur með einhverjum hætti afnumið þær, getur við sagt. Já, meina það sem að, eins og segir, það sem margir held að vera óhugsandi að Trump gæti komið tilbaka eftir 7. janúar 2021 og svo margt hefði gengið á og þessi dómar, ég menna hann með 34 dóma á bakinu og svo framvegis sko, þannig að allt þetta væri óhugsandi að hann gæti nóð endurkjöri, hann gæti gert þetta og gæti gert þitt. Það sem að sko það sem að það auðvitað svo margt forvitnilegt í hvernig þegar maður reyna að lesa í aðstæðunar. Repúblikanaflokkurinn ekki einn flokkur, ekki frekar heldur en demokrataflokkurinn. Meiri segja Trump og makarhreyfingin ekki ein hreyfing, ef svo má segja. Við sjáum sko hatrömm átök milli Musk og svona tech bros billjónerana og síðan sko Steve Bannon og svona Ameríka fyrst þjóðerni, svona kristilegir þjóðerni sinnar sem að vilja hvít Bandaríki sko. Og vantreysta öllum og þau eru reynda líka mjög sko svona svona afturhaldsleg sko, það inn í þeim hópi eru menn sem að sko syrgja það að konur hafi fengið kosningarétt, finnst að konur að karlmenn eigi að fara með atkvæði fyrir fjölskylduna og bara tala opinskátt það. Og það sést vel líka á því að núna féllu 2 dómar gegn Trump-stjórninni í Hæstarétti. Og það voru 2 dómarar hægra megin, John Roberts og Amy Coney Barrett sem að dæmdu með minnihlutanum. Reiði makarhreyfingarnar hefur eingöngu beinst að henni. Eingöngu. Hún sé svikari,
hún sé einhvers konar jafnréttisráðning og þar að leiðandi ekki hæf til þess að sitja í réttinum, hún eigi að segja af sér. Hún brosti ekki nógu fallega til Trump þegar hann hélt ræðuna í þinghúsinu núna daginn og það allt svona þú veist, þetta kemur úr einhverju átt sem að okkur sko fjarlæg en þetta lifandi í Bandaríkjunum og vegna þess að myndist á öryggismálin líka upphafi. Inn í Repúblikanaflokknum og Repúblikanaflokkurinn ekki sami Repúblikanaflokkurinn við þekktum fyrir 10 árum síðan eða 30 árum síðan. Inn í Repúblikanaflokknum sko sterk öfl og stór hópur manna og kvenna sem að sko vill út úr NATO og vill bara Bandaríkin sko einangri sig á alþjóðavettvangi. Það 2 ár síðan að 48 þingmenn Repúblikanaflokksins í fulltrúadeildinni kusu með því að hætta öllum framlögum til NATO. Það næstum því helmingurinn af öllum þingmönnum það fjórðungur af öllum þingmönnum Repúblikana. Þannig að það hafi gerst ætti að segja manni og sýna manni að hvað mikið hefur breyst. Og við okkur hættir alltaf til þess vegna þess að við byrjum kannski að lesa bandarísk stjórnmál og fylgjast með þeim þegar Reagan var, eða þegar Bush var, eða Bush yngri, eða whatever. Og hugsum bandarísk stjórnmál... Johnson var, svo að ég svo gamall. já, einmitt. Og okkur hættir til þess að hugsa það eins og þegar við kynntumst Bandaríkjunum. Og hugsa Bandaríkjunum eins og þú voru eins og þau alltaf að breytast. Bara það eins og núna komnir menn eins og Elon Musk og fleiri sem svo stjarnfræðilega ríkir en hafa bara orðið svona stjarnfræðilega ríkir á síðustu 10, 15 árum. Minna, hvað langt síðan að Facebook kom á vettvang? 15 ár? Já, en 18 ár núna. Já. Þú veist, og það 15 ár síðan að sko Zuckerberg var svona ríkur. Þú veist, þetta allt svo nýtt í sögunum og þessir hópar núna hnykla vöðvana á hennum pólitíska vettvangi. Þetta segja þeir hafið völd sem að við kannski ekki séð áður. Nei, já, og við hefum ekki tekið til að hafa aðrir haft þau völd kannski. Það hefur líka fengið að komast upp að þú nefndi Facebook hefur fengið að kaupa upp samkeppni og eitthvað lera sem hefði verið óhugsandi bara 1960. Það hefði verið stoppað bara. Repúblikanaflokkurinn stofnaður af hluta til að vegna sko það svona peningarnar á bakvið Repúblikanaflokkin 1860 og á 19. öldinni iðnjöfrar í Norðausturíkjunum. Og þannig kemur fjármagnið og svona pólitíska kapitalisma stefna og kapitaliska stefna þeir náttúrulega ekki til lengur þessir iðnjöfrar þessir framleiðslan all meira og minna farin þannig að og komin í einhver aðrar hendur sko. Þannig að eitt nefnilega sem áhört í því sem friðunartalum sem sko, það margt sem hefur verið að breytast í Bandaríkjunum og sko sumt af þessu eiga sér sko stuttar sögur aðra langar. Með sko þessi pólitísering svona captains of industry getum við kallað það, svona manna eins og Zuckerberg og Elon Musk sem svona sko seinasta útgáfan af svona sko Rockefeller og Carnegie. Já, en sko að því að hugsa það miðja 20. öldina þá draga fyrirtæki og stjórnendur fyrirtækja sig svolítið sko út úr pólitískum átökum og það svona svolítið svona almennt samkomulag sem sagt sko hvernig samfélagið á að vera og hvert að að stefna og sem sagt atvinnulífið skiptir sér ekki mikið af þessu. Það byrjar að breytast þegar á 7. og sérstaklega 8. áratugnum í aðdraganda sko Heritage Foundation sko seinni bylgja af hugveitunum fer að sko vaksa og sem leika sér stórt hlutverk einmitt í risi Reagan það að það fer að fjölga sko svona pólitískt radikal og aktífum auðmönnum sem fór að leika sko stærra hlutverk og hlutverk þeirra hefur síðan farið vaksandi og hefur sko sérstaklega blásið út núna allar senstu árum. Og þannig að það sko þessi kókbræðurnir voru svona dæmi sko þetta í upphafi þessar aldar, fyrirferðamiklir auðmenn sem eru að fjármagna róttækar hreyfingar á hægri vægnum og það hefur ekki verið sambærilegar hreyfingar vinstra með. Þannig að vinstrið hefur notið góðs af sko legacy funds frá þessum auðmennum 19. aldar en Rockefeller Foundation og þarfningotin sem fjármagna svona sem sagt liberal og frjálslynd og vinstrisinnuð málefni og hreyfingar. Vinstrisinnar og bandaríska mælikvarða.
Já, ég semst í bandarísku stjórnmálum. Ég verð bara að taka það fram. Augljóslega, sko, við erum að tala um bandarísku stjórnmál og hvar ásinn liggur fyrir eftir samfélagi og hvað mál skilgreinast hvernig, sko, en já, semst vinstri sinnaðir og en þannig að það hef ekki verið sko svona fyrirferða miklir róttækir auðmenn á vinstri kantinum og þeim hefur núna fjölgað greiðlega mikið á hægri kantinum og það er mjög áhugavert sko þetta að svona sem við getum kallað corporate America var sko getur við sagt studdi við bakið á mjög dyggilega þeir eru svona heimsmynd í einhverjum skilningi sem demokrataflokkurinn var fulltrúi fyrir sem var svona þessi liberal fjölmenningar Amerika sem að sér í sjónvarpinu það sem er sko Amerika var orðin litblind og þessi Amerika hún birtist hvað skýrast með sko í valdatíð Obama. Bandaríkin kjósa fyrsta blokkumanni sem forseta og það er svona menningarlegt moment í Bandaríkjunum og það virðist vera að bara menningastríðin sem hefjast á eftirstríðsárunum þegar að það byrjar sko andspyrna gegn afnámi aðskilnaðar í Suðurríkjunum og kvenréttindahreyfingin og síðan aðra baráttarhreyfingar minnihluta hópa samkynhneigðra og sú bylgja heldur síðan svolítið svona áfram stöðvu en það gegn henni allan tíman þetta backlash og það eru menningastríðin sem repúblikanir eru búin að heyja síðan þá og hafa blossað upp með mismiklum sko þunga í kringum mismunandi mál hvort það eru þungunarof eða fánin eða byssulögin eða hverju sinni. Jákvæð mismunum og þetta. Já, en jákvæði mismunin hefur enda sko verið ekki mjög framanlega vegna þess að það hefur verið frekar alveg þá eru að tala jákvæði mismunin það er affirmative action þannig að þeir sem ekki kannast við það kom svolítið í þessum að Friðjón var að vísa til í gagnrýninni á konuna í Hæstarétti hún hefði fengið að fljóta inn að hún væri kona en þetta hefur verið stórgreindir karlar og ekki lent í þessu af því að til þess að þá hefur stærstu hluti Repúblikaflokksins líka og sko hægrimenn verið sáttir við jákvæði mismun eða affirmative action. Það hefur ekki verið svona on the chopping block eins og maður getur sagt sko. Og það er það sko núna en það sem ég var að segja þetta. Það er þessi eins og það sé sko þessi frjálslynda Amerika stendur með pálmann í höndunum eftir fjármálahrunið í valdatíð Obama og það er tilfinningin svolítið ef maður sko að fylgjast með bandarísku stjórnmál og umræðu svona og sérstaklega eins og menningarstríðina þá var það á þeim tímapunkti að þau væru búin daldið. Men það er sko hægrið búið að tapa þessum menningastríðum af Amerika 7. áratugarins þar sem sko pappi vann úti og kom heim og allir hlýttu honum og kona var að taka tilbúin með Martini og matinn úr ofninum og krakkarnir og allt þetta sko svartir þekktu sín sessi já, hún voru ekki að yppa gogg og eitthvað sko svona hlutinu voru svona svolítið sko þessi Amerika hún var búin og hún myndi aldrei koma aftur og þetta var svona kjarnin í Obama-árunum var þessi tilfinning dálítið mikið og svo kemur Trump sigrar Hillary Clinton og flestir á vinstri kantinum upplifðu það sem einhvers konar sko þetta er bara flúk, þetta er einhvers konar það er eitthvað sem fór úrskeiðis og svo fer af stað svona eltingarleiku hvað fór úrskeiðis og menn hengja sig á nú það var þetta eða það var út af þessu heimsótt ekki Michigan, kostningastjórinn var alltaf ungur já, eða rússar voru blandað sér í kostningadóru og það getur verið að þessi allt saman rétt sko hún var svo óvinnsæl akkurat, hún var kona, það var annað sem var stórt mikið vandamál sko, þetta er allt út af Bernie Sanders var fyrstu til þess að kalla hana sko óheðalega og það er hans stöðnismenn hans sko en sko demokrata gáðu útstýrt af sko vandamál í burtu og horfðust ekki auðvitað og trúðu því áfram að þeir væru fulltrúar fyrir sko ekki bara einhvern veginn svona sko rétt tæpan meiri hluta sem þeir mundu vera með að það væri ekki búið að gerrymandera öll sko kjördæmi að það er sko ástæð fyrir að vera ekki með örgan meiri hluta þinginu var svo að repúblikanar voru að svindla með því að gerrymandera sko kjördæmi og það er heilmikið kannski til í því en stóri mistök þeir var það þeir trúði þeir voru líka fulltrúar fyrir sko stóran þöglan meiri hluta og komandi kynslóðir og yngri kynslóðir myndu kjósa þá þannig að næstri kosið, þá væri meira af þessum gömlu fúlu köllum verið dauðir og verið komið nýr kjósendur, fólk verið orðið upplýstara bara framrástíma sögunar, gerða verkum að þeir hlitu og svo kemur ljós þeir hafa það ekki. Þetta væri fjörbröt hvíta meirihlutans vegna þess að ef við horfum svona 10, 15, 20 ár fram í tíman að þá verða hvítir konur í minnihluta í Bandaríkjunum. Akkurat, það er bara destiny. Það er svona, já,
svona white anglo-saxon protestant vera komin í minnihluta. Þessar breytingar sem að Magnús var að lýsa var óhjákvæmilegar, það tilheyrir framtíðinni í mörg dæmi sem var alltaf nefndi, menn að sjáum bara eins og Texas sem er rautt fylki, en skoðu borgirnar eins og Houston og svona, það eru allar á demokrata, þannig að það er bara eftir því sem að fólk flyst úr sveit í borg, eftir því sem að henni gömlu deyja og nýjir koma, eftir því sem að innflytjendur halda áfram að koma hingað, þá mun okkar afstaða hvernig samfélag að vera verða ofan á. Svo reyndist ekki vera. Ég held að það sé þetta að demokratin trúðu að vinstrið, demokrataflokkurinn, frjálslyndir, ég veit ekki. En þetta segja að þeir hafi ekki barið þá fyrir þessu og hafi verið latir og þess vegna hafi Trump náð tækifæri, eða var þetta bara einfallega mislestur á því hverja væntingar Amerikana eru til þess hvernig samfélagið er? Ég held mislestur. Já, ég held að það sé rétt og að mörguleyti og þetta sé svona, þetta eru margir samverkandi þættir. Þetta er það að raunlaun höfðu ekki hækkað og svona og hvít lágstjætt hafði bara ekki fengið kjarabætur nema í gegnum tilboð hjá Walmart í 20 eitthvað ár. Lífslíkur þeirra hafa lækkað sko. Lífslíkur lækkað og ópíóðafaraldurinn og fentanylfaraldurinn og allt þetta hefur bara riðbeltin halda áfram að riðga. Já, og verið skelfilegt. Ákveðin hroki í svona þessari frjálslyndu menntuðu yfirstétt það að þeir geta bara haldið áfram. Það er alveg rétt að við eigum að virða réttindi transfólks 100%. Ég er algjörlega þeirra skoðunar. En það var augljóslega mjög erfitt fyrir mjög marga að kyngja að hleypa transkrökkum inn í íþróttir. Þetta er 0,00% af krökkum í menntaskólum í Bandaríkjunum sem eru í þessari stöðu. En þetta er blásið upp eins og þetta sé stórkostlegt vandamál að einhverju strákar sem eru konur sem voru, stúlkur sem voru strákar og eru trans, að þær séu að misnota aðstöðu sína til þess að komast á verðlaunapalla. Þetta er ekki stórkostlegt vandamál, en þetta er gert í fjölmiðlum og sérstaklega fjölmiðlum svona eins ýkta hægris sem eitthvað stórkostlegt vandamál. Og líka vinstramegin sem að hafa raunverulega fallist að sumiliti á það að hafa transmálin á oddinum í mannréttindabaráttunni, þó svo eins og þú ert að benda á og við getum að séð það bara í Hagstofunni að þetta séu ótrúlega lítill hópur miðað við umfang hans í umræðinni. Já, og og þú veist, og ég held að það sé ákveðin mislestur síðan sveiflast pendullin alltaf með einhverjum hætti. Hann gerir það sko. Ég held að það er líka eitt eins og það sem ég held að það sé kannski mikilvægast í þessari umræðu. Þannig að líka við séum ekki að stöðugt að ræða einhvern veginn transmál. Það sem skiptir máli og sem þau eru hluti af. Og ég held að partur af vandamálum í Bandaríkjunum er þetta, að það er verið að rífast hluti sem snerta á endanum fyrir það fólk sem þau snerta vissulega gríðarlega mikilvæg, en eru ekki stóru málin í stóra samhenginu sem eru vaxandi misskipting, fátækt, raunveruleg vandamál sem snerta ekki bara einhver örfá prómil eða fáum prósent heldur 90%. Það byrtist áhugaverð könnun í New York Times núna í febrúar þar sem að var farið eftir á og skoða hvað fólk hvaða mál fannst fólk vera mikilvægast og hvaða 5 mál voru það sem að demokrata stóðu fyrir og hvaða 5 mál voru það sem að republikana stóðu fyrir. Það var almenningu að segja til hvað flokkana stóðu fyrir. Já. Og þetta var stórkönnun og af þeim 5 málum sem að almenningur taldi demokrata standa fyrir var bara 1 sem að þau töldu vera mikilvægast meðan að republikanar voru með 3 af 5 og stærsta var economy því að maður hugsaði, og ég skal alveg viðurkenna það, ég fjalli þessa gryfju líka, ég hugsaði, konur, það getur ekki verið að konur kjósi republikana í þessu ástandi sem er. Það er búið að afnema rétt til þungunarrofs í aðgengja þungunarrofi í 26 af 50 ríkjum.
En svo það bara þannig að sko, þú þarft að fara út í búð á hverjum degi eða sem þetta í hverju viku og kaupa í matinn. En þungunar á að vera eitthvað sem að gerist sko í verstafalli einu sinni tvisar á ævinni og á ekki að koma fyrir þig og alls ekki að koma fyrir dóttur þína. Þannig að hérna... Og líka vonandi aldrei, þannig að fólk er kannski hugmyndur að þurfi ekki að lenda í því. Einmitt, og þannig að þess vegna var þetta ekki hluta þeirra svona... Það var allir til að styrkja góður örgubætur ef menn myndu horfa raunsett á það. En það í þessu vonandi gerist þetta ekki verið mig og þess vegna er fólk til að láta það slæða. Þannig að raunveruleikin var ekki að þetta væri einhver aðstæðandi hætta fyrir viðkomandi. En það sem var aðstæðandi var það að það var allt orðið miklu dýrara heldur en var. Og þess vegna treystur Trump betur vegna þess að hann átti að sko færa þér kjarabætur. Repúblikanar áttu að færa þér kjarabætur. En sko, og svo þetta líka mjög sem hefur síðan mistekist augljóslega en það, svo verður mann fyrir sem með sko kjarabætuna sem hann var að lofa hversu mikil raunverulegur var á bak við það, hvað hann ætlaði sér að gera með það, hann ekki bara að segja það. Því að sko, það annar vinkill á þessu sem síðan sko þessi, að mikið af því púðri sem við eyðum í það að ræða þessi mál, öll sömul, að fyrir þennan pólitísku leikendur eins og Repúblikaflokkurinn hérna í þessu tilfelli sem gera þetta að stóru kosningamáli, hversu mikil raunverulega, hversu mikið af þeirra áhuga raunverulega liggur þarna með það hversu mikið af púðrið þeir setja í það. En þetta virkar einhvern veginn og þannig að það virkaði gríðarlega vel að segja að Trump er fyrir hérna he is for you and Harris is for they them. Og það er voðalega fyndið en það kjarnar líka einhvern svona sannleika sko. Annar er fyrir þig en hún er fyrir einhverja svona skringilega aðra sem hérna sem er síðan einkenni yfir einhver svona elítu sem að sko sem er ekki tengslum við raunveruleikann. Og annað sem ég held nefnilega sé líka sko svolítið svona áhugavert í þessu því að ég held að sko, stór og mikilvæg partur af því sem hefur gerst er sko þetta, það er þessi hérna sigur frjálslendra í menningarstefnunum píkar í tíma Obama og við Obama tekur Trump. Og ég held að sko transmálin eru meðal annars áhugaverð vegna þess að svona meðal svona mikilvægra afreka getur við sagt Obama og sérstaklega svona undir lok kjörtímabilsins hann hefur færri sko spil á hendinni getur komið litlu í gegn af róttækum breytingum og getur gert lítið af svona róttækum til fá stór róttækskref en þá steiga nokkur svona afdrifarík og stór skref í því að útvíkka réttindi transfólk sem hann gat gert með forsetatilskipun og meðal annars að leyfa transfólki að þjóna í Bandaríkja hér. Og það eru víglínutnar og það eru unnir sigrar í þessum menningarstríðum og réttindabaráttunni af vinstri mönnum fram á sko seinustu lokametra ríkisstjórnar Obama þegar að hann getur komið þeim í gegn með forsetatilskipunum án stuðningsþingsins eða dómstóla og þetta eru sko á þeim tíma skildi maður þetta og stjórnarskyndur skildi þetta sem sko tilvæmst til þess að styrkja svona kjarnaflokksins og sko svona sem það ábyggilega gerði og demókratar virðast halda svona sínum kjarna nokkuð vel sem eru upplýst menntað fólk en út fyrir það nær það mjög illa. Getur ekki vaxið út fyrir það. Já, og ég held að partur af sko með sko að því að mikið af svona þessu fjölmenningar samfélagi sem Obama var fulltrúi fyrir og demókratar ætlaði að byggja svona framtíðar sko kosningastyrksina og það var The Rainbow Coalition að fólk kynnist þessu Rainbow Coalition mjög sko í gegnum dægurmenningun og kynnist það í gegnum sjónvarpið og kynnist það sem samsetning á leikarahópnum er þannig að það passað upp á eins og í Star Wars að það er The Mandalorian og mann er bara ekki hvað hann heitir, ég byrðist afsökunar á því sem leika mótum í fyrstu seríunni í það minnsta. Svo gerist segum það að vera transfóbisk og hún er þá, henni kanselerað. Og mín tilfinning er daldið sko svo glímukonan, að fólk sko kannski líka sér í lagi vegna þess að þetta er ekki eins og þetta séu mál sko mjög fyrirferðan miklega stór hópar að fólk kynnist þeim og þessum málum mjög mikið í gegnum einhvern veginn
eitthvað sem fjarlægt til. Við höfum að skilja af hverju menningarstríðin sem að leit svo út að væru unnin, af hverju þau eru svona ábyrjandi í dag og það kemur, er mikið vitnað til transbaráttunar. Ég var með Þorgerði Einarsdóttur kynjafræðing í spjalli fyrir svona ári síðan og var hún að fara yfir og segja mig frá frelsisbaráttu samkynniðra og bar það saman við frelsisbaráttu transfólks og það var mjög áberandi að hversu hratt henni lagalegu sigrar komu í transbaráttunni miða við hitt og við vorum svolítið að velta því fyrir okkur og ég var að spurja hana og hún tók þátt í þeim vangaveldum hvort að það var í þessu fælist ákveðin hætta á svona bakslægi að það sem að samfélagið, það var ekki beðið eftir samfélaginu í baráttunni. Það er náði gegn einhverjum árangri sem að ég held engin okkar sé að við fengja eða sé á móti en ég vitna í því sem að hún Ginsberg sagði nú Vóris veit hún sagði það að þessi dómu kom á snemma að hann myndi ekki halda vegna þess að það er svo mikilvægt að sigrar komi þegar það er komin svona einhver svona sátt í samfélaginu það, annars er hætt við svona bakslægi. Má vera að þetta að eins og þú ert að lýsa að það kemur í Bandaríkjunum og ég held að við þekkjum það sama hér að réttindin koma sumuleyti bara út frá löggjafanum. Við getum ekki vísa til þess eins og baráttu kvenna eða samkynhneigðra eða svartra í Bandaríkjunum þar sem að sigrarnir koma eftir langvarandi baráttu neðanfrá að þessi staðreynd hafi valdið því að andstæðingum mannréttinda hafi tekist að snúa baráttunni við og bent á að afrakstur allra mannréttindabaráttu og frelsisbaráttu síðustu aldar að með því að hafa transfólk á horninum og eitthvað svona sem er kallað svona vók að þá sé þetta snúa þessu við og þá er hætt við að þar fari með réttindi kvenna yfir eigin líkama staða svartra og viðurkenning á því að hópar sem hefur verið haldið niðri eða ekki haft sama framgang í samfélaginu svo áður var að hann er allt í einu lokaður allt í einu er hætt að snúa við það sem að fyrir bara örfáum árum var litið sem bara fullnaða sigur. Já, ég meina bæði Clarence Thomas og Samuel Alito hafa svona nefnt að það eru ýmis réttindi sem voru leidd síðan af Roe v. Wade dómnum séu í hættu. Thomas nefndi að vísu ekki Loving-dóminn sem að komi vekk fyrir bann við giftingum milli kynþátta vegna þess að það hefði snert hann sjálfan en allt annað var undir. Þannig að en ég held að þetta sé þetta er nefnilega mjög áhugaverð pæling það hvort að þetta hafi gerst of hratt og aftur, við viljum alltaf taka fram, þetta var ekki of hratt þannig. Nei, ekki fyrir mig og ég vilji ekki. Ég held samt sem að svarið þessari spurningu sé augljóslega já. Niðurstaða kosningarna segir okkur það. Það er ekkert flóknar en það. Og það sem að segir okkur líka, það er annað sem er í þessu er það, að þessi að mat demókrata það að þeir hefðu alltaf 90% svartra kjósenda með sér. Þeir hefðu alltaf 60%, 65% ríflega latinos með sér. En þegar í raun og veru þá eru þessir hópar, sérstaklega þeir sem eru tiltölulega nýkomnir frá Suður-Ameríku, mjög íhaldsamir í siðferðismálum. Svartir eru, og sérstaklega svartir karlmenn, eru mjög íhaldsamir þegar kemur réttindum samkynhneigðra og transfólks. Og það þarf ekki, það gerðist fyrir 20 árum þegar að var kosið það í Kaliforníu hvort að leyfa giftingar samkynhneigðra og það var fellt. Og þá voru það voru mormónar og svörtu kirkjurnar sem að mobiliseruðu gegn proposition í, núna manni ekki númeraðunni, hvað hann var 8 eða 20 eða whatever, En þetta er bara á við Afríku og það er mikil andstæða við samkynhneigð í Afríku. Miklu ríkar heldur en að ég bara flesti gerir sig grein fyrir. Ég held það sem er spennandi í þessu held ég ég held að það sé alveg augljóst mál að það er ekki meiri hluti, skulum við segja, fyrir þeim hugmyndum sem demókratar eru og
sem frjálslyndi í Bandaríkjunum hafa hvernig samfélagið lít út. Samfélagið eins og það leit út svona utan frá séð og í hugum frjálslyndi Bandaríkjumanna í tíð Obama og það samfélagið sko, sem það var að verða, það samfélagið naut ekki meirihluta fylgis og það kom í ljós eða í það minnsta og það er það sem er mikilvægara vegna þess að ég held nefnilega sko, þetta er ekki bara spurningu sko, meirihluta eða minnihluta vegna þess að þá eru að tala um 51 eða 2 og því að sko, Trump vinnur kosningarnir ekki með einhverjum yfirgnæfandi meirihluta en hann er með meirihluta. Það sem er mikilvægt í því er það að demokratarnir og frjálslyndi Bandaríkjamenn trúðu því að þeir væru fulltrúar sögunnar og það væri óumflýjanleiki í því sem þeir væri að tala fyrir. Og það er þessi óumflýjanleiki í svona ástandi eða sko heimsmálana, þessi óumflýjanleiki það hvernig heimurinn og bandarískt samfélag og bandarískt sko stjórnkerfi, bandarísk menning, hvernig allt saman virkar. Og það sé stefni sko allt í alveg eina átt og það sé að við erum fulltrúar þess. Það mætti flytja yfir á sko utanríkisstefnu Bandaríkjanna svona fram að Trump sem var það að það hlyti að vera þannig að öll samfélagi í heiminum yrðu eins og við og hægt og bítandi yrði þá uppreist í viðkomandi löndum sem myndi leiða að allir yrði eins og við. Það er veröldin sem að Trump er yfirgefa núna og segja það eru líklega bara nokkur stórveldi þarna. Það getur verið að þau séu með alls konar stjórnkerfi og við verðum bara að semja þau sem eitt af stórveldunum. Fyrsta sönnunin á því að þessi óumflýjanleiki að hann gilt ekki, það er Íraksstríðinu. En þessi óumflýjanleiki þar er það einhvern við förum þarna inn og innleiðum bara lýðræði og það mun bara vegna innri yfirburða sinna mun markaðs einhvern veginn skipulag þegar við afnemum einhvern veginn eftirlit og hleypum bara the animal spirits frjálsum og leifum fólki bara að þá mun samfélagi verða prosperous, frjálslynt og gott og afleiðingin það kemur bara kaos. Og þannig að óumflýjanleikin í alþjóðamálum hann hefur verið deginum sko ljósar það var rangt í allan tíma og það er ekki fyrir en síðan sko hins vegar 2016 með Trump sem það kemur í ljós að þessi óumflýjanleiki er líka hann er rangur þegar við lítum til Bandaríkjanna. Að Bandaríkin eru ekki stöðugt einhvern veginn unstoppably að stefna í átt að þessu rainbow samfélagi sem Obama er fulltrúi fyrir og það er ekki fyrir núna sem bandarískir vinstrimenn eru að horfast í augu við að það er tilfellið vegna þess að þeir trúði því að Trump hefði unnið fyrir einhver sko misskilning þannig að ef við myndum bara sko einhvern veginn bara rísa þeir þyrftu þessna raunverulega ekki að gera neitt eitthvað rótækt þeir þyrftu ekki að endurskoða sjálfa sig þeir þyrftu ekki að endurskoða hvert þið var að stefna eða hvers konar samfélagi vildi búa til vegna þess að þeirra samfélag væri frá náttúrunni hendi betra. Og þess vegna myndi Biden vinna þá hann færi aftur fram sko og gengja bara orða sinna. Og Trump bara hlyti bara að tapa sko. Svo við sigra Trump, það sem er síðan sko þannig að heimsmyndin sem demokratarnir hafa verið að tala fyrir og bandarískir frjálslyndir í Bandaríkjunum og svona frjálslyndir á Vesturlöndum almennt, sú heimsmynd hefur ekki með sama hætti pálmann í höndunum eins og hún taldi sig hafa. Hvað kemur í staðinn? Og ég held að sko Trump það er mjög erfitt fyrir okkur átt okkur á því hvað það er og það er eitt af því sem ég held að sé sko verkefni okkar nú næstu ár verður svolítið að reyna að sko skilja það. Það er einhvers konar ólíkarkía en það sem við fáum verður sama kaos sem við heldum við fengum í Miðausturlöndum bara núna í bandarískum innanríkismálum. Ekki með skilur nákvæmlega sömu formerkjum en sem það er bara kaos. Við vitum ekki hvað kemur út úr því. Sko, þegar við horfum á síðustu 60, 80 eða 100 ári í bandarískri stjórnmálsögu þá er þetta svona að pendulin sveifla svona fram og tilbaka og sérstaklega síðustu 50 ár með forsetakosningar þegar við horfum á það kemur alltaf ykkur sem er næstum því omvend við það sem var á undan og demokratar ég veit ekki hversu oft ég sko hortaði eitthvað niðurstöður eitthvað kosning og hugsa nú er komin bara eitthvað varanlegur meirihluti demokrata eða nú er komin eitthvað varanlegur meirihluti republikana og svo líða 2 ár og það gerist eitthvað. Ég held 2006 að þetta væri bara að demokratar væri komnir í sko stórkostleg vandræði. 2004 segi ég. Síðan kemur bara Obama fram. Og er þetta fenómen sem hann er. En sko vandi sko demokrata sem mér sýnist núna vera er að hann sko það gæti verið að það komi fram einhver leiðtogi sem getur unnið næstu forsetakosningar og maður sér alveg sko Josh Shapiro getur alveg talað þannig Gavin Newsom er svona Clinton-nest sjarmatröll þó hann sé
Ég ætla að veða Tim Walz, hann að gera sig það áhugavert, hann búið til það er bara einhver gömul Minnesota fantasía hjá þér. Nei, ég held til dæmis að Tim Walz eigi meiri möguleika en Gavin Newsom. Já, kannski, en bara þú veist, það er mér er svo gaman að fylgjast með Newsom vegna þess að hann er svo mikið bergmál af Clinton að því lindum til að hann er sakalega sjarmerandi. Það er fullt af flottum konum þarna líka, en sko vandi demokrata er síðan þessi. Þeir eru að halda kjósa sér nýjan formann DNC, eða sem sagt flokksins. Og loftslags aðgerða sinna ryðjast inn á fundin sem er í beinni útsendingu á netinu og stoppa hann í hálftíma vegna þess að demokratar eru ekki nógu traustir í loftslagsaðgerðum eða í loftslagsmálum og hæfileiki demokrata til þess að skjóta sig í fótinn þrátt fyrir hættu sem er fyrir fram að þá einstakur. Þannig að það sem að ég þegar maður er að horfa á sviðið einhvern veginn og bara eins og ákvarðanir Biden voru, hann ákvað að velja, hann lofaði að velja svarta konu sem varaforseta og það var ákveðið innanflokksmál fyrir hann. Hann lofaði líka að verða transitional forseti, hann myndi bara vera og gaf það mjög sterklega í skyn, hann yrði bara í eitt kjörtímabil. Hann stóð ekki við það. Þannig að Kamala Harris þó að hún sé impressive og kona mjög mörgu leyti og þú verður ekki öldungadeilda þingmaður fyrir Kaliforníu og dómsmálaráðherra Kaliforníu verandi eitthvað kjáni. Það er langt í frá. En hún hafði bara ekki farið í gegnum þeirri eldskírnir sem að menn þurfa að gera í gegnum prófkjör og pólitíska þáttöku sem hún gafst upp í sínu forsetaframboði áður en að koma fyrsta prófkjörinu. Og svo var hún bara svona ótrúlega bjúrokrati, það er nú annað. Demokratarnir hafa tölvöld mikið af capable bjúrokratum en ekki, það virðast republikanar hafa mjög lítið af capable bjúrokratum. Ég er ekki við, ef að Biden hefði staðið við loforðið að vera bara eitt kjörtímabil, þá er ég ekki vissum að við værum með þessari stöðu sem við hefum fengið svona eðlilegar forkostningar við hefum fengið einhvern hvítan kallmanns í frambóð og það hefði verið erfiðar að dímonisera viðkomandi sem einhvern fyrir hvíta kjósendur sem eru samt ennþá í meirihluta í Bandaríkjunum sem einhvers konar ofver. En nú erum við að tala að það eru nokkur hlutir þú byrjar fyrir hann sem eitt af þessum mikilvægu punktum finnst mér við bandarísk stjórnmál hefur verið talað tíma það að við erum búin að vera sem er að fylgjast með þessu stöðugt að horfa á þetta hlýtur að vera the great realigning moment og það þeir sem er að fylgjast með þessu stjórnmálum frá aldamótum hafa bæði séð þetta og verið sagt þetta síðan af bæði stjórnmálunum úti sem eru að telja sig vera að einhvern veginn engineera þetta realignment, að búa til varanlegan meiri hluta republikanaflokksins eða varanlegan meiri hluta demokrataflokksins og það er stöðun og það aldrei hefur þetta materialisast. Við erum búin að vera frá því að Reagan kemur inn og reisir stóra tjaldið og býr til leggur grunninn að nokkuð varanlegri forystu republikanaflokksins og endur heimtur hennar frá demokratum sem hefðu haft hann á eftir stríðsárunum að bíða eftir einhvern veginn næsta skrefi í þessu realignment og þau það er búið hins að við erum först einhvern veginn í því að við förum milli þess að það er 50 og mann finnst það stórt að breytast og það breytist ekki við erum búin að vega salt allan þennan tíma núna marga áratugir. Þeir eru byrjað að tala þegar við erum lausu Trump en ég vil tala Trump og þetta er pendul sem að sveiflast og hann sveiflast og nú er hann hérna sem Trump er hann virðist bara að vera að fara hinga hann er að fara lengra heldur en að við nokkuð tíma séð og spurningi mín var eru eitthvað takmörk fyrir því hvert hann getur farið með þetta ég nefndi þarna þessi frétti sem voru í morgun þið nefndu þarna þinghús árásina sem var náttúrulega ævintýralegt að hann skuli hafa lifað af en hún hefur eins og hann tekist að lifa á okkur svæði lögleysu og til dæmis stofnunin sem að Musk fer fyrir og er að reka opinbera starfsmenn út og suður meðal annars fyrir skoðanir sínar fyrir bara samfélagslega stöðu þetta eru ævintýralega hlutir sem er að gerast í einhverju fullkomni lögleysu
Sko, ég meina, eitthvað takmark fyrir því þessi pendúll, að því að þótt að pendúllin hafa gengið svona og lengi, þá getur bara einn daginn verið að hann bara haldi áfram í þess áttina. Já, ég held, ég bæti við þarna, við getum hugsað bæti við þarna, eðlisfræðilega mögulegt að það er mögulegt í margilega. Það er einn af þeim punktum sem Friðjón kom í það með, er þetta, það er búin að vera þessi tilhneiging og tilraun til þess að búa til þennan varanlega meirihluta og ég held að eitt af því sem Trump er að gera er mjög meðvitað að reyna að gera hann trúir því að hann sé að gera það. Repúblikanar hafa gert nokkra tilraunir til þess og þess sem Friðjón var að tala um kostnaðan 2004 þá á þeim tíma er stór hreyfing innan flokksins það að það paint the map red að við getum búið til varanlegan og þá er ráðist í það að byrja að þrýsta út of frjálslendum repúblikunum í Norðausturríkjunum og fá innskiluru sanna flokksmenn og losna við the rhinos. Þannig að þetta byltingar þegar þær farast að ofanfrá og síðan svona sögulegar pendúlshreyfingar sem eru ákveðnar ofanfrá. Það sagan finnst mér ekki benda í þá átt að þær gangi yfirleitt vel. Sagan bendir frekar til þess að þegar menn ráðast í svona stórfelldar samfélagslegar umbyltingar ofanfrá, menningarbyltingar sérstaklega eins og Trump er að standa fyrir og Dós er að gera með pólitískum hreinsunum innan embættismannakerfisins, þannig að menn þegar fólk er að lokað stofnunum sem þeir telja að séu full frjálslindar og vinstri sinnar og það er þess sem er verið að leggja niður menntamálaráðuneytið vegna þess að það er of tímafrekt að reka eða loka á styrkveitingar til hugveitna eða fyrirtækja sem þeir telja að hafi of mikla vinstri slagsí og það eru bara sendur út orðalistar, það má ekki vera þessi orð í neinu sem að kemur frá sem er náttúrulega komiskasta dæmið þetta þegar það þarf að taka niður ljósmyndir af Enola Gay vegna þess að það er of gay að vera með þetta fer út í svona komiska vitleysu en kjarnin í þessu er að það er það sem er mikilvægt er það er svona ofan frá stýrð menningarleg bylting og menningarbyltingar sem eru stýrt af ríkisvaldinu. Þær hafa ekki tilhneigu til þess að lukkast og eru yfirleitt ekki verkefni lukkulegra stjórnvalda og alls ekki frjálslynd. En það sem að mér finnst margir einhvern veginn hugsa sem svo þetta er bara tímabil Trump núna, þetta er bara eitthvað 4 ár og repúblikanar munu öllum líkindum tapa fulltrúadeildinni og eftir 2 ár eða eftir 20 mánuði eða eitthvað og þar af leiðandi mun koma ákveðin balans á það. Ég er bara ekki alveg viss vegna þess að mér finnst hann bæði vera að færa repúblikanaflokkin, mér finnst hann vera að gerbreyta repúblikanaflokknum frá því að vera flokkur frjálsra viðskipta og flokkur svona ákveðinar alþjóðahyggju í það að vera tollaflokkur og einangrunarsinnaður flokkur. Sem mér finnst vera varhugavert og ég hef nefnt það svo sem áður líka að hvað það leiðir fyrir hægrið í Vestur-Evrópu og fyrir svona frjálshyggjumenn eins og mig hvar við stöndum, ekki það ég standi með eitthvað repúblikanaflokknum eða demokrataflokknum með einhverjum sérstökum hætti en hvað verður hugmyndaþróunina á hægrivægnum þegar að sterkasta lýðræðisríki sem ennþá er lýðræðisríki þegar hægriflokkurinn þar er komin í einhver allt aðra átt heldur en hann hefur verið síðustu 80 ár. Og hvað verður evrópska vinstri þegar að vinstri í Bandaríkjunum er algjörlega hauslaust og hleypur í hringi og hefur ekkert að einhvern veginn engin svör við þegar þráttur alltaf þá hafa hugmyndirnar mikið til og svona komið ekki bara frá Bandaríkjunum en það verða til í hugveitum og háskólum og svo framvegis og en það sem ég óttast er bara að repúblikanaflokkurinn breytist í þennan einangrunna sinnaðar þennan flokk sem að og við höldum áfram í einhvers konar 50-50 þannig að við verðum Ísland verði standi frammi fyrir því að helsti bandamaður í öryggis- og varnarmálum síðustu 80 árin sé þessi 4 árin einangrunnasinnaður og vilji og það sé ekki hægt að treysta á hann með neinum hætti og næstu 4 árin þá er hann komin aftur og þá getum við aftur farið að stunda viðskipti og stóla á viðkomandi og það er bara ekki til framtíðar eitthvað til þess að byggja á. Þannig að hvað breytist með Trump? Ég meina
ef að Vance og og þau öfl og svona sem eru svona og ef bara eða kristilega þjóðernis íhaldið verður ofan á í Repúblikanaflokknum. Hvað verður þá Bandaríkin? Svo við horfum, förum aftur aðeins tilbaka og horfum á þessa deilu milli Kanada og Bandaríkjanna undanfarna vikur. Það var þegar Doug Ford sem fylkisstjóri í Ontario sagðist alltaf slökkva á rafmagninu með brósávör. Þá fórum við í hrollur vegna þess að það akkúrat svona sem að stríð byrja. Það nákvæmlega svona að einhver lítill kall, einhver staðar í einhver ríki segir, herri, ég ætla bara að slökkva á rafmagninu, ég ætla að sýna að ég stór kall eins og Trump. Svo bara byrja fólk í Minnesota og Michigan og upstate New York að deyja úr kulda vegna þess að það ekki rafmagn og þá sendir Trumpin skriðdreka og ég ekki að segja, þú veist þetta Þetta þingúsbrunnin sem ég nefndi Já, þetta ýktasta myndin og við verðum að horfa á og ef við ætlum, það til einskins að horfa á sviðsmyndir þar sem allt í ljúfa löð við búumst ekki til varnar eða við tökum ekki, ef við höldum að við allt verði í lagi alltaf, þá kaupum við ekki tryggingar. Þannig að, og þetta ekki einslag fyrir tryggingafélögin en þú veist, við verðum að gera ráð fyrir einhvers konar sviðsmyndum þar sem allt fer á versta veg og ef við hugsum þessa leið ekki, hvað ætlum við að gera? Hvað ætlum við að gera ef að Trump notar Ísland til þess að gera eitthvað á Grænlandi? Þú veist, það er pæling. En þetta eiginlega hennar með þingúsbrunnan. Við getum verið að ímynda okkur 11. september. Þá ef að það gerist það bara eitthvað svona þessi pendúll ykkar. Svo allt í einu fá stjórnvöld bara 90% approval. Það er bara öll sjóðin saminuð, gerð þú bara það sem þú vilt til þess að tryggja öryggi okkar. Ef að slíkt ástand verður til í ríkisstjórn Trump, þá það sem ég kalla þingúsbrunn. Þá allt í einu fær léttfasísk stjórnvöld tækifæri til þess að stroka út lýðréttindi fólks eins og Bussa mörguleiti gerði hlusti ekki að Hæstarétt. Það er bara ég held að þú nefnir 9/11, þá er líka gott að muna eftir það önnur svona óvænt, allan 2 aðrir óvæntir stórar atburðir sem eiga sér stað í valdatíma Bush yngri og það er Katarína og svo er það náttúrulega fjármálahrun 2008. Þannig að óvæntir atburðir, þeir koma og þeir breyta sögunni og það er nú eitt af því sem sagan kennir okkur. Þannig að tilraunir manna til COVID með Trump. Já, akkurat. Tilraunir manna til þess að engineera einhvern veginn framtíðina með því að ákveða það nú er pendulinn að fara að sveiflast þess átt og ég ætla að láta hann gera það. Það er sagan oft, annarkvort getur gert það auðveldara eða vinnur á móti því. Atburður eins og 9/11 gæti náttúrulega augljóslega hjálpað Trump og ef eitthvað slíkt gerist og hann spilar rétt úr því og það einhvern veginn vinnur ekkert á mótunum, þá getur við verið einum þingúsbruna frá þriðaríkinu en það getur líka katastrófurnar sem hann kallar fram eða sem skella á honum geta verið annars eðlis og geta grafið undan honum og það sem Friður nefnir líka er þetta með reglurnar bandarískar eina af stóru og mikilvæga reglunum sem lögmálun sem lærir bandarísk stjórnmál það að í miðkjörtímabilskostningunum og eftir forsetakosningum að þá tapar flokkur forsetans. Þetta bara vitum við. Og í næstu forsetakosningum að þá næstu miðkjörtímabilskostningum að þá mun með samkvæmt þessari reglu Trump missa meirihlutann í þinginu og þá fá demókratar tækifæri til þess að stöðva róttækustu málefni hans og þarfandu göttunum. Og það svona allt Hvað ef hann hunsar það? Hvað ef hann hunsar þá eru komin stjórnarskrárkrísu en svo er líka bara búið með 50 daga og hann ætlar að nota alla þess að nú er 20 mánuðir eftir að til þess að vinna hann ætlar að nota það vel þannig að það er núna manngerð katastrófa í gangi í Bandaríkjunum vegna þess að hlutabréfamarkaðurinn er í frjálsu falli út af þessu galna tollastríði Trump. Það er einn af þeim hlutum sem mun þurfa að horfast augu við efnahagsmálin. Egg eru orðin fáránlega dýr, bensín er orðið fáránlega dýrt og hann er að reyna að kenna Biden-stjórninni þetta allt saman en svo gengur það bara svo og svo. Óánægja almennings er orðin mjög mikil. En í fyrsta skipti á síðan að hann kemur fyrst inn í Hvíta húsið, hann approval ratings á hvernig stjórnar efnahagsmálum er lægsta sem það hefur nokkur sinni verið. Já.
þannig að þetta hefur alltaf verið hans sko mest styrkleiki og repúblíkana almennt það einhvern veginn fólk trúir því að þeir muni stýra efnahagsmálum betur. Já. En hann hefur miklu meiri stuðnings í Bandaríkjunum heldur en til dæmis Keir Starmer í Bretlandi eða Macron í Fraklandi. Það bara ekki hægt að líka þið saman, sko. Þetta eru menn sem eru kannski með 60% þjóðarinnar á baku sig. En mér finnst þetta tollamál og eins og ástandi núna á hlutabréfamörkuðum og bara þessi óreiða vera næstu því svona Liz Truss moment sko, að hann bara kemur inn með einhverju svona, þú veist, það ætlar að gera eitthvað eftir einhverjum 19. aldar hugmyndum það hvernig heimurinn virkar og markaðurinn hafnar því og hann umkringdur mönnum sem að skilja ekki sko, ég meina Howard Lutnick sem viðskiptaráðherra nefnir það bæði sem segir að söluskattur í Kanada og virðisaukaskattur í Evrópu sé sko verndatollar vegna þess að þeir skilja ekki, þeir vita ekki hvað sko söluskattur á þjóð sem næri yfir all landið hvað það og þeir telja að þetta sé sko og þannig að þú veist, þeir eru umkringdur fólki sem að hreinlega skilur ekki og bara, þú veist, það margir sem halda hans að tefla einhverja fjórðuvít eða skák en þú veist, þegar maður horfir samt sem maður á þetta þá þetta bara eitthvað random rugl og geðveiki. Það það sem sko, ég held að eitt af því sem stendur upp úr með Trump það að því betur sem að fylgjast með honum þá meikar þetta raunverulega minni sens. Já. Og það er auðvelt að standa þess tilbaka, píra augun og horfa sumt af þessu ímynda sér að þetta hér hlýtur að vera eitthvað stórfengleg strategi að hann sé að reyna að countera Kína eða það eitthvað svona að tryggja sér einhver sko þegar maður síðan þá þetta einhvern veginn sko allt svona hálf marklaust, kaotískt og virðist fyrst og fremst einkennast bara af sko draum, sko sín og óskhyggju og bara vitleysu. En svo gerist eitthvað eins og þú veist meikar ekki sens. Hamas skilar gíslunum Úkraína samþykkir að fara í vopnahlé og helmingurinn af öllum fágætum málmum í Úkraínu verði undir stjórn Bandaríkjanna og þvingar fram einhvers konar mögulega einhvers konar frið og kannski heldur Rússland sig á mottunni og þá bendir fólk á og segir, sjáðu, þetta var allt saman eitthvað stórkostlegt skipulag og plan og eitthvað svona. Það bara búlli. Já, það kannski best að ég bara biðja ykkur afsökunar að koma hingað að reyna að tala vit inn í vitleysuna sem er ekki hægt, en það eins og ég sagði upp að þá erum við að þetta svo mikið degla á slíkum tíma, þá oft ágætt að fara að tala þú veist, hvað geti mögulega gerst, að við þurfum að breyka hugmyndur hvað getur gerst í Bandaríkjunum til að undirbúa okkur undir það sem kann að gerast. Við erum ekki að spá því að það gerist endilega eitthvað, kannski ekki einhver pendulli bara tilbaka eins og mér heyrist þau báðu vera svona frekar á og frekar voru þá þú veist kannski meira efins. En ég þakka við kemur ég bara ætla að reynda að segja sko, ég einmitt alls ekki minna efins en fyrir, ég hef bara Mér þú oft svo bjartsýnn. Ég mjög oft bjartsýnn og ég hef mikla trú á því Ég hef ekki talað við neitt sem jafnt bjartsýnn á svona þrek Bandaríkjanna eins og því. Já, ég líti til langstíma litið en eins og Keynes bent á og þá erum við öll dauð til langstíma litið. Hins vegar ég held að það mjög mikilvægt reglurnar ekki að gilda þannig þess vegna hef ég miklar efasemdir það að við að treysta því að eftir 2 ár verði einhvern veginn búið að snúa vindóna af þessu. Það klárt mál að hann fulltrúi fyrir einhverjar alvarlegar breytingar hvað kemur út úr því þeim ekki vera að bíða eftir því að gangi yfir. Já, og tekna upp algjört skilyrði fyrir okkur sem þjóð. Við verðum að tekna upp sviðsmyndir og átt okkur á því og reyna að hugsa það svona aðeins lengra en bara eitthvað næsta skref, heldur 3-4 skref fram í tíman. Hvað gerum við ef að þetta gerist, ef þetta gerist og þetta gerist? Bara, ef við teknum ekki upp eitthvað sviðsmyndir sem að eru jafnvel óþægilegar og erfiðar, að þá fljótum við bara sofandi að feðarósi og allt kemur okkur óvart. Ég held að ég hjartanlega bara sammála þetta og þetta það sem ég held að sé mikilvæg lærdómur af því sem er að gerast í Bandaríkjunum. Bandaríkjamenn þurfa að draga þennan lærdóm. Ég held að ein af ástæðunum fyrir því að demókratar hafi ekki brugðist við einhvern veginn hart og gerðu 2016 skipuleikja mótmæli og uppistand og einhvern veginn á öllum vígstöðum sé það að þeir hafa ekki gert sér hugsað upp fyrir sér hvers konar samfélag það sem við viljum byggja saman
trúandi því að þeir sé að fara að byggja samfélagið einir, einhvern veginn á sínum forsendum og að hinir sem eru á móti með einhvern veginn hverfa af sjónarsviðinu og þeir sem eru hinum enn í sjónarsviðinu sem eru núna við völd sem sagt, þeir sjá fyrir sér að sitt samfélag framtíðar samfélagið. Það sem við þurfum að gera og báðir aðlar þurfum að gera eða við sem samfélag, það að teikna upp einhvers konar sviðsmyndir af framtíðinni sem við getum, eru raunsæðar, eru ekki bara einhvern veginn. Þetta verður af því að það því var spáð að ég hafa alltaf réttu að standa. Já, þá erum við komin á kannski alltaf umræðu sem það hvort að það sé til í Bandaríkjunum svo vettvangur þar sem að þetta samtal getur farið fram. Já, það var náttúrulega eitt sem að sýndi ræða Trump í þinginu, sýndi náttúrulega eitthvað glórulausa vitleysu þegar þú horfir á hvernig þingheimur skiptist. Já, og bæði hvernig republikanar og demokrata, hvernig demokrata létu líka. Þeir eru frekar vonlausir, Í því sambandi líka held ég að sé mikilvægt að horfa akkurat á það hvar á þessi samræða að fara fram. Eitt staður sem hún fyrir ekki fram, það á félagsmiðlum. Ein af ástæðinni fyrir hvernig þetta það að fjölmiðla veröldin hefur öll molna niður og samræður eiga sér stað í einhvern veginn kommentaþráðum á fréttum sem einhvern veginn gangi ekkit út á annað en bara það að vera ósamála. Nefn á Íslandi, þar fer samræðan fram við þetta rauðaborð hér. Og þakka ykkur fyrir að koma hingað, Friðjón og Magnús, og við munum halda áfram hérna að reyna að skilja þennan heim við rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem mannesk. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin í umræðu endurhæfingu og aðför að endurhæfingu. Hjá mér eru tveir góðir gestir. Það er Máni Emrik Prímell, leikari, og Lexí Líndal, plötusnúður og listakona. Verið velkomin og takk fyrir að koma til mín. Takk fyrir að bjóða okkur. Af því að mér langaði svolítið til að forvitnast þessa frétt þarna að þessi svona sérstaka endurhæfing sem kallar sig Janus endurhæfing, að nú verið það eiginlega að fara að loka þessari endurhæfingu. Já. Og virðist ekki fá fjárveitingu eða ekki geta gert áframhaldandi samning við virk og svoleiðis. Getið þið aðeins sagt okkur bara svona af hverju þessi endurhæfing eitthvað sérstök eða svoleiðis? Janus meira fókusa á fólk sem einhverfu, fólk sem hefur lent í burnouti, fólk sem var bara látið illa við á vinnustað yfir höfuð, svolítið fólk sem svolítið öðruvísi. Og já, Janus tekur þau inn og Janus miklu meira svona rólegri staður. Þetta listasmiðjur, þetta bara, skemmtileg námskeið og og það ekki þessi kerfisferill eins og á mörgum öðrum stöðum sem svolítið svona þú ferð hingað inn, 6 mánuður og svo hendur við inn á vinnumarkað aftur. Janus ekki þannig. Það gefa þér þinn eigin tíma til að vera tilbúin að komast aftur inn á vinnumarkað. Og þessi endurhæfing hjálpaði ykkur báðum? Algjörlega. Já. Svona, var þetta þá einmitt þessi svona ykkur andleg og líkamleg eða svona einhver endurhæfing sem að bara gerði ykkur að betri manneskjum eða þannig? Algjörlega. Já, bara gaf okkur ykkur á von framtíðina. Já, þannig að þegar að þið komið þarna inn þá eru þið svona illa stödd einhvern veginn og fannst ekki þið fá hjálp annar staðar eða eitthvað? Nei, það var svolítið kerfið svolítið brást mér persónulega. Ég hef búið að henda mér á milli, tala við þannig lækni, tala við þannig sérfræðing, tala við þarna og svo lendi ég aldrei nynnstar, þá alltaf að senda mér annað. Þannig, það komist inn hjá Janus var svolítið svona loksins, hér ég einhvers staðar og það ekki neitt stress lengur yfir ég þurfa að tala við ykkur aðra sérfræðinga og því allir sérfræðingar eru innan hús. Og hvað hvernig leið þér þegar þú heyrðir að þessu var eftir bara loka þessu? Ég bara
fór í hálfgerð sjokk, ég er ennþá að reyna að prósessa að sé í gangi. Það er alltaf svona eins og tilfinningarnar ná ekki alveg að koma upp strax, þannig að ég er bara alltaf svona frosin. Og ertu í endurhæfingu það raunverulega núna, en hún er í gangi ennþá, endurhæfingin? Já, og endurhæfingin verður þá út apríl, já. Svo bara í maí með loka. Já. Og er þá einhver önnur úrræði sem ykkur bent á sko aðra staði eða? Eina sem ég hef heyrt er að virka og taka við, en þú veist, það er enginn sem vinnur í virk sem er með þessa sömu, þú veist, reynslu og Janus hefur. Þú veist, þú ert að henda út fólki sem er frábært og búið að gera það í 25 ár, þú veist, sem eru sérfræðingar í nákvæmlega þessu. Í einhverfu, sérstaklega ekki. Í einhverfu og börnáti og að, þú veist, vera í endurhæfingu gegnum listræna sköpun og það, sko. Annað en bara eitthvað prógram sem virkar vanalega. Og það verður náttúrulega spurningi á hvað þetta fólk, þessir sérfræðingar sem eru búinir í sameiningu, búin að byggja upp þennan anda og þessa þekkingu, hvað þau þá geta, hvert þau fara. Já. Það er líka spurning. Já. Það eru bara ýmsir í svona lausu lofti eiginlega. Já. Það virðist ekki vera, allavega, ég náttúrulega veit ekki, en virðist ekki vera að þau eru að fara bara þá vinna hjá virk. Virðist ekki vera þannig. Og þá fer það bara að verða partur af virk og þetta verður undir innu þaki. Það virðist ekki vera þannig með það sem ég hef heyrt. Nú eru þið náttúrulega ekki rétt að fólki til að spyrja sko, hvernig stendur á þessu að þannig, að þið berið ekki náttúrulega ábyrgð á því, en má ég samt spyrja ykkur svona eftir það sem þið hefur kannski svona upplifað bara í samfélaginu, haldið að þessi ákvörðun sé einhver svona tæknileg, bara þú veist það er ekki til fjármagn, einhver staðar verður við að skera niður og svo leiðis, eða er þetta líka svona djúpstæður þekkingarskortur á því að það þurfi að vera annars konar endurhæfing? Ég myndi segja bara algjörlega þekkingarskortur, sko. Já, ég líka. Þú veist, eins og ég segi, ég var að flakka á milli innan kerfið sem við höfum, sko, og það er rosa lítið skilningur meira að segja hjá fólki sem vinnur við þetta daglega. Þú veist, maður fór til læknis og læknir vissi ekki hluti sem þeir átt að vita og þannig, já, ég held að sé mjög fáir aðrir sem hafa þekkingu jafn góða og Janus. Og er þetta sko margir, þetta er fólk sem þið þekki líka sem hefur notið þessarar, þetta er fullt af fólki. Já, þú veist, fullt af fólki sem basically bara fara að vera að henda út á göttuna með ekkert öryggisnett. Fólk sem, þú veist, er í 10 sinnum verri aðstæðum en ég, þú veist, sem, þú veist, kannski spjara ég mig, ég veit það ekki, en aðrir sem ég veit af bara eru búin að vera í paniki og kvíða út af þessu. Að þetta var svo mikill munur þegar þið fóruð þarna inn. Getið lýst í fyrir okkur svona hvernig var að fá þessar móttækur og semst að það væri að þið mættu allt í einu þessari þekkingu, þessari skilningi á því sem þið væruð gangi í gegnum og hvernig þið bara væruð eða hvað? Hvernig þið fungeruð og fungeruð ekki? Hvernig var svona að koma þetta fyrst inn? Munið það svona viðbrigðin eða þannig? Já, ég var mjög smeyk og því að þú veist það hefur verið mjög erfitt fyrir mig að finna úrræði sem virka fyrir mig, þannig að þú veist, ég var mjög smeyk að þetta myndi bara vera sama sagan, þú veist, ég myndi fara og enginn myndi skilja mig og að svona eins og já, ég hef alltaf einhvern veginn upplegað eins og að fólk veit ekki hvað á að gera við mig, en já, þú veist, ég fann mjög fljótt bara að þau einhvern veginn vissi nákvæmlega hvað þau voru að gera og já, þú veist, og ég var einhvern veginn, það sem fer rosalega mikið í mig með lokununa sérstaklega er að þú veist, ég er rosalega, þú veist, félagsfælin, þannig að það er rosalega erfitt fyrir mig að vera í hópum og eitthvað og mjög mikið af vinnunni í Janus snýst
að vera í hópum og mæta á námskeið og hannig. En ég gat það ekki í marga mánuði bara því að ég var svo félagsfælin og það er svo erfitt fyrir mig að vera í kringum fólk. En þú veist, einmitt vikuna sem ég heyrði að Janus var lokað, þá var ég einmitt byrjuð að fá kjarkinn til þess að fara í hópavinu sem minnst vera mjög óheppileg. En var tilfinningin þessi sko að það bara einmitt eins og segir, til eins og fólk vissi ekki alveg hvað þetta gera við þig eða svara þér eða svoleiðis. Já. Fannstu þarna bara allt í einu væri hlustað á þig? Og... Já, þú veist, svona, ég fann fyrir skilning meira en venjulega. Já, ég veit ekki alveg hvernig ég á að lýsa þig, en já. Nei, ég mitt lendi því að, þú veist, maður svo vanað því að flakka á milli kerfisins að maður bara komið nærið því með handrit yfir, sko, allt það sem að mér. Já. Þú veist, það sem ég þarf að láta þið vita, það upplýsingar sem ég þarf að gefa þér. Og bara til að vera því fæða á móti að það engin skilningur. En leið ég kemur í Janus og maður svolítið byrjar svona, ok, og núna þarf ég að segja ykkur alla söguna mína, að það var bara nóg að segja í með einhverju, búið. Það var bara, ok. Þá bara vinnum við í því. Já. Þú veist, það var ekkert spurt, ok, en hvað og hvernig funkar það í samfélaginu. En ertu virkilega einhvað það mikið einhverjur? Sem eitthvað sem ég heyri margótt og því ég er leikari, þú veist, lítilega ekki út fyrir að vera einhverjur, en þú veist. Þannig að þá bara, þið getur bara hafist handa í svona jákvæða uppbyggingu. Og er þá líka verið að vinna svona með styrkleikana, af því að náttúrulega það er oft talað eins og í svona öllum rófum og skinn rófum og þannig að þá eru náttúrulega gríðarlegir hæfileikar oft, sko, það er þessir veikleikar út af við eða bara og vanlíðan og alls konar svoleiðis, en það eru mjög miklu svona þetta sem sérkennilegt oft einhver sérkennilegir hæfileikar og fannst ykkur, Janus svolítið að vinna með það því þið talaðu listasmíðir og svoleiðis? Já, þú veist, það sem ég finnst svo öðruvísi við hvernig að höndla það þar einhvern veginn að þau fara rosalega rólega í það, þú veist, þau ekkert eitthvað að íta manni strax, þú veist, til þess að reyna að finna strax bara eitthvað, hvað ertu góð í, hvað viltu gera, þú veist, að meira svona farið meira varlega í það og þú veist reyna að vinna með manni. Við erum með stundatöflu með námskeið sem svo uppfærist á 6 vikna fresti og þú veist, og þá bara ok, hvað langar þér að gera? Þú veist, hvað hefur þú áhuga? Hérna þú veist, spila tölvuleiki með hópa fólki, hérna að fara að mála, hérna að fara að sauma, þú veist, hvað hefur áhuga? Það er ekkert eitthvað og þú verður að taka þetta námskeið og þetta námskeið og þetta námskeið, þá ertu í endurhæfingu. Já. Það er miklu meira bara svona, hvað langar þér að gera? Þú veist, sem er miklu meira næs heldur en, þú veist. Og meiri, og þið finnið þróunin, eins og segir, þú finnur bara raunverulega, þú varst alltaf í konum með hugrekki til þess að, eða sjálfstraust svona til þess að fara og vera með öðrum í hópi og svo leiðis. Já, og þú veist, ég hef upplegað í öðrum svona úrræðum, það er meira svona pressa og bara já, ég veit ekki, þú veist og þú veist, það er mjög auðvelt fyrir einhverja manneskjur að vera yfirþyrmd þannig að þú veist já, ég veit ekki. En skólakerfið þá, þið náttúrulega hljótið að hafa kannski upplifað erfiðleika eða hvað í skólakerfinu? Var mikill erfiðleiki hjá mér í grunnskóla skólakerfið algjörlega félst mér, sko. Þegar ég fyrir í mentó og verða aðeins betra en samt sama, sko. En hlutir eru víst að breytast núna, þannig að mín upplifun er svolítið gamaldags, myndi ég segja, með við eins og það er núna. En skipta það ykkur máli að fá þessa greiningu? Trúið þið að svona, nú er svo margir að segja, núna bara það er að fá allir einhverja greiningar en var það svona styrkur fyrir ykkur að fá greininguna? Ég myndi segja að það er mikilvægt að allir geta fengið greiningu eins lengi á kerfið getur grípið þau. Þú veist að hvað er pointið að vita hvað þú ert með eða svona ADHD
eða þú veist, autisma eða eitthvað þannig sko, ef kerfið svo bara að fara að gefa pappir sem segir ok, þú ert með þetta, bless, þú veist. Kerfið þarf svolítið að geta grípið fólk og hugsa, ok, ef þú ert hér með þetta, þá færðu hjálp, þá færðu aðstoð, sérstaklega með ADHD, sérstaklega í skólum. Já. Þú veist. En fannst þér það svona gott að vita að það væri einhver skýring á því einhvern veginn? Já, ég var greind þegar ég var táningur, ég man ekki alveg nákvæmlega hvað ég var gömul, en mér fannst það alveg, ég man ennþá hvað var mikil léttir að fá greininguna, þótt að allir í kringum mig voru bara eitthvað, þú veist. Já. Algjörlega, gott að vita, þú veist, að maður ekki algjörlega að missa vitið, að það eru læknar og professional sem að segja, þú veist, nei, þetta er listin af hlutum sem þú hefur, þú veist, og þá fær maður svolítið svona léttir að, þú veist, vita, ok, ég er ekki einn. Þetta er hér hlutur sem er til í bara bókum, þú veist. Og svo að það sé þá einhvers konar endurhæfing sem að virkilega er bara sérhæfir sig í því að hjálpa ykkur. Það er náttúrulega alveg ótrúlega flott að svona endurhæfing hafi byggst upp á Íslandi. Algjörlega. Og þyngra en tárum takið að því að bara vísa fólk út á götu. Vísa fólki með einu pennastriki, en það hafi nú foreldrar og er það ekki ýmsir hafa verið að svona mótmæla. Jú, ég veit að það er listi sem fólk getur skrifað undir sem var búin til bara held ég degi eftir að fréttina kom út sko. Já, svona eins og undirskriftarsöfnun. Og síðast þegar ég vissi það var 800 manns búin að skrifa undir. Það er nú hægt að benda þá hlustundum áhorfundum á að leita að þeim undirskriftalista. Já. Algjörlega. Það er á Ísland.is held ég. Já. En en þið verðið bara líka, ég veit ekki, það er takk fyrir að koma hingað og segja söguna, af því að það er svo margir sem bara átta sig ekkert á því að það sé litt munur og þessari endurhæfingu og annari sko. Já. Þannig að ég segi bara gangi ykkur vel og ég vona bara þetta að Janus muni ekkert loka. Já, sömuleiðis. Máni Emmerich Prímel, leikari og Lexi Lindahl, plötusnúður og listakona. Yes. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur frá Janus endurhæfingu og við bendum á undirskriftalistan. Ég heiti Oddný Eir og þakka ykkur fyrir að vera með okkur í spjallinu og bið ykkur að fara ekki langt hingra við ef þið eru til í áframhaldandi samræði við þetta rauða borð. Takk fyrir. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl, ég heiti Sigurjón Magnús Egilsson og hjá mér er Helgi Gunnarsson, verður velkomin. Takk fyrir. Það er var manndráp eða morð núna fyrir fáundugum og það er verið að tala um sko tálbeitur. Er það fátítt eða? Já, sko ef við tökum þessa tálbeitu, nú þetta svo sem þekkjum við hvorugur raunverulega þetta til aðstæðna eða til gerenda eða þolenda. Við höfum heyrt bara einhverjar fregnir í fjölmiðlum og það virðist að dragast að einhver myndum það að þarna gæti hugsanlega verið einhvers konar tálbeita eða minnst okkar fjárkúin og einhvern einstakling sem hefur eitthvað kannski í pókaðunni eða eitthvað á samviskunni. En varðandi svona þessa tálbeitu aðferð, þá er hún ekki mikið notuð af yfirvöldum hér á landi sko. Til þess að tökum þess bandaríkisdæmi að þar er alveg bara heimilt fyrir lögreglu að nota tálbeitur og gera það iðulega til þess að draga fram
sérstaklega svona brot, þessu kallum brot án þolenda eins og til dæmis, kannski fíkniefni en líka eins og vændi og fleira sko, að bara útbúa, dulbúa sig og narra fram brotin sko. Sjáum það svolítið í bíó. Já, sjá í bíómyndu sko, þar þetta oft bara kennt bara í þessu í lögregluskólum að nota talbeitu til þess að draga fram þessa aðila sem í á svona vettvangi. En hjá okkur, ef við tökum okkar svona lagaskilyrði, það verður mjög þröng lagaskilyrði sko fyrir lögregluna að beita talbeitu og það eru mál sem hafa komið upp hérna á Íslandi þar sem lögreglun hefur verið að beita talbeitum, til dæmis mjög frægt mál 92, það er svona kókainmál sko, þar sem lögreglan fékk brotamann til þess að kaupa kókain af öðrum brotamanni og það endaði illa og það fór fyrir rétt og það svona slapp naumlega það mál sko fyrir lögreglu að nota talbeitu að þessu tagi en það var tekið alveg fyrir og dómurinn tiltók alveg sérstaklega að það væri mjög þröng skilyrði fyrir því að beita talbeitu og það mætti alls ekki nota borgara hvað þá sakamann sko til þess að þetta fram og það er líka þyrfti að lögreglan sjálf, ef lögreglan myndi sjálf fara að vera talbeita, það væri líka svona frekar þröng skilyrði fyrir því og þyrfti að vera í ákveðnum undirning tilfellum þannig að okkar svona lagaumgjörð, hún er frekar þröng með beitingu talbeita og þetta er svona undir því yfirskyn að sem sagt við lögreglan má ekki sem sagt vera að narra borgarna til að fremja eitthvað brot sem þeir myndu kannski ekki fremja öðrum kosti og hvað þá sem sagt þá að borgarnir sjálfur fara að taka þetta og nota þetta, það eru þetta óheimilt með öllu sko, en svona mál sem hafa komið upp hjá okkur að þetta eru svona, þetta kókainmáluna 92 og síðan er kannski enn frægara mál, það er frá 8. áratugnum þegar lögreglumæðri á Suðurnesjum fékk 2 ungar stúlkur til þess að setja áfengisflöskur í skotti á leigubílstjóra sem lögreglan var handvissum að væri að selja áfengi í Battarauðamáli sko. og það mál sem sagt komst upp sem sagt að þarna hefði þessum flöskum verið plantað af lögreglunni og þetta er bara mjög alvarlegt mál þar að segja að hann var bara fór fyrir dómstóla og misti þetta starfið og ekki bara misti starfið, hann fékk dóm, þurfti að sitja inni í fangelsi sko, þannig að hann misti þá neila svona einhverju leiti og mannári og það sýnir sko að þetta er eitthvað, þetta er svona úrræði sem er mér vafasamt að vera að nota og þröng skilyrði og í þessi tilfelli var það þannig að það vera það narrabrot sem ekki hefði verið framið sko. Það er að búa til glæp Já, það er það sem er svona hugmyndin er alltaf þessi sko að lögreglan sé raunverulega að narra fram, að draga fram eða búa til afbrot sem ella hefði ekki verið framið nema fyrir tilverknað talbeitunar og þetta er ekki heimilt og bara beiting almennt með talbeitu er eitthvað svona sem telst svona vafasamt í okkar lagaumhverfi. Hvað þá borgarnir sjálfur fara að taka upp á sig sjálfur sem er sko, nú veitum við ekki hvort að það sé endilega þannig í þessu nýjasta máli en það að talað það samt en sko krakkar eða ungt fólk hefur verið að beita talbeitum er það ekki? Til að reyndar í hefndarskyni? Jú, sko, það sem við höfum verið að sjá svona undanfærið og svona fregnir að því og eiginlega komið upp á yfirborðið eru það er ungt fólk sem er að svona lokka fram, sem sagt setja svo á netið og segjast vera 14 ára stúlka eða eitthvað slíkt og leita að einhverjum sambandi við einhver eldri karla og það hafa einhverjir byttuð agnir, einhverjir kallar byttuð agnir og síðan er þeir bara einhvern veginn teknir fyrir sko. Þetta er auðvitað óheimilt með öllu og að borgarnir gerir slíkt sko og þannig er fyrstulega það kannski verið að draga fram brot sem ella hefði ekki verið framinn en segjum sem svo að þetta sé einstaklingar sem er að brjóta þessum hætti að þá er þetta allavega ekki leiðin til þess að uppræta að vera með slíkt athæfi og mér finnst einhvern veginn að við höfum svona verið kannski dálítið undanlátsum gagnvart þessu eða umburðandi gagnvart þessu vegna þess að svona kynferðisbrot gegn börnum þetta eru svona hræðustu glæpi sem hægt er að fremja sko og þá einhvern veginn finnst manni að í umræðinni þó lögreglan hafi verið að vara við þessu að lögreglan ekki taka borgarnir ekki taka lögin í sína eigin hendur þá finnst mér einhvern veginn í umræðinni verið frekar svona
eiginlega sýnt þessu skilninga einhverju leyti, eða minnst að kosti, já, þetta er ekkert óeðlilegt að þetta komið fram eða borgarnir sjálfur stíði fram og reyna að leysa þessi mál. Við veitum nú öll hvernig réttarvörslukerfið að það kemur eiginlega ekkert út úr því og þess vegna finnst mér að menn hafi ekki stíðið fast niður raunverulega að draga fram hvað þetta getur verið varhugavert, sko. Bæði vegna þess að það séu þetta geta komið fram að einstaklingar sem eru bara saklausir og eru ekkert að fara að brjóta kynferðslega á börnum eða tekið einhvern annan fyrir misskilning eða einhver sem er svona forvitnisvarari sem hefur ekkert illt í hyggju og þá raunverulega menn að vera að búa það til og síðan eru menn skotmörk. En það sem kannski er annað í þessu líka sem gera verkum að þetta er kannski enn varasamara, að það er það að þegar að einstaklingar sem hafa kannski verið dæmdir fyrir kynferðisbrot gegn börnum eða einstaklingar sem eru grunaður það, að þeir verða einhverju leyti sko tilefni fyrir einstaklinga eða hópa til þess að taka á beinlínis fyrir og berja þá eða kúa af þeim fé. Það er að segja vegna þess að þessir einstaklingar að þeir raunverulega eigi bara ekki skilið bara að fá að vera meðal frjálsra manna og þetta og eiga sjálf sér ekkert gott skilið og þess vegna verða þeir bara svona fórnarlömb að þessu tagi fyrir einstaklinga sem eru kannski ofbeldis vilja leysa málum með ofbeldi og réttlæta þetta dótt með því að þetta séu svona þrjótar að þeir eigi þetta bara skilið sko og bara ganga beinlínis í skrokk á þeim og raunverulega kúa út fé og svo framvið. Það er þarna sem maður sér líka svona ákveðna hættu sko að með tálbeita aðferð og hleypa borgurinn inn í þetta, að þarna geta þeir orðið svona skotmörka target fyrir einstaklinga hópa sem sjá bara þarna fjáröfluna leið fyrir sig að leysa bara málin með þessum hætti, geta náði í fé af þessum einstaklingum sem eru hvort sem er litnir illu auga af öllu samfélaginu og eiga ekkert gott skilið og við getum séð til dæmis í fangelsum sko, hér á landi sko, að það er ákveðin svona virðingarkerfi og einstaklingar sem hafa brotið gegn börnum, þeir eru á botninum sko og þeir hafa haft það oft á tíðum bara mjög illa vist í fangelsi og mér svona sjálfum er það minnistætt að þegar að ég var að svona byrja á minn feril í afbrotafræðinni, svona skömmu fyrir 1990, þá heimsótti ég fangelsi og fór meðal annars að Litla-Hraun og þar var einn einstaklingur sem hefði fengið mjög þungan dóm fyrir sem sagt ofbeldi og kynferðisofbeldi gegn barni sko og satt inn í þennan þungan dóm og hann var sem sagt vistaður í einangrun á Litla-Hrauni sko, þar að segja var ekki gluggi og hann umgengst ekki neina aðra fanga eitthvað slíkt sko og aðeins fangaverði og ég fór og ég tók viðtal við hann og hann bar sér bara vel, honum fannst að þetta veri bara betra og ég fór að ræða svona við hann þetta og fangaverðina og þá var þetta vegna þess að þegar hann fékk dómin og hleypt inn eða settur inn í Litla-Hraun þá var hann bara tekinn fyrir af föngunum sko. Það bara gengi í skrokka á honum og hann mætti bara ekkert fá að labba gangjana sömu ganga og við hinnir sko og það var bara beinlínis hann bara til að bjarga eigin lífi sko að þá komu fangelsisyfirvöld inn í máli og sagði þú verður bara að afplána í einangrunarvistinni og hann bara var bara sáttur, hann sagði já þetta er bara, ég get ekki verið á svo venjulega gangi því að það er bara mitt verið bara tekið svo illa fyrir. Þannig að það er svona dæmi það, svona afstöðu sko bæði þetta samfélagsins, þetta fordæmir þetta kynferðisbrot gegn börnum, en sko innan fanga samfélagsins líka að þá er þetta það lægsta að lágu og ef þeim er svona oft hleypt inn á gangana með almennum föngum, að þá er þau teknir fyrir og menn vilja ná sér niður að þeim. Þannig að í svona umhverfi sem við búum í dag, þar sem við skiljum mjög vel, þetta er einhvern veginn sko, kynferðisbrot gegn börnum, það er eiginlega ekki til verra, finnst mér, þetta er svona alvarlegasta brotið og þetta kveikir svona þessa réttlætis tilfinning í okkur öllum sko. Þannig að það er reið út í samfélaginu líka og þú veist þessu réttarvörslukerfið er ekki að standa sig sko, það er að bregðast, þú veist, það er bæðir að sko að mörg mál sem falla niður og það er ekki hægt að dómarnir eru vægir og svo framvegis, þá verða til svona eitthvað svona grassrótarhreyfingar sem segir við verðum bara að taka málinu okkar eigin hendur og við höfum séð merki það undanfarna mánuði hérna á Íslandi að það hafi verið eitthvað svona hópar og fólk og eitthvað slíkt sem er að reyna að narra þetta fram og telja sig eitthvað að vera málsvar eitthvað sem réttlætis. En í raun og veru er þetta bara
vilda vestri sko og þetta getur, þú veist, hættulegt fyrir þá sem taka þátt í þessu börnin og þetta getur rangur aðili tekin en þetta verður svona oft tíum svona réttlæting þá fyrir einhverja brothópa sem eru kannski ofbeldisinnaðir og að leita að fé sko að þetta leið til þess að féfletta. Þá vel verið að þeir menn sem að þau eru svona að taka fyrir að þeir geti kannski bara verið saklausir, þeir geta bara logið upp á atburðum eitthvað sem hafi ekki sannast. Það þessi stóra hætta sko. Það verða til svona orðurómar að þessi perri og við vitum alveg hvernig svona gróusögur og slúður og allt þetta hvernig þetta fer og þannig að það alveg klart það hægt á því að saklausu borgara verið teknir fyrir og lendi í þessari hakkavél. Þannig að það alls konar atriði sem kom upp varðandi hversu svona vafasamt þetta að það jú saklausu borgarar en það líka verið einstaklingar sem þess vegna hafa brotið af sér og tekið út sinn dóm og eru að koma aftur út í samfélagi eftir kannski einhver ár í fangelsi eða svo og eru þá búinir og eru að reyna að koma sér fyrir og aðlast og eru síðan teknir fyrir vegna þeir eru með stimpil á sér og það líka eins og við stundum heyrum bara í fúlustu alvöru í samfélaginu og alveg sjónarmið sko að menn segja, eigum við ekki að við erum með opinbera skráningu kynferðisbrotamanna að einstaklingar sem hafa brotið af sér gegn börnum eða öðrum að við nágrannarnir í okkar fína hverfi sko, við ættum eiginlega að vita af þessu svona, til þess að ef svo gert og þetta einhverja tíðkast annars staðar, til dæmis í Bandaríkjunum Megansló sko, það sem opinber skráning kynferðisbrotamanna að þar líka ákveðin hætta á ferðina því leytinu til að það einstaklingar þessi viðkomandi skráður og hann býr þarna í þessara íbúð og fleira að viðkomandi verða sem sagt á svona viðfangsefni eða viðföng einstaklinga sem vilja þá brjóta á viðkomandi, vilja sem sagt berjan eða fjárkúan eða eitthvað slíkt. Sko ef við einhvern veginn hleypum þess á stað inn í samfélagið þá erum við raunverulega sko að búa til ákveði svona vilda vestus ástand og það líka það að fyrir einstaklinga sem hafa brotið af sér eða eru mest kenndir þessu tagi að það getur meiri sko að þeir sem sagt leiti sér ekki hjálpar eða leiti sér ekki aðstór sem sannarlega fyrir hendi til þess að takast á við mála þessu tagi að þeir einhvern veginn fari inn í skel sína og komi svo eins og fá ekki raunlega kannski bót þessara meina sína við hæfi og eru kannski einstaklingar sem eru kannski búin að taka út dóm og kannski þungan dóm eitthvað slíkt og eru einhverju leiti svona komnir á rétt ról en fá þetta svo framan í sig bara af borgaranum, höfnum allstaðar sem gerir raunlega bara kannski illt verra því það skapar auðvitað reiði, það skapar biturð og það hættu þá fyrir aðra, fyrir að verði framtíðar þolendur og svo líka með einstaklingarna sem eru í þessari stöðu sko að þá einhvern veginn náður ekki aðlagast og verða kannski bara upp á samfélagi komnir gegnum bara bætur eða eitthvað slíkt í stað þess að geta kannski orðið bara nýtir borgarar sem borgar skatt bara eins og aðri borgarar sko. Þannig að það er margt í húið þarna og ef menn halda einhverju leiti að þetta muni draga úr þessum brotum eða fæla menn frá þessum brotum að þá það því miður ekki svo ef menn halda það það getur jafnvel gert bara illt verra þannig að sko þessar tálbeita aðferðir sem við höfum verið að sjá svona undanförnu sko einhverju leiti, einhver merki það við höfum líka vita að það hafa svona fjölmiðlamenn hafi verið að leika þetta sjónvarpsstöðvar og fleira sem menn hafi verið með svona ákveðin svona tálbeita aðferðir hérna úti og þetta mjög varasamt, þetta er vand með farið og þetta eins og ég segja, jafnvel fyrir lögregluna þetta mjög þröng skilyrði hvernig að þessi staðið og við verðum einhverju leiti að upplýsa þessi brot með öðrum hætti og við erum svolítið að gera það það er verið að bæta réttarkerfur bæta rannsókn þessara mála og það er líka verið að koma meiri stuðningur við gerendur af þessi tagi að einhvern veginn þora að stíga fram og vilja ná bót þessara meina sinna því að og það hefur komið í ljós að það er alveg hægt kannski við læknum ekki barnagend sko, það er ekki mjög margir með barnagend en kannski fleiri sem brjóta sig gegn börnum en allavega að þó að það sé kannski ekki læknanlegt í sjálfu sér þá hefur alveg sýnt sig að
jafnvel þó með þessum barnanginn, það ekki þar með satt að þeir brjóta af sér sko. Og það er það sem við þurfum að koma í veg fyrir. Við þurfum að koma í veg fyrir þessi brot. Já, sko, fyrir mörgum ára síðan þá var það með Steingrímur Njálsson að við á DFF birtum myndir af honum og fengu svolítið bátt fyrir frá sumum. Svo einu sinni að gerist það að kona sem sér hann vera að fara inn í hús með lítinn dreng og hún hringir í lögguna, ræður við það og lögreglan fer og nær sem sagt stráknu litla áður en eitthvað var gert sko og þá var sko þegar sagt frá þessu þá hringdi okkur mjög mikið til að þakka fyrir að hafa byrt myndina því að hún þekkti hann af myndum sem við höfum byrt. Akkurat. En sko það er mitt sko, þetta er frægt mál sko í sjálfu sér sko og hann þessi hvað Skarpi Njálsson Steingrímur Njálsson sko, hann er þetta svona erkitýpan af svona kynferðisbókja börnum sko og það má eiginlega segja sko að hann var mjög fljóttaldi brennimertur og var þekktur og hann einhvern veginn fylltist bara sjálfur, bara einhverju leiti svona ófyrirleitni, biturð, reiði, þú veist, því að hann var með stimpilin á sér alltaf sko og var bara stór hættulegur sko og það er spurningin sko hvernig, þú veist, fyrir okkur sem kannski réttakerfi og samfélag sko að einhverju leiti hafi ekki tekið betur á því og ég held að sumuleiti sko að það er langur vegur, það er mikið gert síðan þá sko og hann einhverju leiti sko með þennan stimpil þá sagði hann mér er bara samu samfélagi, sko. Það gerir mig hvað sem ekkert fyrir mig, sko. Þú veist, þetta er bara, hann var eiginlega óforbetanlega þýlitunni til og það má eiginlega segja að svona samfélagslega viðbyrðin hafi bara espaðið upp í honum, sko. Hún var eiginlega bara skýt sama, sko. Og ég held, sko, að svona einstaklingur eins og hann kemur upp núna, svona einhver Steingrímur Njálsson sem kemur upp, sko, ungur, sko. Það er við tekið öðruvísi á því, sko. Og þannig að hann hefði ekki orðið svona skepna eins og þessi maður varð sko þannig að hann var stórhættulegur ef hann var bara látin vera og laus sko og hann virtist ekki hafa einmitt neina samkynnt gáð þessum börnum og hann taldi þessi jafnvel vera að gera þeim gott sko, hann var ekki að gera þeim neitt skada, hann sá ekkert harminn eða skadan sem hann var að gera þessum börnum sko en hann er svona þessi erkimynd og fyrsta sem okkur dettur í kynferðisku börnum þá dettur okkur kannski þessi maður í hug sko en Já, hann var náttúrulega umtalaðast svona maðurinn og kannski bara alla tíð, það var náttúrulega bæði var hann svo síbrotamaður og hlaut marga dóma og sko, en það er samt sko með að fer svona tilbaka í fortíðina sko, að þá voru oft þessi brot svona kallar sem voru að leita á drengi og svona, þetta voru oft haft aldrei í flimtingum sko, það var í svo það væri eiginlega ekki tekið fyllilega alvarlega á þessu sko og það var svona aldrei vantrú á þessu sko, það er kallar að leita á börn og eitthvað kallar að leita á drengi, þetta er ekki til, er það nokkuð og við sjáum þetta jafnvel í sko viðbröðum sko, bara í dómum sko, að menn einhvern veginn trúa því ekki til dæmis að kynferðisbrot, þú veist, feðra gagnvart dætrum, það er ekki til bara sko. Það er engir íslenskir feður sem misnota dætur sína sko. Við höfum bara málum þetta sko, þú veist, fram eftir 20. sko, það sem bara fínu dómarandi sko í skikkjónu sínu sko, þeir bara trúa því ekki sko, að svona brot séð til. Þannig að það er eiginlega bara svona á síðustu áratugum sem við erum bæða uppgöta hversu alvarlega þessi brot eru og þetta getur komið upp í, þú veist, alls konar hópum og fleira. Þannig að sko, bæði er það sko að við erum farin að taka kannski svona þolenda kannski meira alvarlega en við gerðum sko og frásagnir þolenda en líka þannig að þess að taka varandi gerðum það sko að þetta eru brot sem eru til að þetta eru afleiðingarnir eru alvarlegar og það þurfa að stoppa þetta og taka á þessu og dómar hafa þyngst en á sama tíma hafa líka komið upp þá svona meðferðarúrræði það sem er eiginlega komið til móts við þessa einstaklinga og bara aðstáða við þá að þannig að þeir brjóti ekki af sér sko og það hefur líka svo sem gengið ágætlega sko en þessi svona brennimerking og útskúfun hún getur bara alið af sér
ógnar skepnur sko og mörguleiti gerði það með Stengri Njálsson að hann var að ógnar skepnu og kannski var það alla tíði sjálfur sér en það var allavega ekki dreigið úr því sko. Já, við verið til einhver í samviskeiðunum áður þá var hún rifin úr. Já, rifin úr sko og hún fannst hún örgulega ekki skuldaði neinum en eitt sko og gerði sér ekkert grein fyrir þessum kannski afleiðingu þessara brota sem var kannski dálítið algengt á svona fyrra á tíð sko menn átti þess ekki fyllilega á kannski alvarleikanum og hversu langvarandi þessar afleiðingar geta verið fyrir þolendur kynferðisbrota og það það sem við höfum verið að sjá núna á undanförnum áratugum við erum að sjá þolendur stíga fram svona þolendarsögur, svona reynslusögur og svona hvað áhrif það hefur haft og við einhverju leyti sko höfum kannski ekki fengið gerendarreynsluna eins mikið fram sko, það að segja sögur af þeim sko, það að segja þeir eru ennþá dálítið svona tabú sko, að því leitinu til að stíga fram og horfast í augu við verksín og alvarlegingar, menn hafa ekki, þú veist, við höfum ekki ennþá sjálf sem fengið margar slíkar sögur sko. Nei, sko. Það kemur að því sko, vegna þess að þetta eitthvað sem hægt að takast á við og eiga við með, þú veist, réttar örslukerfinu sjálfu og flétta inn í einhvers konar meðferðarúrræði, menn þeir hafa ekki ennþá fengið svona kannski lögmæta rödd ennþá í einhverju samfélagsumræðu vegna þess að athæfið þeirra svo fordæmt sko. Ég talaði einu sinni við mann sem að sagði mér að hann svæfi hjá dóttur sinni og var ekkert að draga neitt undan með það og ég segi hvernig dettur þetta í hug? Við elskum hvort annað sko. Þarna var sko Siðferðisvitundin hans komin alveg út í móa. Hann taldi sem sagt að þau væru bara ástfangi par. Já, þetta er svona... Svo vont að heyra þetta og hvað maður gera. Nei, sko, þetta er svona siðferðisbrestur eða svona markalínan og allt það, sko. En við höfum ekki, rættir þessu tægi hafa ekki raunlega verið í eitthvað svona opinber umræði, sko. Það er að segja takast beint á við þessa hugmyndafræði og kannski þessar réttlætingar eða eitthvað slíkt, sko. Þess að þessir einstaklingar hafa auðvitað verið bara ítt til hliðar og raunverulega svona persóna non grata, sko. Og það er mikið skömm yfir þessu, sko. Og við sjáum að við lesum dóma og frásagnir gerenda í dómum að þá er rosalega mikil skömm í þessu og svona þagnargildi en á sama tíma þá hafa reynt að gera allt sem hægt til þess að dylja þetta sérstaklega kynferðisbrot gegn börnum sko að þá eru með alls konar aðferðir gagnvart þolendum að svona beita umbun og refsingu og eitthvað slíkt sko að segja ekki frá á sama tíma og þeir bara hafna því að eitthvað slíkt hafi gerst og eitthvað svona þannig að þeir vita af þessari skömm sko en einhverju leyti reyna þá að dylja þessu en svo þessi höfnun á því að það hafi gert nokkuð sko. En ég held líka sko geti verið og hafi ég vel ekki gert að það sko bara ég, þú eða einhver annar getur orðið fyrir að vera bara borin sökum af einhverjum. Það er akkurat, það er þess að við höfum svona réttakerfi sko, réttavörslukerfi sko. Já, þess vegna er menn búin að taka lögin í sína hendur og við viljum ekki sjá það sko, og það er það sem við höfum kannski að sjá með þess að talbita. Út úr honum miljónu var sagt í þessu nýjasta máli og ef það er að þeir sem búin að hirða kannski bara alla peninga sem maðurinn á og jafnvel sko í einhverju máli, ég er ekkert að fullurinn þetta máli, þekki það ekki, en það getur verið þá sem bara búið að ráðast að ákveðni persónu kúan það er einmitt það er svona bendi til að segja eitthvað slíkt sko. Það er erfitt að því að við fáum svona eitthvað fregnir af þessu óbeinar fregnir og vitum ekki nákvæmlega hvað það er að gerast en það sem virðist vera er það að þarna er einstaklingur sem hugsanlega hefur eitthvað sagt eða svarað einhver á netunni eða eitthvað slíkt sko. Að minnst okkur þetta er hópur sem sér einhvern einstakling sem hefur kendir að þessu tægi eða eitthvað að fela í sínum bakská sko og ætla að nota hann til þess að kúa hann sko vegna þetta er einstaklingur sem eru þetta svona litið á sem persóna non grata, þetta er einstaklingur sem hefur hugsanlega brotið gegn börnum eða ætlaði sér að brjóta gegn börnum og þá hefur hann bara enga rétt og þá er hann orðið svona viðfang fyrir
einstaklinga sem eru bara að leita að fé. Það er að segja bara kúa fé út úr viðkomandi einstaklingi og ef hann segir nei, þá bara berja hann í klessu, sko. Og það er kannski það sem við gerð, sko. Það er að segja að þeir hafa reynt að vera að fá einhverja milljónir á hann og kannski fengið einhvern pening að þeir vilja fá meira, eitthvað slíkt og þau bara gengið á langt, sko. Þú veist, og bara enda með því að drepa hann, sko. Og það er þetta sem er svo hættulegt við þetta og sérstaklega svo kannski með það opinbera skráningu kynferðisbrotamanna að þeir verði þá viðfangsefni og viðfang þessara target fyrir hópa þessu tægi, svona bara einstaklinga sem eru bara ofbeldis sinnaðar og það þarf að stoppa einstaklinga þessu tægi sem er að beita mjög alvarlegu ofbeldi og taka þetta bara af þeirri alvöru sem bara ber að gera, sko, vegna, þú veist, og þetta er líka þessi spurningum, sko, hvernig við berjast gegn kynferðisbrotum og kynferðisbrotum gegn börnum, sko, og að þetta er allavega ekki leiðin og þetta er ekki leiðin til þess að borgarnir séu nýttir til þeirra verka að draga fram þessi brot og svo er þetta líka þessi hætta að menn veri bara dregnir fram sem eru bara saklausi borgarar og fá á sig einhver ásökun sem eru slengt fram á netinu og þá eru einhver aðri sem sjá það og ætla að grípa til eigin vopna gegn þeim, sko, og þú veist, þetta gengur ekki svona í siðu samfélagi eða í svona einhverju svona réttarríki að einstaklega séu þá bara svona berskjaldaðir gagnvart einhverjum ásökunum eða einhverju slíku á netinu og jafnvel þó, sko, einstaklingar, þú veist, það er á netinu verið eins og segja, hugsanlega einhverju tálbeitar núna þegar ég er 14 ára stúlka og leita einhverjum samskiptum við einhvern kall, sko, og svo svarar því og þá er hugsanlega komin í hendurnar á einhverju slíku, þó þú sért kannski ekki gera eitt eða neitt, sko, ætlir ekki að fara á staðinn, heldur bara að leika þér á netinu eða eitthvað slíkt, eða einhver unglingur eða eitthvað slíkt, sko, gera þá er menn að geta kallað yfir sig bara alls konar svona, þannig að þetta er mjög svona varasamt, sko, enda er löggjón Íslandi, hann er þetta er ekki heimilt fyrir venjulega borgara og það eru þröng skilir við þessu fyrir lögregluna sjálfa. En það er rétt, þú talar það Stöð 2 var með svona umfjallanir, það sem voru að nappa. Já, nappa sem segja. Og þeir targetu tiltekna einstaklinga sem voru afplána, sko. Og til dæmis það voru afplána í opnu úrræði eða á áfangaheimili. Einn einstakling sem var í sínum dóm og var komin á áfangaheimili og hann svaraði sem sagt þessu ákalli á netinu, eitthvað 12-14 ára stúlka sem er að leita eða drengur að leita eitthvað kynferðismökum og þeir gripa hann, sko. Þannig að það var svona frægt mál og þetta er bara mjög vafasamt, sko, því hann bæði verið að narra borgara til kannski brota sem hann myndi ekki fremja og þetta er ekki leiðin til þess að fá fram réttlæti í okkar samfélagi að við séum einhvern slíkum svona þessi riddara réttlætisins að vera við einhverju lein eða löggu bóa leik hérna í samfélaginu, sko, vegna þess að bæði þetta getur tekið þetta saklausa borgara en það er líka það að þessir einstaklingar sem hugsanlega hafa eitthvað brotið af sér að þeir verða svona viðfang þá bara einhverja brotahópa og ofbeldishópa sem bara gangi í skrokka á viðkomandi og elta fér eitthvað slíkt, sko, og við erum ekki bara að leysa eitt eða neitt með því, sko, við erum bara að opna fyrir svona einhvers konar vilda vestus samfélagi samfélagi sem við viljum ekki búa í, sko. En alvarlegum glæpum hefur fjölgað, eða ekki? Er það ekki kannski með höfðatölu eða? Nei, sko, það fer alltaf eftir í svona hvaða brot við erum að tala ef við erum að tala svona hegningalega brot í heildina, þá er ekki hægt að sjá fjölgun á þeim. Ef við skoðum einstaka brotaflokka, þá séum við til dæmis eins og manndráp, þá höfum við séð ákveðin umskipti eftir 2020. Það var svona, við tökum tímabilið 2000 til 2020 og þá erum við með svona nokkuð stöðu svona 2 manndráp á ári að jafnaði. En eftir 2020 erum við að sjá fleiri brot. Við erum að sjá síðan 20 fram í 25, sko, erum við að sjá, sko, að jafnaði kannski svona 4 brot á ári, sko, sem er miklu herra en við máðum verið með, sko. Og ef við tökum síðasta ár, sko, þá var það þá var það mest í fjöldi sem við bara séð á Íslandi. Ef við tökum samræðandi mannfjölda, þá var það svona svipaðans aldamót árið, sko. Það er að segja, við vorum með 5 manndráp aldamót árið 2000, sko, og það er 8 í fyrra, 8 í fyrra, 7 málin, 8 manndráp, þá er það svona svipaðans aldamót árið 2000, sko, en málið er það, sko, að við erum að sjá, sko, eftir 2020 erum við að sjá fleiri manndrápsmál
og ef við skoðum svona alvarlegt ofbeldi, svona líkansárás 2018 svona, það sem eru beinbrot sko, já þá það er svona einhver aukning sem við sjáum á síðustu árum sko, og það er kannski sérstaklega varandi það að þetta virðist vera svona bundið kannski við tiltakna hópa sem eru að beita því ítrekkað sko. Þannig að það eru einhver hópar að núti sem er að beita alvarlega ofbeldi svona nokkuð ítrekkað og þá er raunverulega það sem hefur áhrif á statistíkina sko, að það sé þarna, aukning slíkra brota, en síðan auðvitað með sem er kynferðisbrotin, alvarleg kynferðisbrot, að þau eru öll til staðar í sjálfu sér og þau hafi skoðum lögreglugögn, þá erum við ekki að sjá kannski aukningu þar sko, og sérstaklega ekki með mannfjölda, en lögreglugögn eru auðvitað bara eitt form gagna kynferðisbrot. Það eru þolendamælingar og það eru brot sem kom ekki upp á yfirborð og fleira og það er margt sem bendir til þess að það sé bara hluti veruleikans, þessi brot sem koma til yfirvalda og til löggæsluyfirvalda og það sé miklu meira þarna út í samfélaginu sjálfu en maður samt er að vona að það sé fleira stíga fram sko, vegna þess að það er meiri skilningu á þolendum en það var fyrir bara 20, 30, 40 ára. Það var mikil þolenda skömm kannski fyrir 30, 40 ára núna. Það er komið meiri svona skilningur á þolendum í dag sem ætti að gera verkum að menn kannski stíga fram og þá þarf þetta kannski líka réttavörslukerfið að minnstakosti að leiðin í gegnum réttavörslukerfið vera þannig að menn einhver leiti nái fram rétti sínum sko, og það er kannski það sem sumir hafa kannski ekki alltaf trú á sko, en það er það sem við þurfum bara að efla hjá okkur, að réttavörslukerfi sé kerfi þar sem einstaklingar sem telja brotið á sig geti farið inn í og náð fram svona að minnstakosti einhvers konar réttlæti, en þá verður það líka að vera fyrir með gerendur, það þarf að gæta réttinda þeirra líka og ekki dæma saklausa og ekki dæma einstaklingar nema sem beinlínis hafa ætlað sér að fremja kynferðisbrot og þannig að það er líka þáttur sem við þurfum að styrkja hjá okkur sko, varandi það sko, það þarf að vera réttavörslukerfi þar sem við treystum og þetta er svona þriðji aðili sem stígur það inn í á milli gerenda og þolenda og vegur og metur málsatvik og dæmir sem sagt af sanngirni og réttlæti í samræmi löggjöfina sko. En getur ekki sagt sko umfram allt að þá er lögregla sem á sinna svona málum? En ekki borgari. Ekki borgari. Það er svona kannski eins og maður segir, svona bottom line í þessu er það að látum sem sagt lögregluna sjá rannsókn brotamála og ég meina ef við teljum okkur vita eitthvað, þá erum við bara að hafa samband við lögreglu sko. Við eigum bara það, láta bara viðeigandi yfirvöld bara vita af einhverju slíku og vera með svona, og það eru alveg opna línur frá borgurinu til lögregluna og láta lögregluna sker úr þetta og meta hvað þarna er á ferðinni, en ekki vera að taka lögin í sínar hendur. Það er bara mjög varasamt. Það er ekki bara, það er varasamt líka fyrir þá sem eru talbeittur, þessi einstaklingar sem ætli góður í trú að afhjúpa einhvers konar miska í okkar samfélagi, að þeir geta fengið þetta yfir sig líka, getur verið stórhættulegt fyrir þá og svo er þetta líka, getur þetta verið að grípa einhverja sem eru saklausir eða svo eru verið að draga fram einhver brot sem hefði alls ekki verið framin áður eða ella. Þannig að það er alls konar svona vittir í þessu sem gera þetta vafasamt að grípa til aðgera að þessu tagi og mér finnst það sem sittur alltaf eftir að mér er líka þess vegna að það hefur oft komið fram af og til hérna á Íslandi þessi krafa opinbera skráningu kynferðisbrota en mér sýnist eins og til dæmis þetta mál, mér finnst það setjast mikið vafa að það sé kannski rétta leiðin sko. Því þarna er að opna leiðina fyrir bara brotahópa að hafa viðkomandi bara fjöðu og kúan og með öllu, það er eiginlega sem er ríkalega sem er og svo líka það bara þessir einstaklingar að það eiga sér ekkert viðreisna von bara í okkar samfélagi ef þeir eru svona, mertir með þessum hætti, brennimertir með þessum hætti að borgararnir hérna sem sagt sjáu hvernig viðkomandi er og allt þetta og það býður upp á svona miska gagnvart en á sama tíma er þetta líka sko fyrir okkur sko með einstaklega sem brotið af sér og fleira að það þarf að vera líka okkur umgjörð og eftirlit og svona og jafnvel eftir afplan og dóma að það þarf að vera einhver eftirfylgd með það og vega og meta það sko hverju sinni, hversu alvarlegt brotið er og hversu raunverulega sá einstaklingur hvernig hann er í stakkbúin til þess að koma út í samfélagi án þess að brota af sér sko. Því að það er líka, skiptir þetta mjög miklu máli að við hafa eitthvað slíka umgjörð sko. Ég þakka þér kærlega fyrir að sitja hérna með mér en hér eftir augnablik kemur ykkur annar í minn stól. Með því að ganga í leigjendasamtökin
styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Verið velkomin í hitaumræðu svolítið hitamál sem var nú kannski svona bara innanhúsmál þangað til í gær að þá sendi eitt félagi í Sósíalistaflokki Íslands, Karl Héðinn Kristjánsson, sendi skeyti inn á samfélagsmiðla sem sagt ofríki í flokknum og kvartar yfir andlegu ofbeldi, einelti, ofríki og þöggunar tilburðum og helst er hann að tala á móti Gunnari Smára en beinir líka spjótum sínum að sem sagt þeim sem eru ég veit ekki, þeim sem eru meðvirkir, segir hann, og hafa raunverulega tekið þátt í þessari þöggun og hann beinir líka spjótum sínum að samstöðinni í allavega þeirri umræðu sem hefur verið átt í stað núna undanfarið og ég persónulega mjög á móti þeim pælingum að samstöðinni eigi bara að vera til dæmis vettvangur harðkjarna sósíalista af ákveðnum skóla eða svoleiðis. En ég baði að koma hérna, Maríu Pétursdóttur, formann málefnastjórnar og Söru Stef Hildar, varaformann framkvæmdastjórnar, Sanna Magdalena Mörtudóttir sem er formaður kosningastjórnar. Hún ætlar að koma hérna eftir ef hún hefur tök á því að koma, ég baði eitthvað engum fyrirvara þegar koma helgi og það er svona heldur mikill hiti í þessari samræðu á netinu og langt út fyrir félagsmenn í flokknum. Má ég bara byrja að spyrja, hvað finnst ykkur þessar ásakanir að þið séu bara svona meðvirkar kettlingar og hérna og þið sem þykist standa með þolendum og hérna séu bara raunverulega meðvirkar í því takið þátt í þessari þöggun. Við sem meðvirkar í einhverju eitraðri menningu inn í sósíalistaflokknum hef ég heyrt. Já. Ég er náttúrulega bara hafna þessari skilgreiningu á sjálfri mér sko. Ég hef starfað hérna með sósíalistaflokknum frá því bara í júlí 2021 og tók sæti bara sem varamaður í framkvæmdastjórn og er núna nú rúmum 3 árum síðar í þessu trúnaðarstarfi sem varaformaður framkvæmdastjórnar. Og er að sjálfsögðu bara fullfærum að taka mínar eigin ákvarðanir. Það er náttúrulega líka mikið verið að tala að í flokkunum séu þið og fleiri á móti, sem sagt framförum á móti grasrót og lýðræðislegu fyrirkomulagi og þið sendið frá ykkur þessa tilkynningu að þið bara hafnið því að þið stundið sem sagt andlýðræðisleg vinnubröð. Ég held að þetta sé bara að parti til líka svona ágreiningur bara svona málefnalegur ágreiningur til dæmis hvað er lýðræði og hvernig við lítum á lýðræði, hvað okkur þykir vera lýðræðislegt og hvað ekki. Og ég hef til dæmis átt í mörg samtöl við Karl Héðinn að mér finnist það sem að eins og hann og hans félagar vilja breyta flokknum vilja sjá ákveðnar breytingar að það sé meira lýðræði það finnst mér ekki vera meira lýðræði það finnst mér vera ávísun á að hver sem getur smalað inn í flokkin það getur orðið valdaskipti mjög títt, það er aldrei hægt að vinna en með langtíma markmiðum þú veist, mér finnst það í rauninni ekki til þess fallið að geta sagt, haldið uppi eðlilega lýðræðislegu starfi þannig að þetta er svona já, þetta er bara, við erum algjörlega á andhverfu meiði þarna hvernig við túlkum hvað okkur þykir vera lýðræðislegt. Nú er oft svolítið mótsagnakennt ef maður séð í þessari umræðu núna síðastliðna vikur og mánuði að annars vegar er svolítið verið að kalla eftir að einhverju gefið sér fram sem að hafa staðið í vegi fyrir því að landsbyggðin og grasrótin fengi blómstra innan flokksins
Og svo hinbóinu kannski verið að kalla oft eftir sko skýrari fóristu og leiðtógum einhvern veginn. Einmitt. Þetta svolítið svona, það hefur verið líka bara svolítið svona og örugglega í öllum flokkum svolítið frá landsbyggðinni, þú veist, að krafa að veita stuðning og svo ef að það verið eitthvað að skipta sér af að þá það orðið afskiptasemi sko. Þannig að þú veist, þetta fín lína auðvitað, og það þarf að vanda sig við að gera þetta, það algjörlega þannig. Ég held að við höfum reynt frá upphafi, við höfum alltaf reynt að vera með starf á landsbyggðinni og við höfum alltaf reynt að fá fólk á landsbyggðinni inn í stjórnir að þess er kostur og En það beinlínis þannig, því það ég meina eins og núna í framkvæmdastjórn situr maður norður af Akureyri, Haraldur Ingi sem hefur unnið bara mjög öflugt uppbyggingarstarf á Akureyri og í norðaustri, hann satt lengi í framkvæmdastjórn með mér og það hafa verið farnar svona ferðir út á land skipulaðar á Vestfirði, út á Reykjanes, landsbyggðina sjálfa, fóruð ekki svona með lítilli rútu. Jú. Þannig að þetta bara á ekki við röka stiðjast. Það finnst svolítið athyglisvert líka að nú til dæmis í gær heyrði ég í nokkrum svona ungum mönnum sem voru dálítið að gagnrýna starfflokksins en maður hefur ekki vitað til þess að þeir kannski hafi mikið komið að starfinu sjálfur sko til dæmis ég bara kannast ekki við helmingina þessum ungu mönnum sem satt það fyrir hugsa maður þetta hljómar bara stundum eins og eitthvað svona gamalt feðraveldi sko að konurnar eru mjög ötular og eins og þið kannski hafið stundum lýst, það er ekkit auðvelt kannski að fá fólk til starfa í svona sjálfboðavinnu og grasrótarstarfi. Nei, menn þetta lítur að vera bara mesta áskorun allra sem að vinna í sjálfboðalega starfi í hinum ólíku félögum sem að þú getur fundið vítt og breytt landið. Þetta er sjálfboðalega starf. Við erum enn sem bara stjórnmálahreyfing á sjálfboðalega starfi vegna þeirra þess skipulags sem við vinnum eftir og ég vil bara ítreka það að þetta skipulag sem við vinnum eftir er einmitt mjög lýðræðislegt og undir til handa því liggja samþyktir frá aðalfundum og félagsfundum hvernig eigi að starfa innan sósíalistaflokksins og flokkurinn er ólíkur öðrum stjórnmálaflokkum að þessu leyti. Að hér eru nokkrar stjórnir. Stóra stjórnir. Og það er ekki einmitt og það sem í raun, mér fannst svona heillandi við þetta fyrirkomulag er að það er ekki þetta stigveldi sem þú sérð allstaðar annar staðar og annað orðið við stigveldi er feðraveldi. Þú veist, það sem að trónir einmitt þessi téði leiðtogi eða forystumaður ykkur og það kannski einmitt voru við ekki að tala um það áðan. Ég meina, þú veist, það er ýmist beðið sterka forystu og leiðtoga eða ekki. Og í rauninni er það sem að Karl Héðinn og félagar eru að leggja til er þetta stigveldi að það sé hér leiðtogi, að hér séu launuð störf en við höfum valið að veita því féð sem að berst flokknum úr kosningum frá ríkinu til annara. Þú sér þetta hvergi inn í vorstjórnu sem er styrktarsjóður til hagsmunabaráttu þeirra sem að eiga erfitt með að fóta sig eða koma því á laggirnar. Gunnar Smári fór yfir þetta á fundi sem hann kallaði til í gærkvöldi. Það fór hann mjög svona ítarlega yfir þetta, allar eiginlega ásakanirnar sem að reyndust eiginlega á miskilningi byggðar, meira og minna, þar að segja eitthvað svona valda ójafnvægi eða valda tafl reyndist bara vera akkurat grasrótar fyrirkomulag flokksins þannig að en þá hugsa maður bara það kannski þegar komið út í svona átök að þá kannski skiptir ekki svo miklu máli að útskýra allt saman frá grunni og þannig heldur þetta bara maður sér á netun líka að tala já það er einhver flatur strúktúr og þessi grasróts virkar ekkert og svo er vísað til þess að Gunnar Smári raunverulega tróni samt og ráði öllu og það er auðvelt að segja þá sögu sko en af því að hann er stór kallmaður og hávær. Og stór karakter, ég meina ástæða fyrir að ég rataði í þennan stóra opnasta umræðu þráð stjórnmál á Íslandi sem heitir núna Rauði þráðurinn var að ég blandaði mér í þessa grúppu, var það ekki hann startaði þeirri grúppu sem fylki í Nóri, kjölfar hrunsins var það ekki, með þetta var svona tongue-in-cheek brandari og breytti henni svo í náttúrulega bara sósíalista spjallið og sem heitir núna Rauði þráðurinn. Og ég meina mér finnst þetta bara að vera svona enn ein fjöður í hatt sósíalista
á Íslandi að reka þennan umræðu vettvang sem er líka unnin í sjálfboðastarfi og þannig meirinn að segja það ekki að það fjöldi manns sem að starfar eða tekur að sér svona admin stýringu á svona stórum hópum, þannig meirinn að segja það. Þannig að það það má þakka Gunnari Smára Eljuna við og ég held að það fari líka allt og hljótt í þessari gagnrýnu umræðu á hans karakter að þetta stofnandi flokksins sem hefur og núna að ljúka, sinni setu sem formaður framkvæmdastjórnar eftir 8 ár eins og lögflokksins segja til það ekkert óeðlilegt að hann veki athygli fyrir utan að hann hefur náttúrulega orðspor sem bara mjög gagnrýnin ritstjóri og blaðamaður til fleiri bara í áratugi. Og hann er alltaf þessi sem, hefur byggt upp vettvangssamræðu áður og hefur gert það hér og náttúrulega maður sem að þorir yfirleitt að rífa kjaft og það er auðvitað ekkert, kannski, maður ekkert hissa á því að sumum svíði það, þú veist, og það held ég ekki ég hef ekki verið neina þöggun það, ég held að sé nú yfirleitt frekar svona bara opinska umræða það hvernig allir eru. En ég ætla samt líka að segja að því það var nú eitthvað misfarið það voru búin til svona klikkbeitt fyrirsagnir úr þessari hnitmiðu stuttu tilkynningu sem að við formenn sendum út í gær að það náttúrulega höfnum við ásökunum Karl Skjeðins ólýðræðisleg vinnubrögð. Við erum ekki að hafna ásökunum á hendur persónum. Við erum ekki að hafna hans upplifunum eða eitthvað svoleiðis, skilur við alls ekki. Og í rauninni stöndum við þannig náttúrulega bara með skipulagi flokksins. Af því að það standa í rauninni átökin. Þó að sé verið að blanda þarna inn alls kyns öðru. Að blanda hinn og þessu inn í þetta. Það er það sem er flóki vegna þess að auðvitað er ekki hægt að vera einhver upplifir. Það er ekki hægt að við fengja það, upplifum hvers og eins, en hins vegar þegar það verður svolítið skringilegt þegar að allt þetta starf flokksins umverulega í skotlíninu leið og sérstaklega kannski þær konur sem var starfa þar mikið finnst mér og mér finnst líka það sem verði að nefnilega það ekki að það má alveg sjá það Gunnar Smári að láta störfum núna í vor og hann hefur farið yfir hann hefur ekki formaður framkvæmdastjórnar og ég líka að láta störfum sem formaður málefnastjórnar bara svo þessi sagt við erum hefjum í rauninni þessi 8 ára setu þarna fyrir 8 árum síðan erum búin að byggja þetta upp þetta starf og draga þessa vagna sem að stundum var ekki auðvelt og ég meina við erum með stóra stjórnir núna eru ásakanir á mínar hendur frá Trausta Breiðfjörð Magnúsinni til dæmis einhvers konar afriki líka þar sem að ég á að hafa sagt ekki vera að stela frá mig fólki eða eitthvað svolítið ég veit ekki alveg hvernig ég á að taka því vegna þess að auðvitað hef ég sagt það ég hef sagt oftar en einu, oftar en tvisvar þegar einhverja breytingar hafi verið gerðar af flokknum og við búum til eitthvað nýtt baráttuafl og þá þarf ennþá meiri mannafla það er erfitt að fá fólk til starfa eins og Sara sagði áðan ég meina í raun er kannski ekki erfitt að fá fólk til starfa en það sem er erfitt að fá fólk til að tolla í þeim ábyrgðum sem það tekur að sér og allir sem að stunda einhvers konar félagsstarf þekkja þetta og ég sagði hérna áðan þetta er sjálfboðaliða starf að uppleggi þetta er ekki launuð starf ég sé sögum ofriki fyrir að segja við mann sem ég var að reyna í böðunum að koma inn í sækjum kosningu inn í málefnastjórnina og ég held að hann hafi mætt á okkur 3 fundi eða eitthvað svoleiðis, hann var mjög stutt þarna inni en þá var búið að fá hann í þessa baráttustjórn og ég segi við að nú mátt ekki fara að stela frá mig fólki þetta er náttúrulega sagt í einhverjum hálfkæringi en það er núna allt tekið sem að einhver sagði einhvern tímann og það er líka vegna þess að það var talað í gær svo mikilvægt að vald dreifa það sé ekki sama fólkið í mörgum stjórnum og svoleiðis og það er bara líka verið að minna á það og manni hefur nú fundist og nú er ég náttúrulega hlutur að vera ég kallaði Karl Héðinn til þessara samræðu hérna í dag en auðvitað kallaði ykkur öll með mjög stuttum fyrirvara ég tek það fram svoleiðis að það má alveg segja að ef maður lítur yfir þá hafið þið ekki sem hafi verið í svona gegn þessum formanna störfum þið hafið náttúrulega verið mjög dugleg við að biðja aðrum að hjálpa og gefa öðrum traust og það að við Gunnar Smára eins og alla eins og ég hef heyrt
heyrt og séð vitna sjálf og gefið raunverulega fólki mikið traust til þess að spreita sig og komi hugmyndir og annað, en svo það annað hvernig umræðan æxlast Já, og það, ég meina þú getur prófað þig áfram með alls konar hluti í sósíaldaflokknum og komið með alls konar hugmyndir. Þú getur líka, ég meina eins og Karl-Íðan að kvarta undan því núna eða hann í rauninni ásaka flokkin að koma í veg fyrir að bara, já, eða bara hans hugmyndir fá ekki brautagengi. Auðvitað getur það alveg gerst að hugmyndir einhvers fá ekki brautagengi. Það ekkert óeðlilegt við það. Það væri óeðlilegt að það væri alltaf þannig inn í stjórnmálaflokk að hugmyndir allra fengi alltaf brautagengi. Það bara ekki þannig. En það nú lýðræðið í þessu mitt að þess vegna erum við með þessar stóru stjórnir. Og Karl-Íðan náttúrulega hefur lagt þessar hugmyndir fyrir löngu áður en þetta springur í gær, sko. Og þær hafa ekki, eins og ég segi, notið brautagengis inn í framkvæmdastjórn, né kosningastjórn og það í raunin það sem við erum að horfa á í dag, sko. Að vegna þess að hann telur flokknum betur farið með öðru skipulagi og þar ég ekki sammálunum og fleiri, það eru þarna og öðrum áherslum. Já, ég myndi segja, sko, ég verð bara að vísa aftur í þessa púlstöku sem ég kalla, sem þessi litla spurningakönnun, þar sem að 15% félaga svöruðu og það verður náttúrulega bara horfa á þær tölur. Sem flokkurinn sendi út og fekk niðurstöður. Fyrir stuttu síðan. Og það eru svona 8-10% mann sem eru óánægðir. En hinir eru ánægðir með fyrirkomflokks eins og hann er. Já, og þannig að við verðum náttúrulega að horfa á þetta og eins finnst mér að Karl-Íðan ætti að horfa á þetta og taka þessu. Og ég held að mér finnst líka mjög, sko, ég bara er mjög hugsi yfir því að kosningastjórnin, sko, verji síðan þessa vinnuhelgi alveg fram í rauðan dauðan og gagnrýni fólk fyrir að þá var fáu sem að hafa gagnrýnt þá vinnuhelgi. Auðvitað það voru mjög margir mjög ánægðir með þá vinnuhelgi því að sósíalistar er alltaf ánægðir að hittast. Já, þetta var svona með þjóðfunda fyrirkomulag, þetta var hópavinn og miklar umræður, þannig að eðlilega var þetta bara öðruvísi fundur heldur en félagsfundur. Ég þurfti að vísa í fundi það sem voru skipulagðir. Sem að Karl-Íðan hefur í rauninu verið að ásaka ítrekkað núna og í póstónu sínum og allir að stjórnir hafi staðið í vegi og þetta hafi átt ekki og ég held að það bara verið rosalega miskilingur hérna einmitt á sameiginlegum fundi stjórna þegar hann held að það ekki unnið úr þessum niðurstöðum. En það kom nú í ljós í gær einmitt það voru ekki allir vinnuhópandi búin að skila sínum niðurstöðum þannig að þetta var bara tímaspursmál og alls engin þöggun sem átti sér stað. Þess vegna langaði mig líka einmitt til þess að bara biðja ykkur að koma. Við getum ekki afgreitt þetta mál kannski núna og ég veit ekki hvort við náum að klára umræðin en allavega kannski bara til þess að svona segja þeim sem hafa fylgst með þessu að þetta er ekki alveg svona þetta er ekki alveg svona klift og skori þetta er ekki svona klift og skori, nei að þetta fjalli það að 2 miðaldra konur og 1 ung kona standi með einhverjum toxic manni sem stýri hér öllu baku tjöldin. Það er bara svo sannarlega ekki þannig og mér finnst það í raun, sko, ef ég má vera bara svona aðeins tilfinningasöm hérna móðgun, bara við, þú veist, mitt intellekt og okkar allra hérna að tala okkur með þessu móti því að í raun, sumir myndu segja að þetta væri kvenfyrirlitning. Ef þú horfir alveg svona bara blákalt á það, sko, að það er hópur, þetta er lítill hópur af ungum mönnum, svo ég segi það eins og það er og þau sem hafa komið hér á fundi undanfari síðan í desember geta staðfesta og verið bara vitnið það að þegar það er smala hérna á þessa fundi að þá er þetta meiri hluta unglíðar sem að Karl-Íðan er forseti fyrir hérna í sósíalistum og þetta eru bara ungir menn að mestu, sko. Ég meina það eru einstaka stelpa sem að maður sér hérna stinga í stúf og þannig að þetta er auðvitað bara mjög svona einsleitur hópur sem telur sig að óreyndu. Þetta er fólk sem ég hef ekki unnið með í stjórnum. Þetta er fólk sem ég hef ekki séð fyrir en bara núna í kosningabaráttunni, svo það sé sagt líka, sem hafa þá jafnvel bara komið hérna til ungliðarhreyfingarna sem ég fagna, sko, að þau geri í kosningabaráttunni síðast. Þetta fagnar maður því en ég vil að segja að ég hef upplifað svona, veit ekki hvort það er kvenfyrirlitning eða einhvers konar sko sabbatsleysi að því að mér þótti áhugavert að ræða einmitt svona bara, ég veit ekki, aðeins að hjóli í eitthvað sem ég taldi vera svona heldur mikla kreddu og hérna
svona einhvern stalinism eða eitthvað, ég veit ekki hvað ég hefði áhuga á, en ég fannst ekki vera svona umræðu grundvöldur, ekki svona allavega áhuga á að ræðum það við mig, en auðvitað þarf maður bara að skipuleggja. En í grunninn fjallar þetta þetta, sko, skipulag flokksins og lög og hvernig við ætlum að halda áfram héðan, sko, því að flokkurinn hefur verið rekinn bara vel undanfarin 8 ár. Það er þessi 5% regla, þessar síðustu skyndikostningar sem að, þú veist, það er alls konar sem hefur áhrif og líka þetta einmitt að fólk stígi fram og grípi, taki þátt í starfinu með okkur. Það er mikil áhugi, svona almennur áhugi á umræðu, á sósíalisma og á að sjá hann í líka svona einmitt stóru samhengi. Já, það er svo dapurlegt líka að sjá þessa sundrung gerast núna, sko, í raun korter í aðalfund okkar. Já, og í ljósi þess einmitt að ef að Styr stendur þennan formann framkvæmdastjórnar þá er hann að ljúka sinni lögbundnu setu til 8 ára. Snýr líka minni stjórn vegna þess að ég held í rauninni að þeir vilja leggja niður slembivalið og breyta því og okkur sem er mjög lýðræðislegt fyrirkomulega við að velja félag sem er stundum svolítið strempið og ég get alveg viðurkennt það, ég meina fyrsta mannskja til þess að viðurkenna það og ég meina þetta er flókið, það er flókið að halda út slembivali en það skila sér líka í því að við fáum fólk til starfa og það er mjög góðar stefnur, það er margt mjög gott við þetta. Við hins vegar erum alltaf líka tilbúin til þess að skoða og við víkjum stundum aðeins frá því og fáum leyfi funda til að víkja frá því og annað, þannig að þetta er ekki svona svartkvít. Þið eru tilbúin alltaf að ræða málin, ég hef ekki upplifað annað og takk fyrir að koma að rauðaborðinu og bara segja okkur aðeins svona frá þessari þótt að máli sé ennþá bara í einhverju móðu, sko. Já, ríkið er ekki sest, sko. Ríkið er ekki sest, en takk fyrir að koma og segja okkur frá. Sara Stef Hildar, varaformaður framkvæmdastjórnar Sósíalistaflokks Íslands og María Pétursdóttir, formaður málefnastjórnar. Kæra þakkir. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að rauðaborðinu í umræðu eiginlega uppbyggingamál og eyðileggingu. Að sumra mati við ætlum að tala svona framkvæmd sem á sér stað núna eða er svona farin í gang í skipulagsferlinu á Ísafirði. Það er við Eyrarfjall í Skutulsfirði. Á að þá setja upp kláf og íbúar hafa mótmælt, íbúar og eiginlega samfélag sem kallar sig Gróanda hefur mótmælt eiginlega framkvæmdinni og til okkar er komin Hildur Dagbjört Arnardóttir sem fer fyrir þessu samfélagsverkefni sem heitir Gróandi. Geturðu byrjað á að segja okkur aðeins frá Gróandaverkefninu og svo frá því hvernig þessi framkvæmd eiginlega kemur svona sem eyðileggjandi afl þar inn í? Já, Gróandi er félagslandbúnaður og vistræktar menntunar félag. Þannig að við erum að starfa varðandi sjálfbærni menntun, jöfna aðgengi að hollu mat, við erum að pröfa sjálfbæra ræktunaraðferðir og byggja upp síni kennslusvæði fyrir sjálfbæra ræktunaraðferðir. Og fullt af fólki í bænum og annars staðar frá hefur komið til Gróanda að læra og uppskera sér mat síðustu 9 árin og við erum bara að byggja upp svæðið meira og meira á hverju ári. Þannig að þetta er ekki eitthvað sem er hægt að flytja, þetta er mjög staðfast, akkurat það sem það er. Og það er kannski einhver misskilningur sem að hefur legið í lofti að þetta sé bara mold sem hægt er að flytja. Og það er svolítið tísku núna að alltaf flytja Palestínu og það er svona ýmislegt sem menn hafa hugmyndir að flytja hlutina en það er þarna þessi framkvæmt hvað, þetta virkar nú eitthvað svona spennandi að koma upp kláfi þarna í fjallið en hvað er eiginlega sem að þeir glemdu að minnast á ykkur eða hvað í lýsingunni á verkinu eða hvað? Já, það er sem sagt kemur ekki fram neinstaðar að Gróandi sé nú þegar á hluta svæðisins. Við gerum bara ráð fyrir því að það hafi verið bara mistök að það bara gleymst og við reynum að taka þessu bara sem
sem leiðbeiningum að vera meira sýnileg. Þannig að við erum bara með fullt af svona sýnileika viðburðum þessa dagana og passa upp á að vera sýnileg í samfélaginu. Þannig að líka þeir sem eru ekki aktífir í Gróanda muni að við séum þarna. Og fólkið í bænum hefur bara, sýnt rosaleg viðbrögð við því að það sé vera að skipuleggja þannig að svæði fyrir kláf akkurat yfir svæði sem Gróandi er að nota. Svæðið er að mínum mati, alveg nægilega stórt til að það sé hægt að koma fyrir því sem að þarf til að setja upp hennar kláf án þess að fara yfir svæðið sem að Gróandi með. En er þetta líka spurningum, eru þið að gagnrýna raunverulega framkvæmdina sjálfa, þar að segja að fyrirtækið þurfi að setja upp bílastæði akkurat yfir ykkar svæði meðan þeir eru að setja upp kláfin, eða er það líka sjálfur kláfurinn sem fer yfir ykkar svæði? Við viljum gjarnan að í skipulagi á þessu svæði þá verður bara virt það að Gróandi sé nú þegar með svæði og Ísafjarðarbær hafi leyft okkur að vera á því svæði. Þannig að ef það er verið að skipuleggja svæði fyrir kláf og fyrir bílastæði, veg og eitthvað svona, það sé bara haldið utan við svæðið þar sem við erum að rækta. Þannig að klárun sjálfur er ekki staðsettur þar sem við erum að rækta, en eins og aðstöðu lítið út núna þá er verið skipuleggja allt svæðið líka þar sem við erum staðsett og þá er það fyrir, aðkoma veg eða bílastæði eða eitthvað. En heldur þetta sé bara fyrir svona slysni og einmittist þú ert að segja að þetta sé vel ykkur að kenna því þið hafi ekki verið nógu sýnileg og duglega auglýs ykkur eða þannig, en það er hægt að koma með athugasemdir við þessa framkvæmd í skipulagsgátt bæjarstjórnar eða hvað? Ég myndi ekki segja þetta sé okkur að kenna, engan veginn. Ég með þess að heyrði í þeim sem er að leiða þetta kláfverkefni fyrir einhverjum árum síðan og leta hann vita því að Gróandi væri á þessu svæði og ég hélt að þetta var allt í góð farveg. Hann sagðist alltaf að hafa samband þegar hann vissi meira og þegar það líki meiri hönnun fyrir og það verið pottið tækt að finna einhverju lausn þar sem að þetta myndi ekki fara yfir svæðið hjá Gróandi. Þess vegna komir þetta mjög mikið óvart. Við erum mjög sýnilegt verkefni, þetta er bara upp í hlíðinni, þetta sést vel, frá öllum hliðum. Við erum með alls konar samfélagsviðburði, við erum með, sem eru á útisvæðinu mjög oft. Við auglýsum út allan bæ, það er allir velkomnir, allir geta tekið þátt í ræktuninni eða uppsigera sem þannig að það er ekki það við sem falin. En sérstaklega núna í vetrartíman þar sem að fólk er ekki jafn mikið að fara út og uppsigera sig grænmeti, þá finnst okkur greinilega mikilvægt að passa upp á að fólk muni eftir okkur. Já, ég tek það nú fram, ég var nú ekki að meina það sjálf að það væri ykkur að kenna heldur, var ég nú að segja að það væri hægt að leggja út af með einlægum brotavilja og einlægum miskilningi væri hægt að leggja út af þínum orðum þannig og sjálfsagt er það þá bara einlægur, ég veit ekki, það er bara verið að hunsa þetta uppbyggingarstarf ykkar þarna eða hvað, þetta er valla af slysni þá, sem að þarna er bara, er þetta þá bæjar yfirvöld sem að gefa þessu fyrirtæki bara leyfið, framkvæmda leyfið? Þau eru búin að gera eitthvað samning varðandi svæðið. Ég veit ekki alveg hver bindandi það er, en þetta er sem bara skipulagslýsing og almenningur getur komið tillögur að breytingum. Það er ekki búið að gera skipulag, það er ekki búið að gefa út framkvæmda leyfi eða neitt slíkt. Þannig að við höfum ennþá fullt vald til þess að koma með breytingatillögur og sína fram á að það er hægt að nota aðra lausnir. Og það sem sagt fresturinn er til miðnættis í kvöld. Já, fresturinn til miðnættis í kvöld. Getur þú kannski... Að gera athugasemdir á bæði aðalskipulagsbreytingar lýsinguna og deiliskipulagslýsinguna. Getur þú bent kannski hlustendum og áhorfendum á einhverja slóð eða einhvern stað svona sem til að auðvelda ef að menn vilja gera athugasemd? Já. Ef menn hafa fengið til þess að rækta sitt grænmeti þarna endurgjaldslausu og tekið þátt í þessu uppbyggingastarfi ykkar? Já, Gróandi er alltaf mjög mikilvæg fyrir marga. Það er fullt af fólki sem vill hafa aðgengi að Gróanda til að læra líka. Það er ekki bara, þetta snýst ekki bara Ísfirðinga sem hafa aðgengi líka grænmetinu, heldur líka bara það er fullt af fólki sem kemur á námskeið eða kemur annar stað frá til þess að skoða svæðið og læra aðferðunum. Það er fullt af fólki sem kemur annar staðar frá í heiminum til þess að dvelja hjá okkur í upp að 1 ár í svona lærlingsstöðum. Þannig að þetta er mjög mörgum mikilvægt.
En það hægt að fara á heimasíðu Gróanda, gróandi.org, til þess að fá meiri upplýsingar og leiðbeiningar við hvernig maður getur gert athugasemdir eða skrifa undir undirskriftalista. Þannig að þá eiginlega mikilvægt að koma inn athugasemdum fyrir miðnætti en síðan eru því ekki að baki dottin allir að vera með svona viðburði í framhaldinu bara til þess að, já, er það ekki bara minna enn fremur á mikilvægi starfsins? Algjörlega. Og svo erum við líka bara búin að gera ýmislegt hérna yfir vetrartímann sem er gaman að fagna núna þegar vorið að koma og við erum að fara að byrja ræktunarstörfin aftur. Til dæmis erum við búin að fá styrki fyrir að búa til kennsluefni fyrir grunnskóla í sjálfbærni og í að rækta með sjálfbærum aðferðum. Þannig að núna á vormánuðum þá fara allir grunnskólakrakkarnir á Ísafirði að sá fyrir ýmsum matplöntum í sínum skólastofum og svo planta út í Gróanda. Og við erum búin að fá styrki bæði fyrir kostnaði og líka fyrir að búa til kennsluefni sem við erum að nota. Við erum búin að útbúa beðin með þess upp í Gróanda þannig að það er allt tilbúið fyrir þau. Og hvernig kom það til að þú fórst að starfa að þessu verkefni? Persónulega? Já, þetta verkefni hefur bara vaxið. Það byrja á því að þegar ég bjó í Noregi þá fór ég á námskeið þar sem ég hitti fólk sem var að rækta grænmeti upp í Tana í Finnmark í Norður-Noregi og það var að rækta alltaf sama grænmeti og ég var að borða og rækta niður í Suður-Noregi og það eina sem það gerði var bara að forrækta sumt í gróðurhúsi. Þannig að þá hugsaði ég með mér að ef ég myndi ekkert flytja aftur til Íslands þá myndi ég vilja rækta þar og svo hitti ég líka fólk sem var að vinna í svona félagslandbúnaði, fyrsta félagslandbúnaði Noregs í Bærum og þar fættist þessi hugmynd að vera nú alveg hægt að stofna svona félagslandbúnað á Íslandi. Og félagslandbúnaður, það er svona bara hugsunin að nýta landsvæðin eða vera með sameiginlega akurirkju, er það ekki? Félagslandbúnaður snýst að fólkið tekur þátt í að passa upp á þessi ræktaður matur og þann hátt sem þau vilja. Þannig þau taka aktívan þátt og þau borga almennt séð fyrir þjónustuna fyrirfram. Þannig að það sé meiri svona stabíla vinnuaðstæður fyrir bóndan. Hann viti fyrirfram hvað hann er að rækta fyrir marga og þetta er svona beint samband milli neytenda og matarframleiðandans. Og hvað er það sem að þið ræktið helst svona? Við erum að rækta allt mögulegt. Það er bara alls konar rótagrænmeti, kartöflur, rauðrófur, gulrætur, næpur, hnúðkál. Við erum að rækta alls konar kál, alls konar salat. Sko þegar ég byrja að rækta í Gróanda þá áttaði ég mig á því hvað salat getur bragðast mismunandi. Þú veist að salat þarf ekki að vera leiðilegt og bragðlaust. Það getur verið bragðið í salatinu. Svo erum við að rækta alls konar kryddjurtir og lauka, ber, jarðaber, sólber, lausber, hindber. Þannig að þetta er bæði sko skemmtilegt og þetta bara ánægulegt og samvera og samvinna og náttúrulega, já, dvöl í náttúrunni og svo er þetta hlýtur að vera hotlara þegar það er kannski ekki búið að setja þetta allt í plast og flytja það langa veg og svo mun umhverfisvænna hlýtur að vera. Þannig að þetta er mjög margvísleg svona samfélagsleg og umhverfisleg og menningarleg bót eða hvað? Algjörlega. Og já, talaðu holt, þú veist, þetta er bara eins holt og matur getur orðið. Við erum ekki að nota neina eiturefni í ræktunni, við erum ekki að nota neitt plast, við erum ekki að spreyja neitt, við erum ekki að nota kemískan áburð og við erum að nota, þú veist, ræktunaðferðir sem byggja upp jarðveginn sem að binda kolefni, sem að búa til meiri líffræðilega fjölbreytni. Þannig að þú veist, það er bara, allt er gott við þetta verkefni og auk þess allt samfélagi sem er að byggjast upp, þú veist, þetta er akkurat staðin það sem er hittir fjölbreytt fólk úr samfélaginu og kynnist nýju fólki, eignast vini.
En þú segir að þið hefur nú fengið styrki og svona góðan meðbyr í þessu verkefni. En finnst þér svona, miðað við Noreg, að því þú varst þar, er ekki Íslendingar svolítið aftarlega á merinni svona varðandi lífrænan ræktun og félagsbúskap þá og og bara til dæmis varðandi þetta grænmetisbændur þurfa núna að greiða svo mikið fyrir rafmagnið sko meðan að stóriðja fær afsláttinn og er ekki svolítið mikil skekkja svona hjá okkur finnst þér eða hvernig stöndum við? Jú, ég alveg á því að við mættum gera betur í að styðja við mataframleiðslu á Íslandi. Ég myndi ekki segja að við stöndum endilega rosalega framlega í því að passa upp á þessi mataframleiðsla á landinu okkar en já það er mikilvægt að horfa samt á möguleikana frekar en hvað að stoppa okkur. Já. Þeir eru svona í jákvæðum anda greinlega sem maður sér að þetta félagsbúskapurinn gerir mönnum gott þá. Ég þakkaði nú fyrir spjallið. Við sko erum hérna að ræða fyrir það sem voru að detta inn í erum við að ræða við Hildi Dagbjörtu Arnardóttur sem fer fyrir samfélagsverkefninu Gróanda. Má ekki segja bara að það sé á Ísafirði? Jú. Og þetta þið hafið byggt upp nytjagarð síðastlega 9 ár sem fólk á Ísafirði hefur aðgangað endurgjaldslaust og þið komust að því að tilviljun að bæjaryfirvöld hefðu áformum að setja bílastæði og klá fyrir ferðamenn á ræktarlandinu og samfélagið bara í sjokki og vill benda öllum þeim, það er ekki bara Ísfirðingar sem eiga að sitja í athugasemdir ekki, það er bara allir þeir sem heyra þetta viðtal og finnst þinn málflutningur og ykkar á gróandi.org vera samfærandi má gera athugasemdir inn á samfélagsgáttin ekki? Jú, ég býst við því, ég sé enga takmarkanar á því hverjir geta sett inn athugasemdir ef þau eru hagsmunaaðilar og allir sem vilja læra vistrækt og sjálfbæran landbúnað eru rauninni hagsmunaaðilar af því að passa upp á að við byggjum að þessari reynslu og verðmætum. Það er bara búið að vera svo ótrúlega æðislegt að sjá hvað ótal bæjarbúar og fólk alls þar annars staðar frá hefur síðustu 2 vikuna sýnt bara að þeim finnst mikilvægt Gróandi fá að halda sínum stað í bæjarfélaginu og þetta skipulag fyrir kláf ná ekki yfir okkar svæði sem við höfum verið að byggja upp sem óperæktunarsvæði fyrir íbúana. En mætti ég sem þetta ekki sitja í NATO sem að ég er ekki hagsmunaaðili þar þess að get ég ekki hugsað með mér ég sé hagsmunaaðili að því að við getum hérna í Reykjavík lært af þessu eða bara hvað sem er í Íslandi væri hægt að læra af þessu. Er þá bara hagsmunaaðilar sem geta sett inn svona beinir hagsmunaaðilar sett inn NATO-sendir? Ég veit ekki hvort það sé eitthvað á takmarkanir. Ég hef ekki séð að sé minnst á neina takmarkanir neistar. Ok. En það þarf allavega að... Já, ég myndi segja að þeir sem eru beinir hagsmunaaðilar séu bara þeir sem að sjá hag í því að halda Gróanda. Þú veist, það getur verið út af því að þú vilt passa på björnabunniðin, náðu að læra þarna. Þú veist, þetta þarf ekki að vera mjög takmarkandi þáttur. Að mínum að þetta allavega. Þannig að við bara hvetjum fólk til þess Hildur Dagbjört Arnardóttir í Gróanda og Ísafirði. Takk fyrir spjallið og takk fyrir að bara vera með þetta uppbyggingarstarf sem að ég efast ekki að muni nýtast okkur öllum ef að þið fáið að vera í friði og halda áfram ykkar starfi. Takk fyrir. Takk fyrir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og verið velkomin í mannréttindaspjall við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin okkar mannréttinda fréttaritari Arna Magnea Dangs, leikona og mannréttinda aktivisti, áhættu leikstjóri og með meiru, kennari. Takk fyrir að koma til okkar í spjallið. Já, takk fyrir að fá mig, eina ferðin enn. Sko,
Mér langaði nú svona á eftir kannski að spyrja aðeins svona hver eru nýjustu fréttir hérna af transréttundum í trumpismannum því að við höfum eiginlega, það er svona rauður þráður hjá okkur í spjallinu en fyrst langaði mig að biðja að segja okkur aðeins frá grein sem þú skrifaðir og birtist í Vísi í dag í tilefni af kvennagöngunni þar sem að þú segir að margir hafa verið að fárast yfir því fyrstulega að þessi kvennaganga hafi verið skipulega því að kvenréttindi séu nú alveg bara í höfn og þurfa ekki verið að fárast yfir því og svo hafi líka verið fárast yfir kvárum og bara hvað yfir hérna og spurningin sem hafi vaknað var bara hvað er þá kona? Já, þetta hefur verið notað lengi og við höfum heyrt meðal annars, þingmenn á Alþingi spyrja þetta, hvað er kona? Sérstaklega fyrir 2 árum síðan þá var breytingartillaga til laga að í staðinn fyrir að tala alltaf bara konur, þá þið talað leghafa í lagalegum skilningi og þá var mikið reiði hjá ákveðnum einstaklingum, sérstaklega karlmönnum yfir því að það væri verið bara að útrýma orðinu kona og hvað kona stæði fyrir og það væri að vera að útrýma orðinu móðir og svo framvegis sem er náttúrulega bara, bull og vitleysa, það er ekki að vera að útrýma neinu, það er yfirleitt verið að bæta við orðum og nú er það bara þannig í nútíma samfélagi að transkarlmenn sem ekki búin að fara í gegnum kynstaðfestandi aðgerðir, þar að segja á kynfærum og eru ennþá með leg að þeir geta gengið með börn og þeir vilja að því að þeirra kynvitund er karlæg og þeir eru karlmenn og þeir tilgreina og skilgreina sjálfan sig sem feður en ekki mæður að þá finnst þeim þægilegra þegar þeir fara til dæmis til hjúkrunarfræðings eða ljósmóður í skoðun að það sé tala leghafa en ekki konur í því tilliti og alla götu síðan er búið að vera svona ákveðin krafa hjá ákveðnum karlmönnum fyrst og fremst það að það sé bara skilgreind hvað er kona og það sé bara fest niður hvað er kona og þeir segja að þetta sé gert þess að venda konur og venda stúlkur og venda mæður, þeir nota það alltaf sem afsökun en auðvitað er þetta bara ákveðin svona kúnatækni að heimta að eitthvað skilgrein sé fast í eitt skipti fyrir öll og kvenleikin alveg eins og karlmennskan er breytilega eftir tíðarandanum og er ekkit svo sama 1870 og 1970 og síðan 2070 þetta er stöðugt breytist eftir tískum og straumum og í feminismanum þá hefur verið skýr krafa feminista að hvorki orði kona né bara þessi tilvera að vera kona sé niður njörvað og skilgreint vegna þess að í þeirri skilgreiningu felst konin hvað er að vera kona? Er kona að vera berfætt og ólétt og býða dreigimanninu sínum bljúg heima og spyrja hann hvernig dagurinn hans var á meðan þú ert að útbúa matinn með 3 börn á handleggnum og það 4. í maganum hvað er að vera kona og hver á að hafa það skilgreiningavald? Eiga karlmenn að hafa það skilgreiningavald? Svaraði náttúrulega nei og þannig að eins og Judith Butler sem að er eina mínum uppáhaldshetjum kvenréttindabaráttunnar og feminismans að hann skrifaði að það er skilyrðislaus krafa að hver og einasta kona út frá sjálfu sér og því sem hún hefur gengið í gegnum fá að skilgreina sig út frá sér alveg eins og karlmenn gera það reglulega. Þeir eru stöðugt að skilgreina sjálfan sig út frá sjálfum sér og hvað er að vera alvöru karlmaður en það er hvergi þessi krafa
það að þetta sé bara niður njörfað og við heyrum, þú veist, að karlmennskan, hún er svona meira flæðandi, hún er meira í höndum karlmennar sjálfra, en enga síður, þar að bakvið líka leynist ákveðin kúin vegna þess að innan karlmennskunar, þar sem að í kynjafræðinni tala sem eitru karlmennska, að þá svona, má segja skilgreiningin sé að karlmenn mega ekki vera viðkvæmir. Karlmenn þurfa að vera svona og karlmenn þurfa að vera hinsegin, karlmenn mega ekki gráta og þessi eitra karlmennska ítir náttúrulega undir vanlíðan og hjá, þú veist, stærstum hluta mannkynsins og þessi eitra karlmennska sem að við getum líka að tala sem kynjakerfi eða feðraveldi, að þetta samofið bara stéttaskiptingu. Þú veist, þá eru og sko í gegnum aldinar hefur náttúrulega alltaf verið, þú veist, þessi krafum ákveðna stéttaskiptingu eða frá því fyrstu borgríkin eru til svona fyrir 6.000 árum fyrir Krist og þá má segja að feðraveldi hafi orðið til þá. En þetta feðraveldi sem við þekkjum í dag var til á 19. öld og þá var það mótað af, þú veist, runni þessari nýlendu stefnu hvítara, gagginæðra, ófallaðra karlmanna, ríkra karlmanna og allir sem að pössu ekki inn í þeirra kassa voru óæðri. Það með konur, fátækir karlmenn og svo framvegis og það fer rauninni eftir í hvaða box, hversu mörg box þessara, kannski segja, ofur karlmennsku þú getur tikkað í að þá því ofar ertu í stéttaskiptingunni og í bæði kynjabaráttunni, því að kynjabaráttan stéttabarátta og barátta mannréttindabarátta stéttabarátta og þetta tengist allt vegna þess að þetta allt barátta við sama kerfið sem að við köllum kynjakerfi eða feðraveldið sem að ég segi enn og aftur ekki, þú veist, orða svona til þess að gagnrýna feður heldur var þetta á sín tíma setta því að það var að vera gagnrýna þessa hugsun að það væri bara einhverju örfáir kallar, þú veist, sem að réðu allt og öllu og væri svona, þú veist, þessir feður sem hefðu vit fyrir öllum hinum. Og þess vegna þetta kallað feðraveldi. Og eitt faðir sem svolítið svona allsráðandi og það Guð faðir. Já, nákvæmlega. En síðan bara mjög mörg trúarbrögð og jafnvel þegar þú ferð sko í Talmúd gyðinga að þá eru vísbendingar það að sko Guð hafi ekkit verið bara hann Guð frá upphafi heldur voru það svona prestar og Biblían og öll þessi verk eru náttúrulega skrifuð af fólki og endurskrifuð og bætt og þú veist, meira segja Nýja testamenti var fyrst skrifað sko nokkur 100 árum eftir að Jesús var til. Þannig að, og við vitum það bara ef við segjum eina sögu í dag, hvernig hún breytist bara, þú veist, á einni viku. Hvernig þá að ein saga breytist, þú veist, á 200-300 árum. En í öllum trúarbrögðum þá ákveðið svona grunngildi, grunnstef sem að gott og gilt og sem því miður fer enginn eftir mjög fá og það þú veist, þetta grunnstef að koma fram við annað fólk af virðingu og kærleika. En því miður þá trúarbrögðin oft notuð til þess að réttlæta frekar akkurat hitt að koma fram við annað fólk af óvirðingu og hróka og rauninni bara hatri. En nú ég komin svolítið út fyrir efnið. Já, nú fórum við alveg, já, því ég nefndi Guð, þá var náttúrulega stækkaði samhengið hans við. En þetta mjög athyglisvert með trúarbrögðin og hvernig trúarbrögðin tengjast þessu, þú veist. Ég segi reyndar alltaf bara hún Guð. Og enda, þú veist, getur líka Guð verið hán því að ef þetta einhver vera sem að skapaði allt saman að þá fór hún örugglega ekki, þú veist, í eitthvað kynngreiningar áleitt, þú veist, löngu áður en mannkynið var til. Ég meina, fyrstu verurnar voru bara einfrumungar. Þannig að líklegt að Guð sé hán. Já, meiri líkur heldur en minni ef að Guð þá til. Já.
En mér er bara ágætt að segja hungur, það er bara mitt. Svona minn er mitt söng, ég minnist þess ekki að hafa talað Guð í neinu kyni en hann vaknaði og söng að Guð væri kona. Já. Og þá þetta fekk að voða hrós fyrir það hvað var í sniður en en við vorum að tala kvennabaráttuna og þá var þessi kvennaganga og þú svona verður vitna því að samfélagsmiðlum að þá er svona ekki alveg allir, það er ekki bara eitthvað verið að fagna því að þarna sé velskipulaður viðburður og mikil gleði í gangi og baráttu andi. Alþjóða baráttudagur kvenna. Já, 8. mars. Já. Og náttúrulega, þú veist, fólk fer svo oft í að bara hugsa út frá sjálfum sér og þú veist, meiri segja að þessir kallmenn sem þetta er svona 90% kallmenn, þó samt eru þarna konur líka sem mér finnst alltaf rosalega skrítið, alveg sem mér skrítið, þú veist, að konur sé að kjósa, þú veist, einstaklingar sem að runni er að predika kvennakúun eins og Trump, þú veist, sem að fyrir kosningar predikaði það að fóstureyðingar yrðu, þú veist, gerðar svo gott sem útlægar og samt voru konur að kjósa hann og ég skil það ekki en svona er þetta nú skrítið og kannski, þú veist, eru við stundum föst í að vera meðvirk og þjóna kúaranum að því að okkur er kenta frá blötu bassbeini og það er oft erfitt að brjótast undan þeirri innrætingu og þarna var fólk að gagnrýna það að þessi alþjóðlegi og ég undirstrika alþjóðlegi baráttudagur kvenna að hérna á Íslandi væri nú bara ekkert nema konur í stjórnunarstöðum, þú veist, hins opinbera og þá algjörlega búin að gleyma, þú veist, hvaða stöðu konur hafa erlendis. Það er eins og, þú veist, ekkert skipti máli nema það sem gerist hérna heima. En endilega við skulum skoða hvað er að gerast hérna heima. Í fyrsta skipti frá landnámsöld þá eru konur í öllum svona helstu stjórnunarstöðum. Það er að segja hjá ríki og borg. En það er ekki þar með sagt að það sé það hjá fyrirtækjum og hjá í hennum opinbera geira og hjá stéttarfélögum og þegar þú skoðar, þú veist, bara almennt séð að þá eru konur ekki nema kannski 17% í stjórnunastöðum. Þannig að þó að einu sinni að konur séu við völd að þá þurfum við að hlaupa upp til hand og fóta og tala að þessi misskipting og greiði kallmennir eiga svo bátt að þeir eru ekki forsætistir á þeirra. Þú veist, mér finnst þetta er svo mikið bull og þetta er svona fólk að spila sig einhver fórnarlömb og þolendur sem eru það bara engan veginn og þetta er svona svipað þessu þegar hvítir gagnkynhneigðir kallar tala það að þeir eigi svo bátt að því að þeir hafa ekki orðið varir við það að þeir búi við einhver forréttindi að þeir séu fátækir eða þeir hafi lent í einelti eða þeir hafi lent í einhverju fullt af fólki lendir í alls konar en það er stigsmunur á því til dæmis að vera hvítur í heimi það sem að bara sjálfkrafa og þú ert hvítur þá færðu ákveðin réttindi. Þú þarf til dæmis ekki að óttast það í hvert einasta skipti sem þú ferðast að þá settu stoppaður á erlendu flugvelli eins og ég veit að vinur minn og skólabróðir sem að er borinn og barnfæddur í Breitlandi en er mjög dökkur að hann lendir alltaf í því að vera stoppaður. Þú veist, sama þó hann mæti jakkafutum á flugvöllin og hann gerði mér segja tilraun að vera með jakkafutt og skjálatösku og nýrakaður og hann var samt stoppaður bara því hann er svartur. Enginn er ástæða, velmenntaður, velmáli farinn, þú veist, flottur einstaklingur í allar staði og það er það sem við erum að tala að þú veist, forréttindi er ekkit endilega að þú sett ríkur. Forréttindi getur verið að þú ert ekki að búa við ákveðnu kúun sem aðrir einstaklingar búa við. Það er það að búa við forréttindi.
og það að vera kallmaður og ganga niður í bæ, þú veist, og þú ert kannski að fá þér í glas og þú veist, þú ferði í glas og þú hefur einhver ágjör af því þegar þú ert að, þú veist, labba út á stoppistöð, en að vera kona sem fer niður í bæ, þú ert stöðugt að passa glasið þitt af því þú ert skítrædd að einhver setji eiturlyf í glasið þitt og eitri fyrir þeir og nauðgunarleyfi eða eitthvað annað og síðan þú labbar bara út á stoppistöð, þá ertu stöðugt, þú ert með síman í hendinni, þú ert með lyklan í hendinni, þú veist, þú heyrir eitthvað labba fyrir aftan þig og þú fyllist ótta og skelfingu vegna þess að þú veist ekki hvort að þessi sem er að labba fyrir aftan þig sé að ráðast á þig ekki. Þetta er upplifun sem að fæstir gagnkynhneigðir hvítir karlmenn hafa nokkurnum upplifað en ég held að nánast allar konur hafa upplifað og þar með transkonur því að við upplifum það mjög oft að það sé ráðist á okkur fyrir það eitt að vera trans. Ég hef lent í því að sami maður sem var að reyna við mig eina stundina ætlaði að drepa mig eina stundina þegar hann uppgötaði að ég væri hugsanlega ekki sískona. Þannig að og það er það sem allar konur eiga sameiginlegt, transkonur og sískonur, að við höfum upplifað þessa, þessa skerðingu á mannréttindum sem að gagnkynhneigðir, sískynja karlmenn hafa ekki upplifað. Það er náttúrulega ólíkar leiðir líka einmitt þess að segir þegar fólk er að labba í gegnum til dæmis nóttina, hvaða leiðir konur fara, ekki í gegnum þröng húsasund og alls ekki það sem er myrkur, að leita því ljósið alltaf hreint og helst ekki að labba einstæðar. En síðan er þetta, þú veist, þetta fár kvár að þegar handóðir einstaklingar á lyklaborðanum, þú veist, sem eru stórir á bakvið skjáinn, byrja að hrópa hástöfum yfir hvað er kvár og þú veist, þeir viti þetta alveg vegna þess að það er búið að upplýsa þessa einstaklinga aftur og aftur og aftur. Það er búið að leiðrétta það á samfélagsmiðlum en þeir vilja ekki læra og að þeir vilja halda fast í hatrið. Því að hatrið veitið þeim kannski einhverja, þeim líður eins og þau séu stærri, eins og þau séu meiri. Þeir eru búin að velja sér málstað og þeir eru tilbúinir að rauninni bara deyja á þessari hæð fyrir þennan málstað að vera málsvarar hatursins. En er þetta þá svona er þetta þá karlmenn sem segja við erum búnir að samþykja að konur séu jafngildar, það er komið þetta réttlæti og hvað þurfum við þá að vera eitthvað að biðja með eitthvað meira, líka eitthvað kvár og líka meira er þetta svona tónnin eða? Þetta er tónnin og þeir segja að þú veist koma yfirleitt með svona eitthvað eins og það sé að konur þurfa að sanna og þá kynsegin fólk líka að þau þurfa að sanna að þau séu ekki komið jafnrétti. Þannig að þeir leggja þetta yfirleitt fram eins og þú veist, segja mér hvaða réttindi þið hafið ekki sem að við höfum. Þú veist, sanniði að þið séu kúaðar. Þú veist, og þetta er náttúrulega, þú veist, þetta er svo ríkt í, og hluti að þessari skaðlegu karlmennsku og þessu kynjakerfi sem við búum við, að konur þurfa og kvár þurfa alltaf að sanna þegar það eru beittar misrétti. Eins og kona sem verður fyrir nauðgun, hún þarf að skilin áverkavottorði. Hún þarf að sanna að þú veist, það hefur verið ráðist á hana. Hún þarf að sanna að þessi áverkar á sér. Og En að þessari göngu í ræðis að hugsa sem ég skil ekki alveg var þessi gagnrýni einhvern veginn að þú skrifar hvað er kona Já, hvað er kona? Var það gagnrýni raunverulega að sumar konur mætti ekki vera í þessari kvennagöngu? Er útilokunin þar? Útilokunin er rauninni gegn að það skildu hafa verið kvár, þú veist, að því að núna var hún auglýst þessi ganga fyrir konur og kvár. Já.
og þá leið bara gagnrýnin á hvað kvár og hvað kona og gagnrýnin líka akkur transkonur með öðrum konum. Og við náttúrulega, þetta umræða sem flutt inn frá Bandaríkjunum, það sem verið að banna transkonum og það eru lög núna bara orðið í langflestu ríkjum í Bandaríkjunum, þar sem að transkonur mega ekki fara inn á salerni eða nokkur kvenna svæði af því þær eru trans og þær eru í stór hættu. Núna geta þær ekki heldur ferðast vegna þess að þær eru hættu að þurfa að fara getum alls, sko í Bandaríkjunum þá mega þær hugsanlega fá vegabréf en samt mjög erfitt fyrir þær að fá vegabréf nema þær geti sannað alls konar hluti. Og ef það fá vegabréf, þá fáðu vegabréf þar sem skráð að það séu karlkyns. Það eru kannski búin að fara gegnum kynstaðfestandi aðgerðir, eru að fullu leyti, líta út, tala og eru náttúrulega konur. Það fara inn í annað land, það stendur mail, karlmaður á vegabréfinu og það lenda strax í vesinni. Þær geta verið handteknar, þær geta verið lenda í því að þær þurfa að fara í fulla líkamskoðun og það allskis niðurlæging og annað sem fylgir þessu. Nú reglan það ef að til dæmis transkonur fara til Bandaríkjanna, reglar sem að setja þess að stoppa hugsanlega transkonur sem voru íþróttafólk að keppa á röngum forsendum, þetta nær til alla transkvenna. Þannig að reglan þannig ef að yfirvöld í Bandaríkjunum, sem þess að tollurinn, grunar að viðkomandi sé trans og það stendur kona í vegabréfinu, þá að því að lögin í Bandaríkjunum eru þannig núna að þau viðurkenna bara kyn, þau viðurkenna ekki transfólk og transkonur þurfa að vera skráðar sig karlmenn og transkarlmenn þurfa að vera skráðar sig konur. Þannig að transkona sem kemur frá Íslandi með vegabréf sem ástendur réttilega female kona með F skráningu, að hún getur átt höfði sér ef þau eða tollurinn grunar að transkonu sé að ræða, þá getur hann átt yfir höfði sér að fá ævilegt bann og megi aldrei koma aftur til Bandaríkjanna, fá háa fjársekt og jafnvel sitja einhverja daga í fangelsi á meðan verið að greiða úr einhverju óvissu og þá vantarlega verið að tala að það þurfi hafa samband við Íslenska ríkið, utanríkisráðuneytið og svo framvegis. Ég veit ekki hvað það getur tekið langa tíma, en það getur þýtt að þú þurfi að sitja einhverja daga, kannski vikur, í bandarísku fangelsi og þrátt fyrir að það eru dómar búin að falla í Bandaríkjunum að það megi ekki, þá eru þeir að setja transkonur í fangelsi með karlmönnum. Og þú ert náttúrulega í gífurlegri hættu sem transkona sem búin að fara gennum kynstaðfestandi aðgerð með öll raunni kynfæri konu, líffræðilegra fæddar konu, að vera sinni í karlmanns fangelsi, þá ertu í gífurlegri hættu að vera nauðgað. Og það mjög traumatískt, hvort sem það einn dagur eða vika eða hvað sem það Þannig að núna það orðið þannig að transkonur annars staðar en í Bandaríkjunum, þar sem að löggjöfin náttúrulega eins og á að vera, eins og Íslandi og annars staðar, að þær þóru ekki til Bandaríkjana. Og það var bara í fréttum Steingerður Lóa, transkona hérna og leikja höfundur ætlaði að fara ráðstefnu til Bandaríkjana, en hún las þessa reglugerð og þessi reglugerð mjög loðin og hún bara sá fram á það og hún hætti við að fara af því að hún gat ekki treyst því að hennar vegabréf íslenska vegabréf tekið gilt og hún myndi ekki lenda í vandræðum og kynsegin fólk, það ekki viðurkennt. Þannig að stálp og kvár, þau fara ekki til Bandaríkjana með, að því að á Íslandi getur þú fengið kynlausa skráningu í vegabréf.
og út af þessari umræðu vestanhafs að þá þetta náttúrulega komið hingað og þetta komið hingað hjá svona reiðafólkinu sem oft reiðir kallmenn sem að eru ekki átt að segja á því að akkur þeir eru ekki með öll tækifærin af því að þeir eru nú einu sinni erindrekar feðraveldisins, þeir eru hvítir, þeir eru gagnkynhneigðir, þeir eru hraustir, þeir eru ungir, þeir eru ófatlaðir og þeir skilja bara ekki akkur eru við ekki ríkir og akkur eru við að þjást hérna og þeir eru rosalega reiðir og þá eru ríku hvítukallanir rosalega góðir og segir, heyrðu, vandamálið transfólk og staðan fyrir að hugsa málið aðeins og hugsa og lesa og fræðast að þá bara svo auðvelt að vera reiður við minnihlutahóp og reiðin bitnar þá á transkonum og bitnar þá á kynsegin fólki og þá kemur þessi umræða hvað kona og hver í anskotunum, þú veist, hvað í anskotunum kvár og það vera kvár eða stálp sem eru tiltölulega nýleg íslensk orð að og bara frábært að tungumálið okkar skulle vera svona duglegt að koma ný íslensk orð og því bara að það kynsegin einstaklingur sem samsvarar sig ekki því kyni sem að viðkomandi einstaklingi var úthlutaði fæðingu og samsvarar sig hvorki kallkyni né kvenkyni og kannski flæðandi þarna á milli eða bara algjörlega fyrir utan þessa ramma og þessi kynsegin einstaklingur á bara þú veist fullan rétt á þeim mannréttindum að við viðurkennum tilvist hans alveg eins og við öll eigum rétt á því að okkar tilvist sé viðurkennd en út frá þessu sprettur þessi umræða og það hvort að transkona sé þú veist þá kona eða kall í dulagerfi og líka þetta svona sanna þessi hugmyndum að þú sagði ráðan þú þurft að sanna kvenleikaðinn það ekki svona orðræða sem kemur úr lögfræði heiminum, svona einmitt þessi ameríski heimir og þú eru alltaf að einhvern veginn að öll umræða á sér stað fyrir sko rétti já, það eru allir rauninni settir hvað við segja, fyrir dómstól götunar og fyrir dómstól alþýðunar og þurfa að sanna sig og sitt mál og það líka bara, þú veist, fólk gerir sig ekki grein fyrir því að áður en kynrænt sjálfræði, lögin voru samþykkt 2019, vorið 2019 þá þurfti transfólk að sanna sjálft sig í tíma og ótíma bara gegnum alls konar rannsóknir hjá sálfræðingi, geðlæknum og öðru læknum til þess að staðfesta og sanna að við vorum það sem við erum og það hefur fáir ef þá nokkur einstaklingur barist jafn mikið fyrir því að fá að vera hún, hann eða hán sjálft eins og transfólk og fyrir mig, svo ég tala nú út frá mínu persónulega reynsluheimi og þetta það sem að kynjafræðingar erlendis og feministar hafa bent á eins og Judith Butler að tilvist transkonu og reyndar kynsegin einstaklega líka en sérstaklega transkonu gífurleg móðgun við feðraveldið og ein mesta móðgunin sem að svona mesta og fyrirgefðu orðbragðið og þeir verið þá bara klippið út og svona mesta fuck you gagnvart feðraveldinu sem til vegna þess að ég sem að fæ úthlutað og gefins að vera ófatlaður, hvítur, gagnkynhneigður, kallmaður. Ég afneita þessu öllu. Ég afneita kynhneigðinni, þú veist, að því ég ekki gagnkynhneigð. Ég afneita því að ég sé kall. Og síðan þegar ég fæ greininguna sem einhver þá ég rauninni afneita því ég sé ófötluð þó samt finnst mér það að vera að kalla einhverfa fatlaða finnst mér ekki alveg rétt vegna þess að þetta rauninni bara eins og að keyra á öðru stýrikerfi svona eins og Android og Apple og en þú veist þannig ég bara lifandi svona móðgun gegn feðraveldinu og ég get alveg sagt það að í 30 ár vissi ég ekki hvað ég var. Ég vissi alltaf innst inni að ég átti að vera kona og ég var kona en ég hélt
að það þýddi allt annað. Ég út frá trúnni þá hélt ég að sálin mín hefði bara farið í ranga líkama. Að því ég var alin upp í kristinni trú og ég var alin upp á trú og sál. Og þannig að ég var alveg með það á hreinu að sálin hefði farið vitlausar líkama. Og síðan náttúrulega var ég alin upp við það að kynhneigðin mín, að því ég laðast ekki bara að konum, að það veri rangt og það veri rangt gagnvart Guði. Þannig að maður er alveg upp við alls konar skömm og sektarkennd og maður þarf að vinda ofan af þessu öllu. En ég var alltaf kona, hef alltaf verið kona, mun alltaf verið kona og bara með því að þurfa að afneita öllu þessu sem að var tróðið upp á mig sem ég bað aldrei þá er ég bara með minni tilvist leið að afneita kynjakerfinu, að afneita feðraveldinu og það þolir feðraveldi ekki. Og það þolir ekki þessi ríku, hvítu, gagkinuðu kallmenn. Það er ekkert sem að fer jafn mikið í taugun á þeim og það er náttúrulega, það er grunnurinn að því að þeir ráðast fyrst á transfólk og nasistar gerðu það líka í seinni heimsstyrjöldinni, fyrir seinni heimsstyrjöld 1933 þegar þau voru kosin og nota bene, nasistar voru kosnir í lýðræðislegum kosningum 1933. Alveg eins og Trump var kosin núna í lýðræðislegum kosningum. En hann er á hraðferð að breyta bandarísku stjórnarkerfinu þannig að hann sé einráður. Og hann er meiri segja, það er núna frumvörp til þingsins eins og ég nefnt held ég áður það að hann geti setið fleiri en 2 kjörtímabil sem er rauninni nákvæmlega saman Putin gerði í Rússlandi. Það er líka núna og mér langar að koma inn á það að því að árás og transkonur er árás og allar konur. Þó að konur haldi og trúa að þetta sé verið að venda þær. Það er alls ekki verið að venda þær vegna þess að það var frumvarp sem betur fyrir fór ekki í gegn. Þar sem að það átti að lögfesta það til að sannreina að engar transstúlkur væri í íþróttum, þá mætti fara fram kynfæraskoðun á ungum stúlkum. Alveg niður í 6 og 7 ára gömul börn. Kynfæraskoðun. Og þú getur ímyndað hvað það er traumatískt. Og þetta átti að gerast af bara, þjálfurum og í sumtilvikum karlkyns þjálfurum innan íþróttarhreyfingarinnar. Og þessi lög fóru ekki í gegn. Og þetta átti að gerast þess að koma í veg fyrir að einhver transstúlka færi í gegn. En til þess að setja þetta í samhengi að það eru 520.000 konur að keppa í afreiksíþróttum á hinum ýmsu stigum í Bandaríkjunum og þá það sem við kallum high school og college stigunum sem er þá frá 14 til 22. Af þessum 520.000 stúlkum eru 10 sem eru trans. Þannig ógnin gagnvart transfólki er engin. Aftur á móti þá eru fleiri hundruð. Ógnin er engin. Sem að transfólki sem að hinum konunum ógn við hinum. Að þú ert að segja að það væri raunverulega verið að sannfæra konur að það væri þeim til heilla að skilja þær frá transkonum. Er ekki? Það er svona orðræðan. Að það sé raunverulega gott fyrir þær að skilgreina þetta. Þannig orðræðina. Það er alltaf verið að gera þetta til að venda konur og börn og stúlkur. En það er bara ekki staðreyndin. Og bara þegar við skoðum staðreyndina, bara nú nýlega var fyrirverandi svona trúarráðgjafi Trumps til margra ára sakfelldur fyrir að nauðga 12 ára stelpu. Þannig að, og ef þú skoðar tölfræðina, 93% af kynferðisglæpum á stúlkum undir lögaldri eru hvítir gagnkynhneigðir karlmenn. 93%. 6% eru síðan karlmenn af öðrum kynþáttum, gagnkynhneigðir og og síðan
restina tölfræðinni og það innan við 1% eru síðan konur. Ekki ein einasta transkona inn í þessu tölfræði, ekki ein og ekki ein einasta dragdrottning heldur. Nei. En núna eru sérst lög í IHA sem búið að staðfesta, búið að gera það verkum að það búið að afnema öll réttindi transfólks. Þessi lög eru samt sérstaklega miðuð að transkonum. Þannig að transkonur hafa engin borgarlega réttindi í IHA á borð við, þú veist, aðra konur. Og er þetta bara eitthvað sem gerist núna? Já, það eru 2 vikur síðan. Nú er lög í Texas, frumvarp sem að vonandi verður ekki samþykkt, en það er samt frumvarp og það er búið að leggja fyrir þingið, þar sem að það að vera trans verður gert refsivert. Og þetta er lögin eru kölluð, sko, þetta á að vera gegn sviksemi, anti-Freud law, veist, en þegar þú lest lögin þá snúast þau það að ef að einhver sýnist vera annað en það kyn sem viðkomandi var skráð við fæðingu, þá geti sá einn sami einstaklingur átti yfir höfði sér alltaf $10,000 sekt og 10 ára fangelsi. Fyrir það að vera legari, raunverulega? Já, fyrir að vera legari. Sem er náttúrulega sérstakt af þessu viðsnúningu sem að við stað alltaf, af því að þannig er náttúrulega Trump-stjórnin ég meina, það er svo mikla legar sem að liggja baki raunverulega öllum aðgerðum. Já, en síðan er sko það sem ég ætlaði að tala áðan Save Act sem er fyrir bandaríska þinginu. Já. Að það er samanskapið, þetta á að vera til að venda gegn sviki við kosningum og krefst þess að allir sem kjósa að þegar komið skilríki þá þurfa að hafa 2 skilríki og annað þeirra skuli vera afreita fæðingavottorði og fæðingavottorðið og núverandi skilríki þurfa að sína sama nafn og sömu kynskráningu. Þarna er náttúrulega verið að útiloka transfólk, en þarna er líka verið að útiloka allar giftar konur sem að hafa tekið upp nafn eiginmannsins, vegna að þær eru með annað nafn á fæðingaskírteininu heldur en nafn eftir giftingu. Og þegar þær eru með vegabréf eða segjum einhvers konar persónuskilríki sem að hefur verið gefið út eftir giftingu, þá er ekki samræmi á milli þess skírteinis og fæðingavottorðins sem að þýðir það að það er orðið erfiðara bara fyrir konur, allar konur sem eru giftar að kjósa. Þannig er semst aðgerð sem beinist kannski upphaflega gegn transkonum eða hvað? Já, eða kannski bara beinist þetta gegn öllum konum vegna þess að það er verið að gera það erfiðara fyrir konur að kjósa. En er einhvers þar heyrðum maður að þarna væri möguleiki til þess að segja konunum sem eru sem sagt, með nafn mannsins, eiginmannsins, að þarna sé þeim hefur þeim verið gert erfitt fyrir vegna transkvenna, það sé eiginlega transkonunum að kenna. Það er hægt að snúa því náttúrulega þannig upp, sko. Vissulega væri hægt að snúa því þannig upp, en það er ekki transkonur sem semja þessi lög. Það er ekki transkonur sem kom með frumvarpið. Það eru hvítir gagnkynhneigðir ríkir karlmenn sem kom með þetta frumvarp á þingi, þú veist, Bandaríkjanna. Og það eru þeir sem eru að reyna að koma þessum lögum í gegn til þess að hnekkja á og skerða mannréttindi sem ætti að vera sjálfsögð mannréttindi, þú veist, minnihlutahóp sem er, þú veist, ef við tökum bara transkonur sem er innan við 0,5% af mannkyninu og 0,2 til 4% af bandarísku þegnum. Þú veist, við erum ekki að tala stærri hóp en það. Nei, en ég er að hugsa með þess að þegar var öryggis aðgerðnar allar í kjölfarið á turnunum, turnaárásinni, að það náttúrulega var þetta sagt að þetta væri til þess að almenni borgarar þyrftu að láta yfir sig ganga eða gangi gegnum þessi erfiðleika eða þessi óþægindi sem er svona aukið öryggistekk og með alls konar allir þurfti að sanna sig svo mikið. Það náttúrulega hefur ekki sko, þú veist, það náttúrulega hjálpaði mjög mikið til við að ala á
ótta við þessa hryðjuverkamenn einhverja og hérna búa til þennan óvinn. Já, ég meina Bandaríkjamenn hafa alltaf þurft á óvinn að halda og þetta hafa meira segja herforingjar sagt, bandaríska herforingjar sagt að þú veist, Bandaríkin þrífast ekki án þess að eiga óvinn. Þeir þurfa réttlæta, þú veist, til dæmis það að vera þvælast út alla trissur og skipta sér á öllu og hérna og alla þess að hergagna framleiðslu. Þeir þurfa náttúrulega réttlæta það fyrir, þú veist, skattgreiðendum og fyrir sjálfum sér. Þannig þeir þurfa alltaf á einhverjum óvinn að halda. Bandaríkin eru alin upp, sko, þú veist, meira og minna á einhvers konar ofsóknarbrjálæði. Að vera, þú veist, á ótta, vera sífellt hrætt við eitthvað. Og ég ætla bara að taka fram, ég er ekki að leggja hryðjuverka fólk og transfólk, sko. Ég er bara að segja að lógikin er kannski svipuð en málið er að það er hugsanlega hægt að sanna það að einhver hinn úr þessir stóru einhver hlutur hvað heitir það? Öryggi, óæskilegir einstaklingar eða sem sagt einstaklingar sem ógna öryggi. En það er umverulega eins og þú ert að vísa í alla statistík, það er ekki hægt að sanna það að transfólk nokkuð tíman ógni nokkur öryggi. Þess vegna er þetta þar með verður ennþá hræðilegra að það sé verður umverulega espa upp almenna andúð. Það eru, þú veist, og hérna maður fær þetta regla eins og blauta tusku í andlitið. Það er náttúrulega til, þú veist, kynferðisbrota glæpa fólk innan transsamfélagsins eins og alls þar annars þar. Við erum ekkit, þú veist, undan skilin öðrum þjóðfélagshópum, en jafnvel þegar þú skoðar það tölfræðilega séð, þá er það mikið minna það, þú veist, það er mikið minna það innan transsamfélagsins og við tökum bara, þú veist, eitthvað svona samanburðardæmi að þú finnir þar eitthvað kynferðisafbrota glæpa einstakling heldur en innan til dæmis prestastéttarinnar. En þannig að þetta á sama tíma þá er þetta notað til þess að gagnrýna allt transfólk og það er hérna sífellt verið að nota sömu dæmin aftur og aftur og segja, sjáðu þessa transkonu í fangelsi í Skotlandi, þetta var nauðgari og ákvað bara að verða transkona að því að hún var að reyna að sleppa úr karlafangelsinu og vildi bara fara í kvennafangelsinu svo getið haldið áfram með nauðga. Þú veist, þessi saga er búið að vera sögð alveg ótrúlega oft og hún er notuð til þess að kúa aðra transkonur og gera allar aðra transkonur að ógn. Á sama tíma þá eru til fleiri 100.000 frásagnir af kynferðismisnotkun presta. Eru við að smala öllum prestum undir sama hatt? Nei. Það er til sama yfir stjórnmálamenn. Eru við að smala öllum stjórnmálamennum undir sama hatt? Nei. Þannig að þú veist, það að gera einn þjóðfélagshóp ábyrgan fyrir glæpum einhverja einstaklinga er náttúrulega rangt. En þú veist, það er ekki bara transkonur sem hafa orðið fyrir þessu, heldur er þessi, þú veist, hefur þetta verið notað sérstaklega gegn svörtum karlmönnum í Bandaríkjunum. Og þetta, þú veist, hefur gert, þú veist, markvisst eftir að þrælahaldið var lagt af að þá gerðu þeir svona þeir kallar þetta amendments, svona viðbætur við stjórnarskrána og 13. viðbótin fjallar meðal annars þú veist, glæpi og refsingu og margir segja að þetta sé svona dulbúin viðbót til að viðhalda þrælahaldi og þetta fjallar meðal annars hvernig þú getur nýtt sem sagt fanga í að vinna alls konar þekkskyldu vinnu og hérna og fangar framleiða og fangelsi í Bandaríkjunum framleiða ótal marga hluti og það er nánast ekki nema bara þrælahald, þú veist, að þeir eru í fangelsi og þeir, þú veist, fá mat og klæði og húsnæði, þeir eru í fangelsi en þeir eru ekki að fá borga fyrir vinnuna sína nema kannski 1 cent á klukkutíman, þú veist, þetta er eitthvað fárlega lítið, þannig að þarna ertu komið með raunni nútíma þrælahald og síðan er þetta einkavæða öll fangelsin í Bandaríkjunum og núna eru þau að tala að gera það sama með þessar
sérstöku búðir fyrir ólöglega innflytjendur en það er ekki bara ólöglega innflytjendur sem að lendi í þessu búðum. Það eru allir einstaklingar sem á einn annan hátt get ekki sannað að þau séu bandarískir ríkisborgarar og þau eru búin að afnema og gera upptæk öll svona skilríki transfólks því það er verið að gera það og sumt transfólk, sérstaklega þau sem hafa ekki kannski mikla peninga milli handana og annað eiga í erfiðleikum með að fá skírteini bara yfir höfuð að þetta fólk á erfitt með að sanna að þessi bandarískir ríkisborgarar og þetta fólk, transfólk jafnvel fólk af frumbyggjaættum það er að segja Indíánar Norður-Ameríku er að lenda núna í búðum fyrir ólöglega innflytjendur og þetta er ekkit annað en þrælabúðir og þetta er ekkit annað en nokkuð skonar útrýmingabúðir í anda nasista seinni heimsstyrjaldarinnar og þetta er að gerast fyrir framan augun á okkur og við verðum að taka þetta alvarlega og við verðum að segja bara þú veist hingað ekki lengra og ef fólk er að segja þú mátt ekki bera þetta saman með nasistan akkur ekki, akkur má ekki bera þeir gera nákvæmlega sama þetta er algjörlega eftir leikjabókinni Ég held að það sé nú mál manna að það sé nú ymmit ansið tímabært að bera saman og reyna að læra reynslunni. Já, ef að við erum ekki, þú veist, það er, ég menn ekki hver skrifa það, en það er gott setning sem segir að hver sá og hver sú sem lærir ekki af sögunni er dæmd til að endurtakana. Já. En það er eitthvað þarna sem að gefur leyfi hérna upp á Íslandi í staðan fyrir að við séum að gaggrina, kannski duglegri við að gaggrina það sem á sér stað og átt okkur á því að það skiptir líka máli hvað við segjum, eins og þú segir að við séum að berjast hérna það er ekki bara fyrir íslenska konur og hvár heldur er líka fyrir í heiminum, sína samstöðu að þá er það öfugt að það er eins og eitthvað leyfi sem að menn fá hérna til þess að úthúða sem sagt fólki sem er að koma saman í gleði og berjast fyrir réttindum sínum. Já, það er svona, þú veist, það er Eða upplifur það sé eitthvað svona leyfi, við það eins og undir miklum bandarískum svona menningar áhrifum á samfélagsmiðlum að þú sérð beilinni svona áhrif inn í orðræðinu hérna? Klárlega. Ég meina, hatrið hefur bara vaxið í veldisvexti síðan hann var kjörinn. Já. Og eftir að Zuckerberg ákvað að afnema þessa öryggisvendla sem þó voru varla að virka hérna á Íslandi eða þú veist það var sama hvað maður kærði að halda svo það var ekkert gert í því og ég held að sumuleyti að það veri vegna þess að skildu bara ekki íslenskuna að núna máttu segja hvað sem er nú máttu fara á netið og skrifa hvað sem er á þess að það veri fordæmt þar samkvæmt íslensku lögum þá getur þau náttúrulega kært ýmislegt en það þarf þá að vera skýrt það er að hóta alls konar hlutum undir rós eins og ég hef orðið var við og hef upplifað á einu skinni að þú veist, mér hefur verið að hóta líflátiðina þegar það var ekki, þú veist, viðkomandi sagðist ekki að hann ætlaði að koma og drepa mig að þá var það ekki nógu skýrt þess að ég geti kært viðkomandi. Og sanna það. Nei, að því að sönnunarbyrðin er svo gífulega sterkt á þolendum en núna er komið leyfi á transfólk og transkonur alveg klárlega og við finnum alveg fyrir því á samfélagsmiðlum og við finnum fyrir því líka að okkar öryggi er minna í dag en það var, þú veist, bara í október. Wow. Og það er minna hérna á Íslandi en það var í október. Og við erum að finna það líka hvernig okkar tilvist er svona já, það er rauninni að vera að þurrka út bæði Disney er að beygja sig undir þú veist stór fyrirtækir sem að gætu þú veist, sýnt dug sinn og veitt viðnám er ekki gera það transkarakter sem átti að vera í Disney teiknimyndaþáttum
sem var búið að skrifa sér trans og var með þess að komin í framleiðslu en var ekki búið að birta, var allt einu, þú veist, það var senkað útgáfinni og þessum karakter var breytt úr því að vera trans í að vera kaþólsk. Þú veist, fyrsti svona trúarkarakterinn hjá Disney yfir 20 ár. Og transkonur sem hafa verið, þú veist, í leiklist og bíómyndum og ýmislegt annað, það bara oft, þær eru ekki fánin hlutverk. Frægar transkonur hafa skrifað það að síminn hefur þagnað og þær eru ekki að fá tilboð og þær eru ekki að fá eins og viðtal eða nokkuð skapaðan hlut, þær eru bara ósýnilegar. Ég sjálf sem leikona hef alveg orðið var við það, ég orðin ósýnileg. Það bara ekkert að frétta. Þið voru að frumstýra mynd? Já, ég meina, þú veist, ég mjög stolt af þeirri mynd og þessi mynd á eftir að marka, og ég alveg viss það á eftir að marka sín spor í sögun, ekki bara hér heldur erlendis. Ég ekki búin að sjá hann, getur þú sagt hlustendum frá hvað hann heitir og... Já, hann heitir Ljósvíkingar, Odd Fish á ensku, sem að mér fannst mjög viðeigandi að því að mér fannst ég alltaf vera einu og öðruvísi þegar ég var alveg upp. Og líður þannig oft en þá, þar sem að ég eina örfáum svona transmanneskjum af minni kynslóð hérna á Íslandi. Þannig að það mjög auðvelt að svona upplega sér svolítið einu og öðruvísi. En hérna, hún einstakling, 2 vini sem að reka fiskveiðistað á Ísafirði, æsku vini, og annar vinurinn sem að hét eða var, fekk útlutanafninu Björn við fæðingu og kyninu karlmaður við fæðingu. Hefur svolítið treyst á vin sinn Hjalta og svona elt hann gegnum alls konar ævintýri, farið á sjó saman og ýmislegt. Og hann en síðan horfir Björn fram á það, faðir hans liggur banaleguna og Björn getur bara ekki lengur verið að þykjast vera eitthvað annað en hann í raun og veru og hann í raun og veru hún. Og hún kemur út sem Birna og hann á þetta reynist besta vini hennar svolítið erfitt og við fáum svona, þú veist, á gamasaman hátt og mjög mildan hátt, þá fáum við að sjá svona alls konar fordóma, alls konar mýtur og alls konar spurningar sem að fólk spyr og oft þorir ekki að spyrja, að þetta kemur fram í myndinni og þetta gert á svo kærleysríkan hátt án þess að vera með einhverja sleggjudóma eða fordóma á hvort veginn sem og hérna og þetta svona, þú veist, þetta svona eina myndin sem ég man bara eftir mér, þar sem við sjáum sögu transkonu, þar sem þetta ekki bara allt eimd og volaði og hún deyr ekki í myndinni og hún á ekki við eitulega vandamála stríða og hún ekki að selja sig, þú veist, og hérna samfélagið, þú veist, gengur ekki um alls konar hluti með henni og sumir eiga auðvelt með að meðtaka þetta, sumir eiga erfitt með að meðtaka þetta og þetta rosalega falleg saga og ég sem eina leiklista lærða transkonu í Íslandi lék bæði Björn og Birnu og þetta og ég eina leiklistalæra transkonun í heiminum sem leikið bæði hann og hana fyrir og eftir og ég þurfti að reyra niður brjóstin á mér, ég þurfti að breyta röddinni tilbaka, ég þurfti að vera með gerfi og ég þurfti að upplifa sjálfa mig aftur sem hann og þetta var bara eins og að taka, þú veist, bara heilt Everestfjall sem ég var búin að losna við af öxlanum og setja á bakið aftur og það var ógeðslega erfitt en mér fannst það það var svo mikilvægt að þessi saga yrði sögð af transkonu myndi aldrei hafa fengið neitt almennilegt vægi ef að það hefði ekki verið gert
og og ég get ekki annað en hrósað leikstjóranum, þú veist, Snæfri Sölva og þú veist, meðleikarunum mínum öllum og bara öllu krúinu fyrir hvað þetta unni vel heppna verkefni. Og ég að heyra því miður þá einhver hluta vegna þá eru framleiðendurnir kannski ekki eða hver sem á að sjá svona PR-málin nógu duglega að láta það berast hingað heim, en þessi mynd að fá frábær dóma erlendis og frábær dóma hér heima og og var önnur mest sótta myndin á síðasta ári og hérna á Íslandi og mun halda áfram vonandi að sigra, þú veist, hún núna að fara, þú veist, á hátíðir í Evrópu og það verið að óska eftir henni út öll Bandaríkin. Ég ætla ekki að fara til Bandaríkina, þú veist, ég mun lenda í fangelsi og útrýmingabúðum ef ég fer þangað. Þú sendir myndin fer fyrir þig. En myndin fer fyrir mig og hún að fá gífurlegt lof og ég að fá gífurlegt lof erlendis. En ég verð ekki vör við það allan ekki, þú veist, ekki ég að fá neinn tilboð hérna heima. En þú veist, en ég viss að fólk innan kvikmyndaiðnaðarins örugglega með sínar ástæður og sínar afsakanir fyrir því að ég ekki að fá tilboð, sko. Alveg eins og áður en ég kom út þá var ég að vinna þú veist, á fullu sem bardagaleikstjóri og það voru, þú veist, og eftir ég kom út, þú veist, þá bara hættu sumir leikstjórar og sumir leikstjórar bara, þú veist, hafa ekkert viljað neitt með mig hafa eftir ég kom út úr skápnum. Og ég misti, þú veist, verkefni út af því að ég var transkona. Þannig að þú veist, ég finn alveg fordómana og ég finn líka að það eru fordómar að því að þó ég líti ekki á einhverfuna sem föllun, að þá ég með flókna áfallastreituröskun vegna, þú veist, líkamlegs, andlegs og kynferðislega ofbeldi sem ég orðið fyrir í æsku og og ég var alveg orðið fyrir svona ákveðnum fordómum bara út frá því, þú veist, að ég hef kannski beðið leikstjóra, þú veist, að vinna ekki með ákveðu ofbeldi í spuna, að því ég bara þólið það ekki og þú veist, koreografi þetta, þú veist, eins og krafan orðin erlendis, þú veist, það krafan með nándaþjálfun, þetta sé gert allt í samvinnu við leikarann og þetta sé gert án þess að stuða leikarann og án þess að koma honum eða henni eða háni í tilfellilegt uppnám og valda sálrænu tjóni og ég var rauninni bara að fara fram á það en fekk það bara eins og blauta tusku í andlitið að hún gat ekki unnið með svona þar sem hún gat ekki unnið með svona föllun hún gat ekki, þú veist, það var að vera að skerða hennar listræna frelsi, þú veist, maður fær svona Er ekki góð tilfinning þá að þú sagðir að eiginlega þín tilvist væri nú einhvers konar fokkjú við feðraveldið, svo ég segi það nú aftur, er ekki svolítið gott að svona fokkjú sé á leiðinni, sé bara að gera það gott í Bandaríkjunum, einmitt kannski þar sem að feðraveldið orðið ansi eitrað. Já, ég held að þessi mynd og fleiri myndir, þú veist, það sem að verið að sýna, þú veist, raunni, sérstaklega sem verið að sýna transkonur blómstra, því ég held að fólk átti sig ekki á því að, þú veist, að mér var útlutað við fæðingu öllum forréttundunum sem fylgir því að vera hvítur gagnkynhneigður karlmaður. Það var það sem ég átti að vera og það var, þú veist, þegar fólk sá að ég var kvenleg og þú veist, var ekki að haga mér eins og ég átti að vera, þá átti að berja úr mér homman með góðu illu og ég vil, þú veist, frelsa mig með biblíunni og þessi fólk átti sig á því að þetta var aldrei, þú veist, forréttindi fyrir mig. Þetta var bölvun fyrir mig og þetta, þú veist, það að komast undan þessum forréttindum og þessu feðraveldi og fá að vera ég sjálf, það var frelsunin og það voru mín forréttindi að hafa fengið að fæðast á Íslandi þar sem að á endanum
var mér mætt með skilningi og samúð og ég fekk að fara í gegnum ferlið og fekk að verða ég sjálf og fyrir það ég ævirendi þakklátt og transteiminu og samtökunum 78 og öðrum sem að hjálpuðu mér á þessari vegferð og og öllum vinkonum mínum og sískonunum sem að stuttu mig í gegnum tíðina. Ég var ekki hér án þeirra og Píeta samtökunum svo ég svona haldi áfram með þakkaræðuna en og sonum mínum því að þú veist þeir voru náttúrulega mín mesta stóð og stytta og þú veist það að þegar þeir byrjuðu að kalla mig mömmu þú veist gleðin ólýsanleg þegar barnið þú veist kynjaði rétt og kallaði mömmu og ég get alveg sagt að ég margfaldsinnum betri mamma en ég var nokkuð tíman sem pabbi og og ég svo miklu sáttari og hamingjusamari í eigin skinni heldur en ég var nokkuð tíman þegar mér var útlutað þessu forréttindum. Þannig að ég get sagt það og kannski þess vegna hatar feðraveldið transkonur. Ég get sagt það að þessi svokölluðu forréttindi eru rauninni bölvun sem að kaffara og eitra fyrir okkur öllum. Þú veist 99% mannkyns. Þar með kallmönnum tali líka. Það bara 1% sem að græða á þessu. Og þar með sagt tengingin þú veist á milli baráttu transkvenna, baráttu allara kvenna, stéttabaráttu, mannréttindabaráttu og þú veist þessari endalausu baráttu fyrir því að við öll, sama hvað við erum að gera, að við hættum að berjast innbyrðis, sérstaklega kvennastéttir og að við öll getum lifað af því að vinna eina vinnu og lifa mannsamandi lífi á því að gera það sem hjarta okkur stendur næst. Hlusta á börnin okkur og þurfu ekki að segja sannaðu það þegar börnin segjast að voru fyrir ofbeldi. En hvar getum við séð myndina sem höfum ekki séðan, Ljósvíkingar? Ljósvíkingar eru á þessum voddum þar leigumiðlunum Símans og Vodafone Stöð 2 og þar hægt að leigja hana og ég veit ekki það gæti verið hún sé líka á Bíóparadísleigunni á þess ég veiti það en það náttúrulega hægt að stilla hana þannig að hún með enskum texta hún ekki með ensku tali hún var bara tekin upp á íslensku og þannig að ég bara mæli með að öll horfið á þessa mynd vegna þess að þú veist, hún svarar svo mörgu en umfram allt þá svarar hún því að þú veist, það bara skiptir ekki drull máli þú veist, hvort að þú sópar gólf eða þú ert kóngur eða drottning og hvað þú gerir, hver þú ert hvort þú ert trans eða sís, fötluð, ófötluð lituð eða hvít eða gagkineigð eða hinsegin það skiptir bara öllu máli að geta hort á sjálft sig í speglinum og spurt sig, ég gott fólk? Og ef þú getur svarað já og sýndir þá viðurkenningu og sýnt síðan öðru fólki mildi þá verður heimurinn betri. Takk fyrir. Arna Magnea Dangs, leikona, mannréttindaaktivisti og mannréttindafréttaritari okkar hérna við Rauðaborðið. Ég ætla að vera búin að sjá myndina þegar ég hitti þið næst. Ég var komin aftur sem fyrst hlustendum ára og þakka ég kærlega fyrir að vera með okkur í spjallinu. Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að flytja samræðuna yfir til ykkar og við höldum áfram samræðinu hérna við Rauðaborðið eftir smástund. Takk. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.
Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin eiginlega í gufubað. Ég heiti Oddný Eir og hjá mér Elín Agla Brím sem ég get titlað hana sem fyrrverandi þjóðmenningarbónda, heimspeking og síðan ertu svona gufubaðsprestur og ég hef heyrt að þú sért að ræða dálítið svona mikilvæga hluti í kringum gufubaðsferðirnar og ég hef nú ekki komist þannig að ég bara ákvaða og ég veit að margir kannski komast ekki frá til þess að fara í gufubað þannig að mér dætti í huga að biðja þig að leyfa okkur hinum líka að heyrum samband meistara og lærlings og samband heilakvelana en í tengslum kannski við þína reynslu því að á sínum tíma bjóst þú á Ströndum, Árneshreppi á Ströndum og varst þar einmitt að stunda þessa náttúrulega kennslu og hvað, þú varst hafnarvörður var ekki? Stjóri. Hafnarstjóri, já. Skólastjóri, hafnarstjóri. En kallaðir þig þjóðmenningarbónda og varst síðan lendir inn í svona hringiðu á deilumála þarna á svæðinu varðandi virkjunarmál. Og þetta einhvern veginn tengist allt saman. Já. Getur aðeins sagt okkur fyrst bara frá þessum titli þjóðmenningarbóndi? Já, hann var nú ég tók hann nú eiginlega upp fyrir Sigmund Davíð svo ég nefni hann nú að því að á þessum tíma þetta 2014 þá flyt ég aftur ég hafði búið þarna 2007 til 10 og skil þá við barnsföður minn og með eins og gamalt barn og það var ekki hægt að vera einstæð móðir þar með lítið barn nema ég á fjölskyldu. Þannig að við flytjum í bæinn og þá fer ég í meistaranámi í umhverfis- og auðlindafræði sérstaklega til að skilja þetta hugtak sjálfbæra þróun sérstaklega þriðju stoðina sem félagsleg sjálfbærni eða samfélagið út af þessari jaðarbyggð sem var ekki að fá stuðning og var svona deyjandi og þegar ég skólastjóri 2007 til 10 þá eru bara 2 börn eftir í grunnskóla en samt komu ráðamenn þarna á töluðu svo fjálklöfum mikilvægi staðarins og þessa menningarsamfélags fyrir þjóðina alla og við þurftum að gera allt en það komst aldrei í gegnum kerfið. Þetta ekki, já, Árneshreppur á lista yfir brothættar byggðir. Já, búið að vera í því verkefni í nokkur ár en það var mjög sérstök samþykkt eða þetta ekki bara þingsályktun sem samþykkt held ég árið 2000 af öllum þingheimi sértækar aðgerðir í Árneshreppi sem að hét verndun búsetu og menningarminja í Árneshreppi. Og þá var sagt að við norrænu ráðherranefndarinnar verkefni sjávarbyggðir og þetta var svona tekið upp og það voru flutningsmenn úr öllum flokkum og sjálfstæðisflokkurinn samþykti svona sértækar aðgerðir fyrir eitt samfélag og Davíð Oddsson þar á meðal og þannig að það var mjög sérstakt þannig að það var samþykkt og mjög svona framsýn hugsun það var sagt þetta skiptir okkur máli kerfið okkar ræður ekki við að sinna þessu þannig að nú skulum við prófa nýja leið og setjum að fót nefnd sem var heimafólk sett í nefndina með einhverja svona aðgerðir sem myndi styðja við byggðina og síðan var sagt í þingsályktunni að ef þetta verið samþykkt að þá hefði þessi nefnd fullt leyfi til að fara inn í alla stofnanir og segja við megum fá sérmeðferð og ég hef lesið þessar tillögur og það er mjög hófsamar það er svona aðeins meiri kvóti það var ekki verið að tala um að verða ríkur eða nota þetta og ég þekki mannin sem fór fyrir þessar nefnd og ég spurði hann einhvern veginn af hverju fór þetta ekki í gegn að þið voru allir svo glaðið með þetta og þá var það þannig þegar komið inn í stofnanir eða ráðuneyti og sagði það þarf aðeins að breyta hjá okkur og þá sagði ráðuneytistjórinn eða sá sem var á þeim kontor ég ætla ekki að fara að láta ykkur á hvað með sveitina mína fyrir austan þannig að þar stoppaði en síðan fer ég að stúdera þetta og byrja að skrifa mastersritgerð menningarlega sjálfbærni þarna í gegnum mannfræðideild og eitthvað að fara þarna norður til að taka viðtöl og ég að tala við aldursforseta sveitarinnar Gunnstein Gíslason vitur maður og ég svona að taka viðtal við hann þessa menningarlegu sjálfbærni og ég segi við hann, hvað segir Gunnstein, hvað þyrftu nú helst að gera til að viðhalda menningarlegu sjálfbærni
og ég svona eiginlega ældi inn í mér yfir þessari spurningu. Þetta var nákvæmlega sama spurning og sérfræðingur úr Byggðastofnun eða þingmenn kom og spurði alltaf því sama. Og það var alltaf sömu svör. Það þarf að laga veginn, það þarf að laga ramma, þú veist. Og þannig að ég var svo svekkt út í sjálfum að ég get ekki orðað þetta betur. Og þegar ég spurði hann, þá var hann að keyra mig yfir að Melum, vorum akkurat í Urðunum, svona svolítið dramatísku staður. Og ég spyr hann, ég svona æli smá innan í mér og ég eiginlega veit hvað hann að fara að segja. Og ég vissi að það myndi breyta lífið mínu. Og ég líti á Gunnstein og hann að fara að svara. Og þá segir hann, Elín mín, annarkost flytur enga aftur eða ekki. Og það er sem 2014 þá tek ég ákvörðun að vera menningarleg sjálfbærni fyrir að skrifa hana. Og þá fyrir ég að hugsa leiðir hvernig við getum svona unni með þessa þingsályktun á einhvern nýjan hátt og setja fram þessa hugmynd menningaþjóðgarð sem er svona eins og hjá UNESCO kallað biosfér. Annarkvæm þjóðmenningagarð eða menningaþjóðgarð þar sem það er líf og náttúru hvað heitir það svona, passa upp á náttúrunum leið og held þarna fund og þá er ég að reyna að fá peninga í gegnum kerfið og reyna að vera svona sniðug og þá hefði Sigmundur sem hafði og hefur örugglega mjög mikið áhuga á þjóðmenningu tekið þjóðmenningu yfir í forsætisráðuneytið. Og þannig ég veist ég bý til titil sem að þú veist geti kannski hjálpa mér í að hafa eitthvað svona kredit þegar ég fer á fundin þannig að þjóðmenningabóndi, ég meina þetta er náttúrulega ómótstæðilegt fyrir mann sem hefur mikið áhuga á þjóðmenningu og en svo bara 2 dögum áður en hann var að koma í heimsókn þá kemur upp vinstris, þetta var svona ekki góð tímasetning þannig að hann hætti að vera forsætisráðherra en ég satt upp með þennan titil. En það var líka þannig að þegar ég flytt þarna aftur 2014, ég er eina af minni kynslóð sem er þarna. Þetta er kynslóðin sem að rífur byggðina og það er fullt af ástæðan fyrir því. En ég kem þarna eins og skrattinn úr Söðurleiknum með barn. Þannig að ég samt sýni það er hægt að búa þarna. Þannig að þú veist að því fólk reiknar út hvernig er að vera með fjárbúskap og setur í Excel og það gengur ekki upp. En ef þú kemur bara, þá hjálpar fólk þér. Þannig að því ég flytti aftur og þá heyri ég Böddu sem býr þannig að hún segir við mig, það er allir að spyrja mig okkur úr sértanda, hvað er ég að segja? Og þá datt mér þetta í hug. Ég segði bara ég sé þjóðmenningabóndi. Og hún sagði, hvað þýðir það? Og ég segi, ég mun aldrei segja hvað það þýðir. Þannig að það er sagan. Já, það er góð saga. Það er góð saga, sko. Og vinstris, já það var þarna sem hann Sigmundur Davíð lenti, það var bara skandall. Já, hann var að koma 2 dögum, þú veist, eftir að hitta þjóðmenningabónda og setja upp menningaþjóðgarð þá. En síðan ertu þarna, býrðu þarna áfram, já, og ert skólastjóri í, er ekki, Finnbogastaðaskóla? Jú, og Vigdís náttúrulega. Vigdís Grímsdóttir. Já, og síðan verði ég hafnarstjóri. Og síðan árið 2018 er dóttir mín síðasta barni í skólanum og hún er þarna síðustu 3 mánuðina hennar í skólanum. Þá er hún með engaskólastjóra sem er Vigdís Grímsdóttir, hún er með engamatráð sem er Hrefna Þorvaldsdóttir. Ég er skólabílstjórinn og síðan loka skólanum sko. Og þá fyrir við sækjum skóla á Drangsnesi í 2 vetur. En þá er ég hafnarstjóri. En gast þú svara spurningunni fyrir utan það bara svari væri það þarf bara einhver að flytja engað. Það er náttúrulega svarið, sko. Það er svarið, já. Það er svarið. En til þess að einhver vilji flytja, að þá kannski þarf líka eitthvað mitt, eins og segir, það þarf að vera vegur eða það þarf að vera hægt að fljúa í burtu eða börnin slasast. Já, algjörlega. Það er fullt. Ég meina, það er bara svo augljós, það er bara hægt að, þú varst bara að telja það upp. Já, en svo er það akkurat þegar að koma þarna fyrirtæki til þess að virkja og ráðast inn í mjög mikið svona mikla náttúru, perlu og paradís. Að þá kannski þá var þetta það fyrsta sem gerðist að það var byggður vegur. Nei, það gerðist ekkert sko. Já, þeir brjóta nýjan veg til að koma vinnuvélum sko. Þeir reyna að brjóta veginn í sko Ingólfsfirði sem er mjög fallegur slóði og fullt af álfabyggðum og þannig að það var hræðilegt sko. Þeir voru ekki gera, það er ekki vegurinn fyrir byggðina sko. Það er vegur fyrir vinnuvélar að komast upp á heiði. Þannig að það gerist ekkert. En það sem gerist kannski var að þessi þó samheldni sem að var, eða þessi, eins og segir, það er eitthvað sem er á skjön við Excel-skjali og líkindareikningum, það er bara þessi samheldni þeirra sem búa og það verður eitthvað meira. Þorpsvitund. Já, en sko. Það reynist erfitt, svona þorpssamheldni þegar að verður svona
ágengni. Já, þetta sko klassísk saga, að því að sko jaðarbyggð sem fjársvelt yfirleitt alltaf, hún alltaf næst náttúruauðlindunum, af því að þær eru í náttúrunni. Og þannig að, og eins og þarna svona ótti að byggðin sé leggist í eyði og fólk elskar þessa byggð og þannig stað mjög mikið. Það klassískt hvaða leiðir svona fyrirtæki nota, af því að sko misklíð eða átök í samfélaginu það besta sem gerist fyrir fyrirtækið. Og þannig að það bara var augljóst hvernig þið gerðu það, en svo má alveg segja það líka að þetta ekki átaka fælið fólk, strandamenn, og það var náttúrulega bara frægt kirkjustrið þarna nokkrum árum áður sem stóð í mörg ár og var spilað út í fjölmiðlum. Regína Thoroddsen og Gjögri hringdi inn fréttir af hvað gerist á þessum fundi og þessum fundi og þá klofnaði samfélagi. Þannig að þetta var ekki nýtt. En allir voru náttúrulega að hugsa framgang byggðarinnar þegar hún orðin svona brotætt, að þá var náttúrulega halda margir að það sé það besta sem geti gert, að þar verði, ef það kemur stórfyrirtæki og allar að virkja, að þá sé það einmitt atvinnuuppbygging og svo eru hinir sem segja, nei, tökum sénsinn, ítum frá okkur þessu gilliboði. En máli var það að vera engin atvinnuuppbygging. Ég var sko hlynnt þessu af því að þeir leggja þetta fram í byrjun sem það verður byggðum vegur, þið fáið 3 fasa rafmagn og hér verða störf í framhaldi. Og þá sem það koma fleiri börn í skólan. En svo bara stóð ekkert að þessu. Það var ekki fyrir að byggja veg, þeir ætla bara að koma beint upp á heiði. Rafmagnið komið og þeir ætla hvað sem að leiða rafmagnið yfir sko vestur og það er engin störf, það er hálft starf við eftirlit, þetta er allt sjálfvirkt, þannig að ekkert af þessu stóð. Og síðan er líka mjög fallegt við þetta samfélagi, þetta er svo lítið og svona sveitó að það datt engum í huga að biðja eitthvað frá fyrirtækinu. Þannig að endanum segir fyrirtæki, getum við ekki haldið fund og þau komið einhverja hugmyndir eitthvað sem við getum gert. Þannig að það var kallaði til fundur og það var biðjum hugmyndir frá fólki, ég held að það bara verið sveitastjórn á þessu fundi. Og það sem var sett á lista var svona mála skólahúsið, lagaðist til á bryggjunni. Ég held að það hefði verið það sem að, það var beðið frá þau. En þeir hefðu auðvitað sett miklu meiri pening en það hefði verið farin fram að það, því þetta er svona leiðin til þess að mýkja fólk og bara hjálpa til. En þegar þú segir að jaðarbyggð sé fjársvelt, er það þá pælingin að þínum mati að byggðin sé orðin fyrir svona framfara uppbyggingu einhverju? Sko, það er náttúrulega það sem við ætlum að skoða með Ian McGilchrist, að sko, við erum svo föst í þessu vinstra heilakvelds sjónarhorni á lífið okkar og við sjáum ekki hitt að við getum ekki annað en reiknað út í Excel og jaðarbyggð eða smábyggð eða einstaklingur gengur ekki upp, hann er svo óhagkvæmur og það er alltaf svarið, það kemur alltaf bara eitthvað svona 13, nei það gengur ekki. Á meðan sko... En ef aðeins, nú finnst mér eins og við höfum stokkið aðeins kannski fyrir hlustendur og áhorfendur og hjá mér er Elín Agla Brím og þú varst á Ströndum, þú flytur þaðan raunverulega í kjölfarið á þessum bara, má segja. Og skólanum er lokað. Skólanum er lokað, já. Og þú ferð aftur að pæla í, er það ekki? Þú ferð í háskólan til þess að pæla í þessu menningarlegu sjálfbærni. Já, ég ætla að klára ritgerðina bara, sem ég byrjaði á 2014. Og þá ertu komin út í þessar pælingar sem eru mjög svona inspírandi hef ég heyrt frá fólki sem hefur talað við að þetta sé einhvern hátt spurningum heilakvelin. Þannig að þar eru við komin frá sem sagt byggðastefnu yfir í pælingar heilakvel. Það er svona kannski svolítið stórt stökk, má segja. Já, ég skal aðeins tengja það saman. Að, sko, það sem að ég lærði náttúrulega rosalega mikið á þessari deilu og ég er alveg í henni miðri. Ég bæði sko bý fyrir ofan skrifstofu sveitarstjórnar og ég er mjög augljóslega á móti virkjun og það verða mikil átök og mikil heift og erfiði hluti sem gerast. Það sem að, og þá bara skipti lið, náttúruverndarsinnar, virkjanasinnar. Síðan kemur eitthvað náttúruverndafólki og einhverju peningar koma inn og svona ég er þá með þeim í liði og það sem var svo skrítið fyrir mig það sem að sko fór að spila á minn huga var sko ég skil ekki vinir mínir sem að sko til dæmis kona sem var svo fyrsta sem passaði barnið mitt og bara nágrann og vera þarna í gegnum vetur eða 13 vetur er bara svolítið
allt í nöður þau virkjana sinnar og þá gerist eitthvað í heilanum að mér sem segir að þau séu óvinni mínir. Það er eitthvað að þeim að vilja gera svona hræðilega hlut og þetta er bara fólk sem ég get ekki verið í samskipti við að það er himinn og hafa á milli okkar. Ég er móralst góð og þau eru bara, þú veist, bara hugsa sjálfa sig og eitthvað svona. En þetta gekk samt ekki upp fyrir mér að þetta er svo gott fólk og þau eru nágrannir mínir og vinir mínir og ég elska þau. Þannig að þá fór að sko á meðan náttúruverndarsinnin þessu komið inn, þau fór að tala illa um þetta fólk. Og þá, ég er ekkert með þeim í liði, það er ekki það sem ég er að gera. Þannig að þá, sko, gerist eitthvað í mínum heilakveilum. Og síðan náttúrulega bara mjög fljótlega fór ég átta mig á því, eða gangast við því að þetta voru allir að gera þetta af ástabyggðinni og samfélaginu og framtíðinni. Þannig að það var mikið fjölmiðlu, það var náttúrulega kosninga, svona upp að koma þarna, 20 mann sem flýti að lögheimili sitt og mikið hafari. Þú veist, löggan kom að leita mig frá Hólmavík og en þá átti ég með á því og þá fór ég að segja alltaf ef ég fór í einhvað viðtalið eitthvað að þá byrjaði ég alltaf að segja að því það var svona, já, hvernig eru þarna virkjana sinni, eru þeir ekki og þá segja alltaf, við erum öll að gera þetta fyrir byggðina. Sumir trúa því að virkjun sé besta leiðin, aðri trúa því að venda hálendi sé betri leið. Þú veist, þannig að maður svona settla þessi átök. Þessi polarisering sem við höfum myndast og við tölum alltaf oft núna um þessa polariseringu sem er svo sterk í heiminum að hún hefur, þú hort upp á það, hún hefur orðið möguleg, orðið sterk. Mjög sterk. Sérstaklega þegar að fólk tengdist ekki persónlega. Þegar við raunverulega hafið ekki þennan reynslu heim sem hinnir höfðu ekki raunverulega blandað verið saman í einhverjum verkefnum eða verið það. Það er náttúrulega góða við sveitin og Árneshreppur er náttúrulega svo frábær staður að því leiti hann er bara svona eins og tilraunastofa. Þú getur hort á menningu að þegar þú veist það eru 40 personur eða 23 núna og getur séð allt sem að gerist í samfélagi nema þú bara, og það er einangrað þú veist, það er lokað vegur í 3 mánuði þú bara getur séð hvað gerist en þannig eru þetta lykilatriði að fólk þekktist og ber virðingu fyrir hvort öðru og það er mjög sterk vitund um það að við getum ekkert búið þarna nema öll saman við þurfum að fólki að halda og sumir eru með þessa skoðun aðrir eru framsóknarmenn og aðrir eru eitthvað og það verður bara að hafa það af því að við þurfum að vinna saman, annars er ekki hægt að smala og það er ekki hægt að halda saumaklúb og það er ekki hægt að halda út í skóla þannig að það er svo rosalega gott að fá að sjá það bara og upplifa það Þannig að þá er eiginlega kannski það sem er verið að þegar fólk vil fara út úr polariseringu og leitar þá að þessu sameiginlegum það sem svolítið núna verið að tala um sameiginlegu gildin sem að stundum verða dálítið svona abstrakt einhver sameiginleg gildi en það er kannski, það er þessi þegar þú lifir þau eða þú svona reynir þau Ég held að svona abstrakt gildi hjálpa ekkert of mikið þú veist, maður þarf að eða vera í tengslu við fólk, maður þarf að hitta fólk ég var á æsinn í morgun og þar kemur konu og við fyrir að spjalla þetta er nágrannar daginn og það er einhverju vinnuvélar lag eftir sjóin daginn þeir eru að skemma grasið og við þurfum að gera eitthvað í þú veist, þetta er leiðin helst ekki á netinu bara, það virki, netið og abstrakt gildi eru ekki funksjónar abstrakt gildi svona á kaffibollum en aftur í heilakveilin þetta kemst að því að þú ert allavega ekki að fara að vera eitthvað annarkvort hægri eða vinstri eða já eða nei eða sko, þú ert ekki þar með sagt að gera einhverja málamiðlun við það sem þér við skipta máli, heldur ertu hvað? Og hvað er koma heila kvillin í það mál? Sko, ég er bara rétt að klára þess að sögu þarna því að þegar ég átti með á því ég til ekki náttúruverndarsinnum og ég finn ekki orðfærið til þess að lýsa því af hverju ég er að móti virkjun. Veist, það er ekki bara að því að það er samþykkt að ósnert víðerni bla. Heldur það er eitthvað í mér sem er að móti því. Og ég næ ekki hugsun eða orðunum yfir það en ég er mjög sterka tilfinningu fyrir því. Og ég fer að hugsa það og ég hugsa, sko, ég er svona veist, ég er svona, eins og maður segir I dabble in animism, eða þú veist, ég er svona þreifið mig áfram, ég er að reyna að muna það sem við erum hlut af heiminum og allt hefur einhverja eða einstaklingur eða persóna eða hefur gildi í sjálfu sér. Þannig að það er það sem ég er að reyna að lifa og tekur langa tíma og flókið inn í menningun okkar sem að sér þetta alls ekki þannig. Þannig að ég fer að reyna að hugsa hvernig get ég orðað það sem ég langar að segja náttúruna sem er að segja hún á rétt á sér, hún er lifandi
Og það sem ég komst að sko í gegnum átökina þarna var að, og það niðurstaða minn sko, að það sem í húfi við að virkja eins og þarna, og svo það bara öðruvís og öðrum stöðum, að það sem í húfi þarna sem sagt mennskan og samfélagið sko á þann hátt að ef að ég taka ákvörðun að virkja hálendið í mína þágu, sem samt ekki praktískt, það mun ekki gagna svo mikið, þá hef ég afsalað mér einhverju af mínu gildi eða minni svona virðingu, þar sem ég segi, ég skipti miklu meira máli heldur en heil heiði og það hvað ég fæ núna skipti meira máli og þá ég orðin manneskja sem ekki inn í heiminum, heldur komin fyrir ofanan og ekki bara fyrir samfélag, heldur ég að hugsa mig. Þannig það það sem í húfi. Ekki, þú veist að við missum 0,7% af ósnortnum víðarstum. Mennskan okkar í húfi. Ok. Það bara flott. Punktur. Já. En svo getur verið að náttúruverndar sumir séu þannig líka. Já, algjörlega. Það þurfu ekki að skilja á milli. Algjörlega, það ekki tvær fylkingar. Nei. Það málið sko. Já. Og sumir, þú veist, og svo náttúrulega dettu við í þessi hagræni rök, þú koma fleiri ferðamenn, og ég fatt að, þú veist, ég hef engan á því, ég ekki að fara þarna upp eftir til þess að njóta útsýnisins. Ég ekki að hugsa að koma fleiri ferðamenn til að viðhalda byggðinni. Ég ekki að hugsa samþykkt Sameinuðu þjóðanna, þú veist, náttúruvernd. Það eitthvað í sambandi mínum tengslum við landi sem ég bý á, sem hefur fóstrað mig og alið og hver ég sem manneskja. Það það sem ég að tala um. Ok. Og það mun að þínum að þið kannski geta bjargað ekki bara þér frá vinskapnum og því góða sem þú upplifir þarna heldur líka svona, þú ert í þínu námi eða raunverulega finna þessari rödd farveg þannig að raunverulega hún geti þannig ég get sagt þetta. Já, það málið einmitt og þá kynnist ég þessum heimspekingi Ian McGilchrist sem enskur og hann býr á Isle of Skye og hann 70 og ég mæli mjög með að hlusta á hann því hann rosalega gaman að hlusta á hann og hann mjög skýr og hann læri fyrst bókmenntir, verður svo þerapisti, fyrir út í taugavísindi og hann heimspekingur. Og aðeins að segja nafnið aftur svona bara? Ian McGilchrist. Og hann fyrst að skoða taugavísindi heilan og fær áhuga þessari heilakvælskenningu sem var svona vinsælum 1980, var rosa basic, þú veist, tungumálið þarna meðan þetta hinum megin og eitthvað en hann fyrir að sjá svona taugavísindar rannsóknir þetta og fær áhuga á þessu og bara hellir sér út í þetta og hann mjög vand, hann eyðir mörgum árum í hlutina. Ég held að kapitalismin, ef maður skjótiðin hafi svolítið tekið kapitalismin, ég held svona eins og fyrirtækjamenningin hafi nýtt sér svolítið þessi heilakvælsdæmi eins og í ráðningum Ertu svona hægra? Ertu svona vinstra? Svo raða inn í fyrirtæki eftir því hvar Þegar Ian útskýrir heilakvælin þá segir hann alltaf verður til að gleyma öllu sem það heyrt það af því að það ekki rétt sem var þannig að bæði heilakvæl gera eiginlega allt það sem lykil munurinn á heilakvælunum það mismunandi sjónarhorn á heiminn Heilakvel hafa þróast í okkur og flestum dýrum í ákveðnum tilgangi. Af hverju erum við með ólíka parta í heilanum? Og það að við þurfum að hafa tvær svona lykilfunksjónir til þess að lifa af. Önnur sem tilheyrir þá vinstra, það vinstra sjónhornið, til þess að veiða okkur í matinn eða ná okkur í eitthvað. Og það, hann segir á ensku lykilfunksjón vinstra grabbing eða ná í. Og það hefur það funksjón, það getur reiknað út. Já, það 7 metrar, veðrið svona og ég ætla að veiða fugl. En akkur eru við það með hægra, ef við getum bara að lifa af þessu. Það að við þurfum líka að passa okkur á umhverfinu. Kannski ljón að koma eftir okkur. Við getum ekki bara verið að hugsa eitthvað sem við ætlum að veiða. Og þá kemur hægra sem hefur heildasýn og yfirsýn og svo margt fleira þar, en það svona helsta funksjónin, en þar býr sannleikurinn, fegurðinn, kærleikurinn, þetta svona implicit eða þetta undirskilda eða skilningur, þetta svona þekking, þetta svona skilningur og innsæði þegar þú svona áttar þig á, svona þetta tilgang og þannig að tilgangur, merking og allir þessi hlutur í hægra. Þannig að þetta þessi tvö svona sjónarhorn á heiminn.
Verður ekki skilningurinn til sko í tenginguna milli tveggja eða þannig? Jú, algjörlega. En sko skilningur svona býr í hægra. Það leitar að merkingu og skilning og yfirsýn. Af hverju ég hérna? Hvert samband mitt við náttúruna, við fólk? Vinstra bara ekkert að spá þessu. Það er bara, þú veist, að reikna út. Þannig ef að þú ert, ef að einhver deila í brothættri byggð er háð bara út frá vinstra heilahveli, að þá eru bara sömu rök, sömur segja að þetta verður gott til að bjarga byggðinni og hinir segja að það muni rústa byggðinni. Nákvæmlega. En þú sérði ekki að þú ert inn í ákveðnu sjónarhorni og það er til eitthvað fleira og það er einkenni vinstra, það býr til kort af heiminum. Þú veist, í staðin fyrir að labba, þú veist, allt og merkja hvað stein, þá ertu bara með svona abstrakt kort, það er svona abstrakt gildi. Þú veist, er bara abstrakt. Já, þú veist, allt abstrakt, það sem þú dregur út sko hugtök eða aðalega bara kort. Þannig að vinstra er með kort af heiminum og kort má ekki vera og dítelerað. Það þarf ekki kort, það bara labbaru. Þannig að býr til kort og vinstra hefur þann, og þetta er allt byggt á taugavísinda rannsóknum. Þannig að það sér ekki sko tilgangi með því að bæta einhver inn í. Þetta virkar, ég er að fara að ná mér eitthvað og þetta virkar. Þannig að það að setja inn einhverja fegurð, einhverja tónlist eða eitthvað, skiptir ég með sko funksjónalt. En og eins og McGilchrist segir, sko, hann mjög mikið af viðtölum og svona fyrirlestrum, og hann segir að hann hefur lent í því að vera alltaf að halda upp í vörnum fyrir vinstra, af því að þegar fólk er fyrst að kynnast þessum kenningum, þannig að þetta vinstra er hræðilegt og þetta er þarna býrið illa og kapitalismin og allt það. Hann segir bara alls ekki, vinstra hefur mjög mikilvæga funksjón, þú veist, það við höfum mikrofóna og bíla og allt þetta er út af þeirri hugsun. Og það er ekkert að því. Þetta er bara ótrúlega, þetta er bara, þú veist, gerir mannin að, þú veist, snillingi. En það sem hefur gerst er að, hann segir sko, hægra hefur miklu meiri visku og meiri segja sko IQ, það er meira intelligent. Það sem hefur gerst er sko, hægra á að vera meistarinn eða sko hafa yfirsýn og það er svona að segja náttúrulega Platón, heimspekingar ætti að ráða ríkinu. Þegar þú veist, þú hugsa stórt og í lengri tíma og þú hugsa djúpt. En hérna, þannig að þegar allt er í góðu, þá er hægra meistarinn og ræður, vinstra er þjónninn og sinnir, þú veist, útfærir. En McGilchrist segir að það sé að gerast í vestrænni menningu, sérstaklega og verið að gerast bara svolítið frá innbyltingu, að við höfum gert vinstra að boss, eða sko að meistaranum. Og hægra er svona, já, höfum smá listir með eitthvað svona, þú má tala tilfinningar þarna, en þetta er viska. Veist, við verðum að reikna út, er það hagkvæmt. Og eins og málið þarna fyrir norðan, það sem að gróðurland er ristu fyrir kólefnisskógrækt. Sástu þetta? Nei. Þetta var núna fyrir nokkrum mánu, líklega síðasta haust, gróið mólendi, berjaland. Og það er sem sagt eitthvað kólefnisfyrirtæki sem að kaupir þetta og ristir upp náttúruna til þess að planta einhver litlum grenitrjám því þá getur reiknað út svona mikil kólefnisbending og þeir fá borga fyrir þetta og það var eldri maður sem var tekið viðtal við í fréttum og það var mjög sláandi og minnst þetta bara kjarna þetta algjörlega og hann er í viðtal og hann er að horfa yfir það er bara búið að rista þetta allt upp og segir bara ég bara skil ekki hvað hefur komið fyrir fólk ég skil ekki og þetta er svo hræðilegt, ég hef ekki getað sofið í marga daga bara hvers vegna, en sko útreikningur segir þetta sér gott en heildasýnin, viskan og það haga sér almennilega og kunna sig er ekki með og þarna er komin meistari og þræll sem sagt og hver er svona eins og hans þessa Ian McGilchrist hver er hann, ertu komin þetta er 2 stór þykkbindi þú ert með sko, er hann með einhverja eins og ekki lausn en svona leiðir bendir hann á leiðir Já, hann gerir það sko, ég held að fyrst og fremst það sem hann leggur fram er þessi þekking og skilningur á þessu og ég held að það sé bara grunnstef heimspekinnar þekktu sjálfa þig fyrst verður að átta þig á því og það var það sem ég áttaði mig á fyrir norðan að akkur er ég í þessu klopningi og set mig þarna, þú veist, hvað er að gerast? Þetta er ekki tilfinningar mínar eða samskipti við þetta fólk, þetta er eitthvað svona
Þannig að fyrsta skrefið að átta sig á því og þetta ekki persónlegt, það ekkit aðmanni, þú ert ekki vinstri maður eða þú veist, hægri maður, þú veist, þú getur verið fastur í ákveðnu sjónarhorni sem byggt sko á heilanum og fyrsta skrefið að átta sig á því og skilja hvað það þýðir, hvernig það þú horfir þarna megin frá og hvernig þú horfir þarna megin frá og þá eitthvað val hvað þú ætlar að gera, þannig að það fyrsta skrefið. Fólk spyr mjög mikið, hvað að gera í sambandi við náttúruna, í sambandi við klofning og útskoðun og bla bla og hann segir yfirleitt ef við bara áttum okkur á þessu og gerum hægra eftir að master, hvort sem það bara í persónlegu lífi, því við erum ekki að fara inn á alþingi að gera þetta, að hérna, þá raðast bara allt upp hvað þú ætlar að gera. Þá bara alveg augljóst hvernig þú ert í samskiptum við náttúruna, hvernig þú ert í samskiptum við fólk, hver gildið þín, það bara, þetta svona eins og töfra eitthvað svona. Þannig að það fyrsta skrefið, en hann alveg með líka, hann segir sko að hann finnur þegar hann fer á milli, vinstra og hægra. Hann bara getur svona, nú ætla ég aðeins að fara hérna og rekna út og gera eitthvað, svo ætla ég aðeins að fara inn í fyrir og hann með svona uppástungur, hann frábær heimasíða sem hann með, það sem hægt að vera svona félagi og hann heldur sko live hérna samræður 3 mánaða fresti, en það hann með svona tillögur, hann segir það bara mismunandi hvað virkar, af því að það svo erfitt að fá vinstra heilahvel til að samþykkja að segja eitthvað fleira, þannig að þetta svolítið eins og bíflugan í heimspekinu, þú ert að reyna að vekja og þá þarfst þú bara að finna út hvað virkar fyrir þig. Hann með svona lista yfir tónverk, myndlist, bækur og það bara, þú veist, þá hann fann að hafa stjórn á þessu. Nú kemur svona aðeins upp í mér ansvar, þú veist, að þetta hljómar og einmitt svolítið eins og okkar eitthvað sem auðvelt að selja, þú veist, að þú verður bara að lausnin á stríðisástandi heimsins í að þú svona finnir þér eitthvað gott podcast og góða tónlist og klæðir því rétta lit og eitthvað svona, þú veist, farir í eitthvað jókatíma og hristir á milli heilahvela og svona, þú veist, hvað verður þá réttlætisbaráttuna og hérna verkefnisbaráttuna? Hann náttúrulega ekki að segja þetta sé lausni, sko, í fyrsta lagi hann ekki að koma inn en lausn, hann bara með greiningu og ég held að það sé líkilatri við akkur að hann mjög vinsæll, mjög mörgum sviðum og hann segir, fólk kemur til hans og segir, þú veist, þú orðar það sem ég vissi en ég gæti ekki orðað af því hann fer aldrei í persónlegt, hann fer aldrei í pólitík og hérna þannig að fólk getur nýtt sér þetta inn í hinnum ýmsu sviðum og hann auðvitað ekki að selja neitt með þessar bækur sko og þannig að, en sko síðasti kaplinn hérna í The Matter with Things sem sagt, ég held að sé 250 blaðsíður og hann heitir A Sense of the Sacred sem ég ekki alveg búin að þýða en það er sem sagt fyrir honum þetta leiðin til þess að lækna það sem að. Það ekki réttlætis. En þú veist, ég meina ef þú sérð heiminn og fólk sem að það hafi helgi, þá náttúrulega breytist allt. En má ég segja líka eitt orð, sko heilagt, má það ekki vera sacred af því að sko heilagt, það nú heili inn í því líka og eitthvað sem heilt. Það var eins og Jung sagði, ég vil freka vera I'd rather be whole than good. Það að vera heill heilagt eða helgi, það náttúrulega bara sköpunarverki. Og þessi heildræna hugsun sem mjög margir tala í varðandi sjálfbærnina, sko. Að það ekki hægt að hafa bara sjálfbærni á fjárhagslegu svið, það verður að vera líka á menningarlegu, samfélagslegu. Þannig að það svo augljóslega sjónarhort sem þú þarft að hafa heiminn til þess að raunveruleg sjálfbærni getur orðið. Þú þarft að bera virðingu fyrir hlutum og þá bara hvað virka fyrir mig til að ég beri virðingu og ég seti mér mörk að kunna sér hóf. Við fyrir nú bara í hafamál, þú veist, að kunna sig og kunna sitt magamál það að vera mennskur af einhverju viti. Við erum líka með þetta vinstra sem vill bara meira og meira og meira og éta á sig gat. En okkar, sko, svona spiritual task að finna leið til þess að, og ég meina við erum náttúrulega bara með þau í okkar menningu, við erum með álagabletti og helgibletti og hérna huldufólk, að það sumt ekki fyrir okkur. Og það ekki að því að standa í lögum. Heldur að því að sko forfeður okkar hafa kennt okkur það. Þarna fyrir við ekki, þeir þurfa sinn blett fyrir sitt hei. Stopp. Þannig að þetta í vinstra heilahveli sko brjálaði, það allt til sölu og þessi titill af þessu verkjans, The Matter with Things, mjög sniðugur titill af því að hann bæði að greina hvað að og hann segir sér að sko svona stór rík menningarsamfélag þau verðist lenda í þessu sama, þannig að fara yfir í vinstra og kunna sér ekki hóf, það verður bara ómikill ágangur
og valdið og græðgi verður ómikil sem að, ég held að við kannski kunnumst aðeins við. Hann segir sko þetta í 3. sinn sem að það svona stórt hrun að verða. Fyrst það hjá Grikkjum, bara, þú veist, gerist eitthvað, þetta er ótrúlegt samfélag og svo bara hrynur það. Og það gerist líka í Rómaveldi og svo það að gerast núna. Við erum inn í því miðju. Og það út af þessu. Það af því að við erum ekki með hóf, við kunnum okkur ekki og við getum ekki snúið við. Og þetta fara að nota þetta hugtak metakrísa ástandi sem við erum í. Af því að það svo risa krísur á eiginlega öllum sviðum og við náum ekki fyrir það. Við viljum ekki vera að menga, við viljum hafa samheldni í samfélaginu, við viljum allir hafa til hnífs og skeiðar. Flest okkar viljum þetta. Og við erum ótrúlega þekkingu og gervigrein bla. En við náum ekki fyrir vandan. Það því að sko kerfið okkar bara alltaf samt að sækja meira. Þannig að sense of the sacred það sem hann talar og svo segir hann bara, hann talar ekki trúarbrögð heldur. Hann kristinn en hann talar aldrei það. En hérna þannig að það að einhvern veginn rækta upp í sjálfu sér að heimurinn og fólk hafi helgi. Það leiðin. Þú veist að hún nógu djúpstæð til að raunverulega breyta. Og ég vil mannslíf séu heilög. Algjörlega, mannslíf og það bara landhelgi, flughelgi. Mannréttinda brot á okkar tímum. Sko, já, algjörlega. En sko meðan þú ert ekki með það sjónarhorn og viðhorf, þá gerast þessi hræðilegu hlutir. Þá getur þú hort á flóttamenn koma og sökkva og þeir alveg sama. Það að því að viðhorfið þitt til fólks þannig. Og þó það beinist að mismundi þjóðum á mismundi tímum, þá það ekki rótvandans. Rótvandans að bera ekki virðingu fyrir lífi, fyrir helgi lífsins og helgi náttúrunar. En á sko hægra heilahveli þá að verða mistari ekkert sem heitir sko svona, bara ég fylg að það sé engin mistari. Nei, þannig. Það bara gáfara. Það hefur þá svona sýn á heiminn eða sjónarhorn og þekking og visku til þess að laga í heilbrigðum samfélum sem eru mörg til í heiminum í dag. Bara mjög mörg. Þau eru frekar lítil og þau eru í hættu út af einhverju, okkur, hérna. En þau eru með, sko, þá eru maðurinn ekki miðjunni. Maðurinn til hliðar og dýr og plöntur og steinar og gras og sjór og tungl og sól og þetta heild. Og það sem með hennar titil, The Matter of Things, þannig að hann greina hvað að, en þetta vísar líka til sko matter sem efni og hluta. Og hann segir, The Matter of Things að við sjáum efni eða matter sem dautt. Hefur ekki helgi og ekki inn í þessum svona animisma og þá það fyrir okkur til að nota. Þá bara fjall, þú getur bara reikna út hvað þungt og selta til útlanda og þeir ætla að nota þetta í einhverja vegagerð. Þú veist hvað við erum að gera. Og við erum bara, þú veist, setjum vítisótt í Hvalfjörð, þú veist, þetta allt partur af sömu rót og hérna þannig að Matter of Things hann segir, þú veist, það að sjá efni sem dautt og svo hitt sem svona frumspekilegt að eðli veruleikans sem sagt ekki aðskildir hlutir. Eðli veruleikans eru svona relations. Tengsl. Þannig að það sko grunneðli, sko það bara frumspekilegt. Þannig að það engin hlutur sem til án tengsla. Það ekki, þetta bara hefur rosalega mörg tengsl. Efnið, sá sem bjóða til, sá sem kerði þetta hingað, þú rétti mér hann. Þannig að sko þú getur ekki tekið neitt úr samhengi en við erum alltaf að gera það. Þannig að ef við förum aftur á Strandir þegar að byggðin dæmd brothætt og bara jaðarbyggð sem sé jafnvel fyrir eða þurfa að bjarga, það raunverulega alltaf á sömum forsendum. Hún tekin úr tengslum samt við náttúruna og við restina af samfélaginu eða hvað. Og það sé kannski eitthvað minni þarna sem mikilvægt. Þegar sko Árneshreppur svo svona jaðarbyggðir, það yfirleitt viðhalda minni ákveðið bara svona sjónarhorn og heimsmynd og lífstíl sem þá farin að kvarnast úr þegar komin í stærri byggðir og hérna það sem að menningin að breytast ört að þarna verður eitthvað og Árneshreppur náttúrulega svolítið eyland þarna kemur rafmagnið inn þú veist, sko vegur kemur þarna 66 ég held að rafmagnið komið 73 veist, farsími löngu seinna en á öðrum stöðum þannig að það svo mikið sem eftir á þannig séð. Þannig að þarna, og það var það sem ég upplifði því ég flytangað úr
frá Reykjavík að hérna því ég kem og kynni samfélaginu að þá myndi ég eitthvað í mér sem að var rosalega gott að muna og ég sá bara endalaust þegar fólk kom í heimsókn að það upplýði það sama. Það var eitthvað minni sem maður bara, og maður upplýði bara með því að hitta fólk í kaffi eða spjalla í kaupfélaginu og hvernig fólk talaði hvort annað eða hvernig samfélagi virkaði að þá kom svona, þetta svo yndislegt, ég var svo til í að búa hérna en það náttúrulega ekki hægt að búa hérna. Jú, það hægt að búa hérna. En hérna, þannig að þú ert þá að upplifa bæði tengsli við náttúruna, ef við tökum tengslin, og svo tengslin sem hafa orðið til í þessu samfélagi, sem öðru vísi vegna þess að menn þurfa að reiða sig á hvert annað, eitthvað nátt. Ég held sko það sem ég upplifa er ekkit, þú veist, auðvitað upplifa tengsl við náttúruna, en ég að upplifa sko menningatengsl við náttúruna í gegnum samfélagið. Þannig ég að læra, ég náttúrulega, þú veist, í fjörunni og horfa á fjöllin, en ég að læra tengsl við náttúruna sem að ég hafði ekki upplifað. Ég hefði frekar verið svona rómantískur umhverfisverndarsinni, þú veist, að sitja upp á hálendi einn. En þarna var þetta eitthvað svona, og hérna, mjög stutt að sögu fyrir því að þú vilt í sambandi við tengslum við náttúruna. Það eru svona 6 fjöll svona, og eitt glæslegt fjall heitir Ánnestindur, eða Ánnesfjall. Og þetta svona urðarfjall og uppi sem sagt klettabelti, það tindurinn. Og eitt árið sumar, þá verður svona rosalega stór skriða úr tindunum og lokar veginum og veginn þetta fólk að fasta þessum bæju hinnum og eitthvað svona. Og það aldrei sést annað eins. Og engin myndi eftir svona skriðu og maðurinn sem býr hérna við hliðina í Árnesi, þeir eru 2 bræður, annar þeirra, hann Ingólfur sem mikill vinur minn, hann var í burtu þegar þetta gerist og hann fæddur þarna uppalinn og svo þegar hann kemur aftur úr ferðinni sinni og ég að spjalla með hann og ég segi, þetta ekki merkilegt með þessa skriðu og þeir segja þetta sífreri með mulning í tindunum og þá segja Ingólfur, ég vissi alveg að það var eitthvað að fara að gerast þarna. Hvernig vissir þú það? Ég sá það eitthvað aðeins breyst þannig að dældin, ég ætlaði að hlaupa upp og kíkja á þessu og bara hafði ekki tíma og glemti því. Þarna bara fólk sem getur lesið í náttúruna svona. Og það var það sem ég fekk að tengjast inn á, ekki bara það að vera í fallarri náttúru. Vera með fólki sem hefur tengslu við náttúruna líka. Það bara inn í henni. Og til þess að fara yfir í hagra heilakvælið, að þá kannski bara svolítið gott að vera í tengslu við náttúruna og hvert annað, eða hvað getur að vera þessu? Ég meina það náttúrulega besta leiðin að sko virka hægra að vera út í náttúrunni. Af því að hún bara, þú veist, samhengi og tengsl og fegurð og merking. Og þú veist, hún með allt það sem að hægra heilakvælið Þannig að það náttúrulega mjög góð leið. Svo eru listir. Þú veist, að fara á tónleika svona eiginlega örugg ávísun á þú færð að vera, þá ertu bara í, þú veist, þetta meikar allt sens núna. Það eiginlega það sem gerist í hægra. Þegar þú kemst þangað yfir, ég skil, það tilgangur í þessu lífi, þú veist. Það fegurð og það tengsl við fólk. Þannig að það bara mismunandi leiðir til þess. Þannig við þurfum að vera áfram að berjast fyrir bættum kjörum en ekki að skilja þar á milli, ekki berjast fyrir réttum góðum kjörum og eyðileggja menninguna og náttúruna heldur hafa það samtvinnað. Einmitt. Þú veist, og hérna, þú veist, við berum ábyrgð á því hver við erum sjálf sem einstaklingar og ef maður hefur svona þekkingu eins og hann býður upp á, að maður skilji bara hvernig þetta virkar tæknilega. Já, þetta er sjónarhorn og ég get haft eitthvað það að segja og ef ég hef sjálfsþekkingu þá get ég valið og ef að maður fer alla leið yfir í þessa helgi, að líf hefur helgi og heimilið okkar hefur helgi, að þá fer maður að breyta frekar vel, myndi ég segja. Og síðan bara, þú veist, sumir eru að skrifa, sumir eru, þú veist, í mótmælum, sumir eru að vinna á leikskóla. Þú veist, það bara, þannig samfélagið, sko. Elín Agla Brím, þjóðmenningabóndi. Fyrrandi. Ég hef ekki bara að segja, ertu ekki bara áfram þjóðmenningabóndi? Þetta náttúrulega bara það. Þetta þjóðmenninga... Búskapur hjá þér. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur frá eiginlega, uppkvötun þinni sem ákveðin tenging við byggðastefnu pælingarnar á Ströndum sem var óvæntur liðsauki þegar þú kynntist þessum, getur sagt nafnið fyrir mig? Ian McKilchrist. Já. Og þannig líkur rauðaborðinu í kvöld á Samstöðinni.
Við erum búin að ræða Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Eins og svo oft og samræðu gleðin heldur auðvitað áfram inn í nóttina og vonandi inn í draumana svona á góðan máta. Ég þakka öllum viðmælendum og samstarfsfólki mínu Laufi Líndal Ólafsdóttur teknikonum þakka ég sérstaklega fyrir að varpa þessari samræðu yfir til ykkar. Þið getið nálgast efnið okkar á öllum helstu hlaðvarpsveitum og sjónvarpi Símans nr. 5 og í útvarpinu 89,1 eins og kannski þið mörg vitið á YouTube nálgast margir klippunar okkar og þættina í heild við Rauðaborðið. Þið styðið okkur mjög mikið með því að ræða og læka og bara segja frá þessum vettvangi þar sem við erum að byggja upp vettvang fyrir fleiri raddir í samfélaginu til að tjá sig óhikað og gagnrýnin og opin máta. Þið með líka styrkja ykkur ef þið hafið einhver tök á því með svona fjárframlögum gerast hlutað eigendur jáfnvel í þessum fjölmiðli með því að fara inn á síðun okkar samstöðun.is og íta þar á taka sem heitir áskrift. Okkur munar minna og ég þakka ykkur kærlega fyrir hlustendur og áhorfendur fyrir að vera bara fyrir samveruna og við finnum alltaf fyrir ykkur og vitum af ykkur og erum að ræða málin hérna fyrir ykkur og með ykkur. Ég heit Oddnýr og ég segi góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.